ดุด I believe in my dictator ออกเดือนจัดมายังมาแล้วจ้าสวัสดีครับ We've got the Masters Santiago winners Nongshim taking on Global Esports, a team that's looking like they're in their fiercest form yet. ผมมีอะไรต้องทำเยอะแยะไปหมดเลยอะนึกว่าหนีไปนอนร้องไห้เพราะฟันติแล้วไม่ใช่โอ้ยปื้มคุ้งสวัสดีครับซิโร่สวัสดีครับไอพี่สวัสดีครับลูซี่สวัสดีครับแบมสวัสดีครับ Yeah, I think a lot of people have Mozi around this roster. It's an ongoing identity crisis. Maybe they're a little fatigued from their good run in the off season. They actually had ไปดูคลิปนี้เหรอสวัสดีครับแชมป์สวัสดีครับ Professor สบายดีไหมครับผู้สองมันน่าดูจังมาบอกผู้สองเดือดอะแต่ผู้จริงๆอย่าไปหวังเยอะเพราะอะไรฟนาติก20ครับLooking so good right now. This is the GE that we've been waiting for, the GE that was promised. And the recent matches against Nongshim didn't exactly look too good, but they have managed to win against Nongshim on this particular stage. Can they do it again? Yeah, this is the GE that isn't just fighting, they're finally winning 2-0 here in the group stage without dropping a map. They're looking fantastic right now. A huge statement win against Fulton. Confidence and momentum is at an all-time high here. I think the looks strong for them. I think, Nongshim having to ban Summit is a real advantage here for Global. So can they continue and end this super week on a high? สวัสดีครับมินสวัสดีครับซิมโต้เจแจ๊สสวัสดีครับสวัสดีครับ That's what it looks like. That's what I would say. ขออนุญาตแป๊บนึงนะสวัสดีครับจีซัสคุงเดี๋ยวนะขออนุญาตแชร์ลง Discord แป๊บ Okay, take notes. I want to see it. It has to happen. ซิมโต้ว่าไงอ้าวเซ็นเรียบร้อยแล้ว สำหรับ play in นะสำหรับ play in They're in phenomenal form. I've really been enjoying what we've been seeing from them. They are แล้วบีบีขอบคุณครับ พี่คิดยังไงกับฟานาติกครับ ครับผม all the way to their first champs qualification if they stay in this form and Nongshim อย่างน้อยก็มีงานทำใช่แล้วก็เดี๋ยวไปเป็นล่ามให้น้องๆเดือนหน้า This is not something that Nongshim are unfamiliar with. Every single team is เมื่อคืนหายไปร้องไห้มาเหรอพี่จัดโอ้โหเชียร์ใครครับหน่องชิมครับเบคอนสวัสดีครับโอมารีสวัสดีครับทุนตี้สวัสดีครับมีช่องทางให้ติดตามทีมไหมครับทีมไหนครับผมซิโต้เหรอบน X เลยครับจัดบินวันไหนน่าจะวันที่9รอตั๋วอยู่ดีใจด้วยครับขอบคุณครับมินแล้วเพย์ออฟก็ถ้าน้องๆชนะเป็นเพย์ออฟก็ต่อครับใช่ Similarly for GE, I felt like they had a fair bit of success actually with the Yoru implementation up against full sets. So I don't mind the fact. อันนี้คืออะไร My Dictator เหรอ Looking at Nongshim's weakness and their recent strength. แต่มันโหดเกินว่ะไอ้เหี้ยเนี่ย being picked quite a lot recently and like in the past few days, but bringing up the agent comps right now. แป๊บนึงนะขออนุญาตเซตบางอย่างแป๊บ This is some changes for Nongshim role-wise. They've kept the exact same comp, but Francis is เฮ้ย on the Omen. ทำไมฟันซิโอเมนแล้วก็ and RB will play the Jet. It's been a little while since we've seen RB Jet on that duel. What? We know that it's something he's capable of, and they're going to start out on the อะไรอะ attacking side. They had a 9-3 attack with this comp, with people shuffled around in the different roles up against Gen G. So they picked the attacking side. Hey everyone คิมสวัสดีครับดูจิมสวัสดีครับฮูอาวีดิกเตเตอร์เอล่าที่น่ากลัวนะกูบอกไปก่อนเฮียสปิดูล่าโดนแม่งนะแล้วผมจะดูว่าปาร์ตี้ช่องไหนพี่ถั่วเดี๋ยวพี่ถั่วมาสตรีมแต่ไม่ได้มาสตรีมทุกคู่โอเคไหมวินเตอร์บูสวัสดีครับไหนครับเมื่อคืนใครปิดคอมโคสวัสดีครับขอไปแปลแล้วอย่าตื่นสนามนะบังได้เมื่อคืนสกูชี่สีส้มไหมไหนลิงก์คลิกเครื่องหมายตกใจคลิกเลยครับสวัสดีครับทีมงานหนองชินทุกท่านสวัสดีครับเฮ้ยตัดทรงใหม่เหรอใช่ป่ะทำไมแปลกจุงวันนี้กินอะไรยังเลยแต่ว่าเดี๋ยวจะกินย่างอร่อยไหมอร่อยนะมีใครเคยกินไหมฟาร์มเฮาวันนี้สีชมพูอะโคตรโกรธอะแล้วมาคืนพี่ไม่ลาแชทหน่อยเหรอลาไปพวกเธอก็บูลลี่อยู่ดีอะลาไปพวกเธอก็บูลลี่ฉันอยู่ดีฉันขอหนีเลยแล้วกันเดี๋ยวนะโอเค
ผมเล่นมีมพระก่อนสอบพระพุทธศาสนาและสอบผ่านผมโหดไหมมันได้เหรอวะ L สตรีมเมอร์L คิวสวัสดีครับเมินเราหรอไม่ได้เมินเราขอโทษแป๊บนึงนะขอเปิดบทอะแล้วเปิดไม่ทันวะมาเดจูด้วยฟ็อกเซอร์สวัสดีครับไม่คุยนานเลยสรุปฟนาติกแพ้ไหมของพี่แกยับไปสัตว์ของสูงที่ว่าไง Let's have you do it. Let's see how it goes. I mean, there's certainly a lot that needs to be done for Nongshim as they didn't have the greatest of starts last week. 0-2 out of week 1. They come into week 2 with quite a job at hand to try to recover this split. They're going to try and do it. Kicking things off here against GE, who, by the way, did start very well last week and even earlier on this week. On this map, I must say, too, has sent Autumn back onto that Yoru. He looked fantastic. วันนี้ปิดหนีอีกไหมโหฟ้า If he can back that up again today, it's ไอ้ going to เหี้ be ย a รั่ว tough จริง day. เมื่อวานอ่ะ They might be คุย starting เถอะ 0-3 in split 2. Diablo โจสวัสดีครับ Spurring them on. You can see right there, last play Jet 2022. ทัวร์มาครับแชทยินดีต้อนรับสู่ VCT Pacific นะครับผมคู่แรกเราอยู่ global เจอหนองชิมนะครับเชียร์หนองชิมนะทุกคนไม่เอา global นะโอเคไหมอย่าลืมหมดนะครับวีซ่าเป็นไงฉันต้องไปทำพาสปอร์ตเดี๋ยวฉันน่าไปทำพรุ่งนี้พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าน่าไปทำหน้า10 โมงมีคลิปเจแจ๊ดอินโคเรียไหมอย่างนี้มีแน่นอนก็พูดไปว่าไม่เอาปีน้อยเดียนซับและเกี้ยวดีครับ กรอมจัสบิลคมได้ข่าวทีมส้มๆอะไรนะโดนเละเป็นขี้เลยหรอ It certainly seems as though Nongshim are headed in that direction. It's going to be a difficult one to get past, particularly if that paranoia from Patman does connect. อุ้ย Hasn't needed it yet. ไม่สวย Sent flying, tuck in behind the box. No way, right? Francis trying to stay in cover, but Autumn able to find a kill. Just peels back one. RB will get taken down, and this is a very good trap sprung here. Is Ivy now going to be found in mid as well? Yeah, brilliant start for GE. Exactly as you'd like it to go. As soon as those players come around the corner, that first kill goes the way of GE. Because they have so many players there, then they're able to continue trading that down easily and effectively. Not much chance for Nongshim unless they win this exact duel right here. Even then, จัดไปกินของแปลกๆได้ไหมที่เกาหลีเหรอเดี๋ยวทำเป็นบล็อกโอเคไหม shot hit by Autumn, and at that point, Patman and Harvey starting to come in and reinforce อัน as ยอง well. ตะแรงสวัสดีครับ Easy ผม does ไม่ it ไหว for GE. ผมไม่ไหว Good read. ไม่ไหวเขาเป็นเรา140ชิมชีครับดูจิมครับ Just complete อาการ pivot. หนักเกินหรอบล็อกร้านเกมเรามีไปแล้วดิ Is it Yuton? เดี๋ยวจะเปิดช่องบน Discord นะให้เสนอให้หน่อยนะว่าไปเกาหลีอยากเห็นคอนเทนต์อะไรโอเคไหมแบบบุกแคมป์อะไรยังไงก็ฝากพิมพ์กันหน่อยนะ will be able to get one, but โอเคไหม much more able to be found here as Extros just staying tucked into the corner. Ivy once again going on a walkabout trying to วันนี้ผมมามสจริงไหมออนไลน์ครับออนไลน์ caught from the left hand side is Crystal. Okay, well, plants his feet. Clean shot. ล็อกได้สนามบิน140 สตรียังเหมือนไม่ใช่เปิดโหวตอยู่เมื่อกี้ไอ้ปิดโหวตอยู่มันไม่ได้เปิดนะ Good signs obviously for GE already. Patman who บล็อกแคมป์ซิโต้ slowly last week had a much better performance earlier on this week. He seems to be เดียบตุนพลินสวัสดีครับโมเม็กซ์สวัสดีครับ Autumn as well. Very ต้อง happy เช่น to ใคร make คุณ these ตาต้องเช่น aggressive moves on the global Yoru ครั that บ we saw him having so much success with in that game against Full Sense as เผา well แค on ม the ป์โชว์ defense. เผา So แคมป์โชว์ early days, but แล้วคุณจะตังค์ที่ไหนใจผมบอกกูสิ pretty good so far for GE. ร้องแดกเราเฮ้ยอันนี้อย่าเพิ่งหวัง early as well. กูจะไม่ที่แน่ๆจะไม่มีคอนเทนต์อะไรกับน้องจนกว่าน้องชนะหรือแพ้โอเคไหมจะไม่รบกวนน้องๆ55หรือ10โตเด็ดขาดขอบคุณสำหรับ100 สตรีมสติ๊กครับพี่บี So he'll probably just stay put for the moment, maybe come pivoting back over to A if there is คือเป็น anything บล็อกแบบ spotted out by แบบว่าไปสนามด้วยอะไรด้วยโอเค He'll แต่ว่า probably จะ have a ไม่ good look here. บังคับน้องมาถ่ายนู่นถ่ายนี่ Now have that suspicion confirmed, but also know that he's going to have that quick. วันนี้ไปไหนคู่แรก crash over to relative safety. คือต้องเชียร์หนองชิมว่ะกูเดาว่าโกโบชนะว่ะ Quiet on this front here for Ivy. Drone just now coming through.
He'll look to clear that out, and overall, การ that's เอง not เช็ค going to be a global ton of ดีให้ difficult มัน games แพ้ for บ้าง global. ไอ้สัตว์เด้อ No, but they เรา still ลง have ช่อง quite a ตัว bit เอง of ว่ะ space. ใช่ลงช่องตัวเอง Nongshim didn't really clear แต่ out ว่า A main. จะมี That's now คอนเทน been ต์ exclusive recleared บางอย่าง by ลง GE, บน so they get that X early ของ information. ข As อง a ซิ result, โตด้วย Autumn is already back on his way to B. Yeah, double check over to main off the back of that paranoia sense, and now they're starting to get the key information เอ that เวน they ตี need. กับแฟนติเทียอันไหนเที่ยวกันหนัก Over, พอๆกันเลยน้อง slide through the nanos, shrugging พ off อๆ that กันเลยมา damage ครับ for now. Still having to make their way forward into this site, and Crystal, well, he's going to be able to draw first ก็ลงหนา blood. บุญนั้นด้วยเหรอ RB struck down. Push coming in. Crystal looking for a second there from Boats. Will end up falling. Autumn going to be caught as well, but Javi's still here, playing it silently now. Striking. Gets himself a second. รอมซีโร่คู่สองนอนเลยก็ได้นะยังไง FNC ก็2-0นิ่มๆเจอ TL แต้มฟรีอยากจะล่ารายชื่อพวกที่หมิ่น TL กูเมื่อวานจังเลยถึงลูกเมียน้อยกูก็รักมันนะทำมาสภาพ 2-0 สกอร์1-2 แมตช์ยังไม่ได้พวกกูแมตช์เดียวเลย FNC เท่ากับฟรีนาติกขอบคุณแป้งหวานๆนะครับเนสมากกว่าโบเตอร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมปีนี้ TL 5-0 FNC เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวตลกอีเมี Just ย sitting back in that boat shed, you're not necessarily expecting that double up as Nongshim. And so he bides his time เฮ้ so ยมึง much. อยาก He เห็น gets น้ำตา that ส crucial ตรีมเมอร์ kill. เหรอวะ Unitard picks off that ไอ้ as เหี้ย well. ฮะ Together, they close that site. So everything working perfectly in tandem right now. พี่ส่วนมั่งเสีย A little bit of a กู half frost best crazy gonna be bro around the edges for Nongshim. เฮียทำไม global มันดูดีจังวะ Comps sound like as they try to pull off a thrifty here in round number 4. ถ่ายบล็อกบ้างเอาไม่ได้ ตอนนี้เราอยู่ซิโต้แล้วก็ซิโต้เล่นดีวะ 하나, 둘, 셋. 헤븐, 제트 헤븐. 자, 막샷. โอ้ย 헤븐들. 리테인 듯. 하나 더. 헤븐 하나 더 조심. 아울로. 갖다 숨어 있어라. 헤븐 조심해. 나 스모크 안 돼. 15초야. 빠를게. 헤븐들. 헤븐카 나 안 슛만 나오게 볼게. 빨아서 막. 나 슛만 볼게. 헤븐카 안 나오게 빨아서 싸워. 나 왼쪽도 아까 볼게. 나 젠나카봄. ใช่อาร์บีไปเล่นเจ็ต 슛만 본다 얘들아. 헤븐 벌렸는데. Off to a very good start. Just RB casualty on the entry. 3 more players to try to get through to make this thrifty go. 1 weapon being recovered. The drop down. Okay. Going to be taken out of the equation, and Autumn cannot find anything else. It's going to be a thrifty pulled off Can I here as say, Extros gets what the the 3K hell? and Nongshim get on the board. Yeah, a little bit awkward for GE. The ไม่แปลเหรอลืมแปลไปลืมแปลว่าเขาจะภาษาเกาหลีโทษที their way, and when you แต่ตั้งแต่ต้นปีทำไมยังไม่ชิน from the same line, it is going to get a little แต่ bit เมื่อวาน awkward หนั at ก that point. จริ You งอะ thought when Yudotan picks that kill up, you're like, okay, well this round is pretty ถ้า much ถ่าย over. บล็อก But แกล้งหาเรื่อง two เจ้าพ่อ headshots เกา from หลี two หน่อยโอ้ different โห sheriffs. Ivy and Extros getting the crucial kills in the round, and at that point, yeah, just ไม่ค่อย a หน่องชิม flood แต่ back วัน in. นี้อยากให้ You're all ให้มันช coming นะ from one angle. ต้อง It's a ให้มัน little ช bit นะ too easy คือถ้า for Nongshim to cover. global They've ชนะวัน retrieved นี้ a couple of weapons there as well. การันตีเพย์ออฟไม่ใช่ A bit ใช่ of ป่ะ a mishap, but for GE, they'll look at that and hope that it's just going to be a small speed bump. Yeah, I want that just to be a minor blip here. ใช่ไหม Knives are going to be out, but it's going to be Autumn taking that first blood there as Dombey's going to be struck down. RB ก็ still คือ looking จะ for ไป the แล้ว entry, 1 สล็อต dashes in, but Francis is able to find แล้ว still out into the open เจ though. นจีก็ Autumn finds the 1-2-0 kill, นี่เหมือน puts กัน the mask on. ถ้าเจนจีชนะก็ Health on the exit. Skate crash as well. He doesn't have a real exit strategy here. Just has to push back into A main, give up the space, and maybe try to get something done here from main now. All he has to do is be annoying. ไปด้วยกัน He can get himself one or even draw some attention FSA away. นี่ But มัน with ตอนไหน Crystal 30 ครับ falling, now he has a bit more of a responsibility. Needs to try to make something happen. เจนจีแข่งวันไหนน่าจะพรุ่งนี้ไหม ร เจ อม นจี ท็อป อะ น็อต They also จัสจะเอา very อีก easily แล้ว wall รอ bang through จั that ส box, so แบ่งให้ทีมอื่นไปแลนด์อีกแล้วหรอ คือจะไม่ไปเลยหรือไง FNC หรือแต่เริ่มเดิมทีทีมไม่มีปัญญาไปอยู่ they แล้ว spotted อุ้ย out though. They're still เว going to be main, ล even though they still haven't been able to take him down. Extros now will find it. เจอกันแชมเปี้ยนเจอกันแชม Ivy เปี้ย on น a rewrap. เจอกันแชมเปี้ยนเท่านั้นแห Javi ละ none the wiser. We'll just have to try to back away and hold on to this Odin. So it's going to be a second round built up here for Nongshim. Yeah, the difficulty there with Crystal going down is it kind of feels like No the mini, no onus party. goes on to Autumn to be the one to kind of push the issue สวัสดี back ครับ into the ทางเรา side. เจ You แจน don't ไม่ใช่ really นะ have ค the รับ ตอน ability นี้ as the สวัสดี guy ครับ coming through from สิบ heaven. โตเจแจนนะครับผม โอเคไหม He's found him. Harvey will go down. And obviously Autumn was on เจแจนนะครับ 5 HP, so there's really only so much that he can do. Nongshim ประกาศแล้วเหรอเนี่ยกูประกาศในเมื่อวานนะเมื่อคืนไปคุยมาแล้ว Thrifty GE's money starting to get a ใช่ little พี่ bit คุย lower มาเรียบ here. ร้อยแล้ว And the initial setup again looked pretty good for GE, but 2 quick trades through from Nongshim. They roll their way over that site. That I think was the crucial kill in my mind. Crystal losing that duel makes that retake so much ไม่ใช่ harder for จีเจ GE. แจนเหรอ โอ้โห อันนี้คือ official เหรอ official Apparently Nongshim's pretty happy with things. Yeah, a little bit of Noribang going on there. Vibe starting to pick ไม่รอ up. สิบ Maybe ตัวเลย just เพราะว่า need to find a footing here. He said. มัน back on the blank sheet, กระทัน got the หัน rust a little มาก bit. ก็เลย official เองเลย We'll see though. I mean, still เดี๋ยวไปด้วย very good เอาไหมพี่ opportunity เอาไหม for them to. วันนี้ไม่มีอะไรมากขอให้ They จี are แพ้ gonna be มัน starting ไฟ from แพ that ทเมน attacker อุ้ย side, so it expected Global's going to come out on top.
we do แต่ hit พวก that มัน halftime ใส่ break, but Dombi คน dead. เขาโหดอ่ะ Another วันนี้ key ดูพับ early จีไหม advantage ก็วาโล against จบแล้ว Global. พับจีต่อครับ See if that can translate into a Fanatic round win, JJaz round half by. เจอเมื่อวานแล้วเครียดเลยว่ะ Hefty defense over towards B, and remember, Autumn can come across pretty quickly as well. There are some upgraded weapons. Rifle here for Crystal. Oh, that's a dink on RB. Down 10 health, he's still able to find one, but the Ding straight it back up. is going to Ui. be good as Autumn gets himself a second, and now suddenly it is just Ivy. Left standing in a 1v3. ดูมาเล่นดูมาเล่น Crystal's just gotta survive for now, ดูมาเล่น try and โคตรใจ provide เย็น time for that rotate to come across. This is a good force from GE. Tap of the door, they know that he hasn't evacuated the area. Paranoia going to be sent flying, the peek in, Oh. spots them all out. There's just no way to try to get this planted. He has to take the fight to them. โอ้ย As he tries, Yudotan ทำไม will Global strike ดู him น่า down. กลัวจังวะ เป็นผล Sport's ต้าน not quite a ที่จัส thrifty, ว่า but การ damn แข่ง near ขันวาโล close. ควรดู Will น้อย stop แปลก Nongshim ๆ in ไหม the ครับ tracks. ทั้งที่เกมมันดี It's a nice, ที่จัสคิดว่าการแข่งขันเกมอะไรมีมาตรฐานสูงบ้างครับ แล้วทำยังไงการแข่งวาโลถึงจะไม่น่าเบื่อครับ ต้องเพิ่มระบบแบนตัวละครไหมครับ ถึงจะฮือฮา tasked with that phantom in คน hand ดู as วา well. โล He had น้อย to ไหม have ถ้า some เทียบ kind of กับแบบ impact. ว่า Autumn เกมมีเพน continues เกม to มือ be มันก็ impressive น้อย here กว่า on a set. This นิ is ดนึงครับ แต่ว่า fast becoming, มันไม่ I'd ก็ say, his ถ้าแต่ best ถ้าแบบ map of the ดู split ยอด so รวม far. 100%น่ะ Very, very comfortable on สู the สี Aura. I ครับ wouldn't be too เพราะเรา surprised มี if โซ we นจีน started แบ to บ see that a little bit more from GE the deeper we go แต่ into ว่า this split as well. ถามว่าจะเพิ่มยังไงหรือทำยังไงให้มันสูสีคือแบบ มันต้องบอกว่า CS มันออกมานานแล้วอ่ะแล้วมันก็เอาโซนยุโรปไปแล้วอ่ะแล้วก็หายคนดูตรงนี้ไปแต่ว่าวาโลก็ไปเอาโซนจีนแทน I suppose. มันก็ตามนั้นนะครับมันทำอะไรไม่ค่อยได้ว่ะ Absolutely wreck the day, and yep, just pot shot through. X-Ross going to be struck down, and they get out scot-free. Not a lick of damage going to be suffered at all here on the global esports side of things. Nongshim just so tentative to go around that corner. They know there's multiple players มันติด there, ตรง so นั้นแหละ in the end, decide to slow things down. But you're still going to have to push your way in at น้อง some จูดี้สวัสดี point, ครับ and it's a ดี slow จ้าวันนี้ progression ตัวสวยอีก from ไหมไม่ตัวสวย Nongshim คุณโรสวัส rather ดีครับ than ผม a น้อง committed ซี่ hit สวัสดี this ครั time บ around. They do take that tree control. They got a little bit of space in mid here as well. Danby คน starting กัน to ได้เท่าไหร่หรอ work the angles. GE แมปกันอะ hunting คนกัน for ได้ info. เยอะๆอะ Might be Autumn's job now on A to make a bit of a push and see what he can see. For now, just calling to the team, there's nothing here you can rotate off, and again, GE set up pretty well for this hold. Spotted out RB. Here's the approach coming through. Domby trying to lead the charge. Javi on that peak, just trying to play in. Crystal tucked in behind the box, and he will be able to find himself his second yeah. kill. Just not fast enough reactions from Nongshim, but Ivy very snappy on that one. The pace out has to tuck back around the corner. 24 health. I must wait. Clear the camera. This puts a lot more pressure on RB's shoulders. I mean, Ivy's stuck. There's nowhere for him He's to go. They're going to completely try and pinned dig him out. Breaking the door, and RB falling makes that a catastrophe. น่ากลัวว่ะแชท global เดี๋ยวนั้นทำไม GE global are เปลี่ยน really ไปเยอะ playing จังวะ fantastic game on fundamental level. You know, this is nothing too fancy necessarily from จะ them. ดู You don't see any คู่สู้ individuals ลูก kind นี่ of popping off, ทำ winning ตลอดน้อง punches, เปิ้ม anything คุง like ไหว that. คิว But just the way that they're holding the รอ sides ไว้ and เปิ้ม playing 20 off โปร of ยั each งครับ other. ยังเลย The ครับ early fight taken from Boatshed, it sort of opens the door up a little bit for the 2K to come in from the side. GE ขอบ are คุณสมัคร playing off of each 55 ส other ตรีม really, สตรี really ครับน้องจูดี้ nicely. ครับ Looking ถ้า very รอบหน้า comfortable. เอ This ฟิก was ชนะ a little แต้ม bit เต็มติด fortunate, ล but มไหม a ก็ nice ขึ้นอยู่ว่า heads up play. ชนะ Crystal's only เท่าไหร่ able ครับ to do that because I think it was Harvey at the backside that had already taken the contact. They're a little bit concerned, เมื่อไหร่ FNK นะ preoccupied 30 with where Harvey is, and then Crystal gets the easy 2K. So the setups are looking great from GE. เฮ้ย They're อ๋ hitting อ the shots that they should อา be ซิส hitting. คนใหม่ They're นี่ up ว่า 5 and ใช่ 2 ป่าววะ right now, and yeah, it's not looking great for Nongshim. We had high hopes ไป for แขน RB จี coming เล่นแบบ onto เป็นไฟ this แชมป์แล้วไหม jet, and so far that has not been delivered upon. performance แชมป์นะเว้ย performance แชมป์นะเว้ย Although in his own right does have 3. Domby has really been the one struggling here so far. A couple early, somewhat unlucky picks on himself, but needs to start getting activated now as Ivy. There's the neural depth reveal, and knows that he doesn't want to re-swing that corner. 100%. Maybe Frost Back. problem Ends up going out wide. crazy. Having completely missing the mark on that one, and Ivy will be able to collect. That one Clone the to lead the way. professor. This double phase going to be going in, and Ivy nearly. I thought he was going to be able to find that reset. Either way, he has bought an immense amount of time and space for the rest of the team. 4-2 ชนะกูยอม And for the 2 remaining ไอ้ players พี่ of เอาให้ขนาด Global, เนี้ย this is fairly unassailable. You've got cash. You can absolutely try to put a dent in them, but Domby's went away from an overdrive. X-Ross รอ not ม too far from having that Rocket FCJJaz Fury online, ขอ so ตอบ giving them เรื่ the องแบน charge ตัวละ probably คร not worth นะ the risk. ยังเป็นไปไม่ได้ เพราะ It's เอเจนต์ยังไม่เยอะพอ impossible และ retake เอเจนต์ต้องมีความคล้ายกันมาก That กว่า one นี้ up. I ถึง mean, จะ you มี put การ that แบ down น to ได้ just a เพ bit ราะ of ตอนนี้ individual เอเจนต์มัน brilliance มีเอก from ลักษณ์เกินไป Ivy. Really, he gets the ก็อัน 3K นี้ in ด้วยค that รับ round. จริง First ใช่ kill. ใช่ว่ะลืม He ปรับ bumps เรื่อง that นั้นเลย neural theft. ใช่ครับ And ทีวัน so สู้ๆทีวันคู่ต่อ I'm ไป not sure ดิ that เบ that's ล going to be something that Nongshim can take too much heart in just yet.
particularly if they lose a couple more guns on the way out here. That one you're allowed to lose out on. That was just RB with the knives. Downbeat wanting this kill on Autumn, trying to get that operator out, make sure that he has to rebuy. Doesn't quite be able to displace Autumn. He gets คม stuck เนาะ Gun พรุ่งนี้ gonna พี่ be จัดเป็นมม saved. สเหรอพรุ่งนี้พี่จัดออนไลน์ครับ Found น้อง here for ชาย Nongshim, a little bit more damage dealt. แล้วว่าพอจีมาเจอหนองชิมตอนหนองชิมฟอร์มแกว่งด้วยไหมหรอ Big individual stuff from กรอม Ivy. ซู Good ที่ kill บ to อย start things on จริงไหมค Unitad รับ and then ที่เขาบอกว่าโร่เป็นเกมของคนจูเล็กเอเชียส่วน CS สำหรับคนจูใหญ่ยุโรป Ivy as GE tried to ไอ้ salvage เงี้ยมึง that ตั้ง round, กัน but อย่างนี้เลยเหรอ kind of วะ ran into a brick มัน wall. คืออย่างนี้เลยเหรอแบบนี้กูห้ามเล่นซีเอสไหมเนี่ย Unitad with the overdrive here. คู่ต่อไปยังไงก็ต้องซีเคทโอ้ยแต่คู่ต่อไปอยากดูซีเคทตบทีวันนี่เวอร์เลยนะคิดว่าไง What comes from that for พรุ่งนี้ Nongshim. ทีมไรพรุ่งนี้มีอะไรวะจำไม่ได้ว่ะ All the while, though, Exos getting closer to this next Hunter's Fury. It would be a second one built up. เฮียออตัมเอาดี I think team's going to have to be really prepared for GE on this ascent. They are looking fantastic on this map, particularly Autumn on the Yoru. Another punch shot out, but it's going to be RB. Eliminated this hobby. Finds that kill. Ooh. TP going to be burned. Downbeat on the peak. Is able to Ooh. find Autumn and Crystal. Gets himself a third, and โอ้ okay. แดมบี Seems like he might have just woken up a bit. Yeah, Dumby just got a little bit too much space. Planted. Doors open. Camera set up, cheeky little spot there in the mid. Yeah. It heard the footsteps, I'm sure, as well. They knew that approach was going to be coming in, but that second little added layer of protection, now a tripwire on this market exit. Downbeat, that's a little bit of an overheat. Doesn't quite have to go for that one, but Enemy remaining. Ivy's here to pick up the pieces. Now into a 1v2. Patman, he's going to like his odds on this. Certainly will. ทำเป็น Get a 2-1 bit more space with that dark ทำเป็น cover. 2-1 Hasn't seen ทำเป็น either of 2-1 these two players just yet. Has no idea Ooh. exactly where they are. Ivy drops now into the 1v1. He can't be given these opportunities. There's no shock darts, but he just doesn't really have the time. Hold the half the swing to come in! And he's caught it. He's absolutely got it. Nongshim handing over the keys to the kingdom in a Red Bull plunge into the hands of Padmen. Because they overheat, they overpeak. ขอโทษครับขอโทษครับ There is no way he Hold should on, be getting Hold on, away Hold with on, that. I mean, it was looking pretty Yeah. grim. Dambi Chat, gets an hold insane by. 3k to get Dambi into khap, the Dambi side for khap. Nongshim. And then brilliance from Patman again. So cool in the clutch. You would think it's impossible. And there was really nothing given to him necessarily. I mean, Ivy going down there, sure, could have he played a little bit safer maybe, but I don't think there was any มันเก่งเลยปะ massive mistakes really made by Nongshim in that ไอซ์ 2v1. โคด bro It's just Patman mean, doing should've- what he does. He should have never gotten to that point, but also คนมีถ้วยอ่ะ stay tucked. สวัสดี Wait พี่ for ตัว a tap ส and ลุนสวัสดี spike, ครั then บ activate, then start moving ย together. อม Rather จี than เถื่อน allowing เกิ him to น get these isolated picks. พรุ่งนี้ RQ เจนซีเป็นไปเลยคีไอขอบคุณครับมาคัด That should have been โดน a แบน losable มั่ว round ไม่ได้เล่นมา for 5 เดือน Nongshim. อ้าว Could be a very losable round. In fact, เรา actually ขอ for Nongshim คู่ here. สิ Well, he's trying to make that judge go, and will be Yudotan able to find the one, but now Javi out with the Hunter's Fury, cleans up Dombey, the duel is dead. Paranoia is sent over towards Cat. Xros will be able to find the one, but he's completely blinded up, and Patman will just run him down. Swap over to the gun, it's a right click across, Ivy down to 30. Now, very much similar scenario for Nongshim, where it feels like this should be impossible, and it would take a hell of a lot for Global than him surrendering this one over. Spike down. That's on the A. shot from Autumn. Cleans up Ivy, and he Yeah, very much good, has a maybe bead on Cat. where Francis is coming from. That drone will confirm the info, and another easy 2k for Autumn. GE are powering through this first half. Need หนองชิม to And now win here's for my a big chance question. bro As the timer continues to tick, not this previous round, the one before that, the ต่อ one that ตามไม่ Nongshim ได้กู absolutely เข้า should ร่วม have เลย not ละกัน done, เนาะ that they squandered. We still have not seen a timeout call. Just last week, I watched Silkanon call a timeout after they lost a pistol. ใช่ใช้ตอนไม่อ่านครับซี How is there no intervention Jae Ma after จั่วทำเท่านอน a massive overheat round? Like the one we saw. ไม่รู้ว่าไงเลยแล้วสปอร์ตเมลไปเดี๋ยวก็ได้ Maybe they just really believe in this defender side. But I feel like they absolutely need everything they can get from this attack. Yeah, you certainly have to be pretty confident in your second half, your second map even potentially at this point as well for Nongshim, because this is starting to look a bit like a foregone conclusion. That's Waiting from Ivy. nice kill from Ivy. They're all left out again. It's a solid start for them, and Dami able to find Yodotan before พร้ the อม door ลุ gets ย shut. So แพทแมน okay, can they close นี่ this? คือ Is เสี the ยงของ question. แฟนวา Patman's โร่ still ชาว standing, ไท and ย Dami ที่ not กำลัง dead. กูร้องบอกว่า Back into a พอแล้วไม่ 3v3, ไหว mind you. แล้ว There is Yeah, still aแล้ว lockdown แล้ว available, and the spike is stranded in market. Yeah, that's not a good place for it to be. Quite difficult to actually retrieve. The drone's going to find it as well. Oh. Patman! โอ้ยคุณว่ามันจะเอา Does it all on the site เขา alone. เลื่อนสับมาบางไปพรุ่งนี้4 โมงเย็นแล้วพร้อมไหม The reveal, that's more damage going to be found.
Ivy is way. down to 14 health. And again, Crystal, he's just been tabling this lockdown. He hasn't needed to invest this at all. Nongshim just pausing, hoping to draw GE into their crosshairs. Eventually, they're going to have to make a move. Ivy's going ไอ้ to เฮีย change โดนสแปมจนไม่เหลืออะไรแล้วไอ้วีบอก see if he can catch them off guard, make them think and hope that they believe that both players are playing there within the ตี site. ด้วย โอ้โห Lockdown ส now แกน going to เจ be อด้วย invested. โอ้โห Reveal a lot of Francis tags ไอ้ to the เฮีย wall. There you go. You have to go forward. It's the only มึงเลือกอะไร recourse. ได้ There's วะ nothing else to do. You have to try to swing that corner, but Javi will have him dead for market. The Odin will be carried over. It's an 8th round for Global Esports. And as they go into the last round of the half, Nongshim again just don't have much money. ไม่ผ่านก็ไปเดิม2เลยรอยอาซีเดียสู้ๆทำได้ทำได้ So cool, calm, and collected. They seem to จี be ดู so ชอบ in ตัด sync. ตัวแรก No เรา matter ชอบ what วิ่ the งหา situation ตัด is, ตัวแรกทุกราวเลย clutches, เล่นกันแล้วเล่นอย่างเงี้ยถือว่าดีครับ comfortable, คิดสิดีครับ even when they lose the ไม่ตี opening แนว pick ตั้ง or เราเอา two, มีคนเขาขอแนวนอนก็เล่นแนวนอนให้ from Danby, causing a couple of issues, but I think it was that ไม่วันโล5 เดือน from คน downtown ไป from รอบนึ Harvey ง that really ดูโดนแมน changed เทา the way เลย this round ล actually องข played อ out. ที่ That ดู was the one that แล้ว caught ส the ปอร์ต spike ได้ in อยู่ the แล้ว market. ผ Had ม they เจอ had it in the 3-on-3, Nongshim might have been able to walk their way into that I'm not, base I'm not. get a quicker plan and put that time pressure back โหด on เกิน GE, ไป but they แต่ had เดี๋ยวโชว์แบบ to ที go วัน on a ส bit เต of จ a recovery ไม่ mission มึงฟัง first. นะ สมมุตินะ global At its 50 peak. กรุ๊ปสเตจ And นะ now you're going into the last round ไป of this พีออฟ half. มันแพ้เชื่อกูไหม Half armor's abound. The operator's still in Kiba nga. hand. The Odin's still there. Dimensional drift. 2002 And X-Ross ที่มันจะเป็น needs to find 3003 แล้ววะ something with this Hunter's Fury. It feels like it's Patman. Are you sticking that? X-Ross is not watching for it. And there goes your ult. The one you had, the one that he had just built up, it's gone. And it's for a second, it looked like Patman was going to be able to get so much more. เฮ้ย Still, it is causing such a ruckus ผู้ for ส่ง Nongshim ทีม that it's ไร kind of eaten away at about a minute's worth CKT1 of ครับ their ก็ time จอ to play this round. ทำไมเมื่อวานลงเร็ว Not to mention, เมื่อวาน like you said, the Hunter's Fury out of the picture as well, so you're limiting the resources of Nongshim. If they can even find themselves a plan here, they're going straight into the setup in mid. Quick peek, the kill, the knives out. Yonatan finding himself in second. Down mid. And I think it's time to stick a fork in this, at least for the half, Enemy remaining. because this is Dunzo. Dami maybe could try to make me eat my words, but nope, he is blinded up, absolutely screwed. It's going to be 9-3. Global Esports ใจซิกเซ well เว่น out in front. ฝากกด Yeah, ใจนะฝากกด 100% ใจ this เร็ว change up from Nongshim has not worked. We'll maybe get to see whether มัน or โหด not ไปปะวะ RB has เรีย some บั more งโดสวัสดี success ครับ on ส the กัส defense ส on วัสดี that ครับ jet, but by and large, this whole half was really dominated by GE. I think there was แต้ a มก็ couple ต้อง of เซฟ rounds อ in ยู่ there ดี as ถ้า well อยา where ก you'd แต้ look ม at it and เท่า say มันเรา Nongshim คือ probably ต้องช could นะ have won 3 ตารูดว่ะ maybe ซิ two โร่ more. They were in advantageous positions Oh, a couple Nate. of times that they เมื่อ really คืน did นะ let สตรีม slip, and เกิดอะไร that ขึ้น had หรอ cost ฝน them ตกไม่ไฟดับไม่มีงาน scoreline. กูปิดคอมเอง At least 2 rounds. Yes. กด Colossally ธงไม่เอา tossed. กดธง So this absolutely could have been a 7-5. You can't afford ว่า that, ไม่ especially นะ มันชนะกรุ๊ปสเตจเสร็จ at this ปุ๊บ level, right? มันเอาเพ You ย์ know, ออฟ I ต่อ think you say, okay, we're only in week 2, right? We've got time. ถ้ามาทำอย่างนั้นกูก็ยอมใจว่ะ And, you know, there's a changed up format this time around, but let's be real, you're going to be 0-3 right now after 2 weeks of play. It cannot be a good time to ทฤษฎีนี้ซื้อเพราะคือเราเองตอนไปแข่งนี่แหละ Pay off ไอ้กรุ๊ปสเตจอย่างตึง Pay off ดับ ไม่รู้ว่าแต่มันดูไม่เหมือนอุ้ยเท่จัดแต่มันดูเหมือนจะไม่ดรอปเลยนะนี่ Early days, obviously, in this game, but if it continues the way that it has so far, เย็ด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 เดี๋ยวมึงเจอกู K-pop อินเดียเบอมึงเจอกูน้อง I mean, coming into this, มันไม่ชนะอีกก็กลุ่มหรอกเหรอ handicapped a little bit because สภาพแบบนี้ GG เข้า Pay off banning the summit, especially after what Global showed. เมื่อคืนในเพจผมมีคนตามหาจ้าผมเห็นแล้ว to continue to การ ban จะไป that, เม้น but อะไร that แอ was ดมินแบนอะไร for เฮ้ย Global หมันไส้ Global, เกินขี้เกียจ you've พิ been มพ์ looking pretty rough on Ascent. So we ดู just ย้อน hope หลัง that จัด we มา can ไง get ที a เอา 2-0 20 half win. But then Nongshim พวกผม still ยังไม่เอาจริง continue to แค่นั้นแหละ try to change up คือ the roles here. It feels like พวก we're ผม back ให้ to รางวัล stage ลูกพี่ one. เน็ตที่เป็นพ่อ ก็เลยปล่อยให้ชนะ Before we just got nerfed, แค่นั้นแหละ we were putting, Trying to figure things out. you know, Top yeah, 3 Dambi on statistically Phoenix, อะไรวะ putting อ่านไม่ทัน him out there and having Yeah. Francis play Neon. It feels like we're kind of back to that, but it doesn't need to be that way. I think if they just stuck with the comps that they had been running and just ใจขึ้นรัวๆขอ short รัวๆขอ those up, รัว we'd be finding a lot more success compared to what we're seeing at the moment. Unfortunately, you're not in the coaching booth for Nongshim. Could do. It's like a 20 อ้าง second นะไม่ได้ wall. อ้างเขาเรียกว่าของขวัญ I don't know how the language เอ barrier. อ I mean, you've got a bit of Pardon Korean me. under your belt. Well, I mean, I think I could get through. Yeah. ลบ 20 Eagle, เลย this นะ comp, ป่าบัว Suregi. ของขวัญไงของข I วัญ have no idea what that means, I'm but trying เอฟเฟกต์แข่งวันไหนครับ Trash. วัน 30 ครับ รับขวัญหลานอ่ะใช่ไหม Not liking it so far. yeah, fair enough. GE trying to make their entry into B here. โอเคอีกล้อทะลุควัน Well, X-Ross อุ้ย เอ้า able to นี่ไง find himself a second and third now. And
It's like maybe they can just run this pistol as Autumn running out of ไอ้ bullets. เหี้ยออกตามมึงมาไอ้เหี้ยออกตามมึงมา Now gets it down into a 1v1. X-Ross low on health. Takes a TP. ไม่เชื่อไม่เชื่อ Not really buying ไม่เชื่อ it. Now ว่ะ has it confirmed. The swing, the reset, โอ้ and ย Autumn แดม gets มี่ it ไอ done. แพทเมนมันเล่นด้วยแรงแค้นแน่เลยจัสรอบก่อนมันแค้นแค่ TRS ตอนนี้มันกลายเป็นวายร้ายในสายตาน้องๆหนูๆแล้วพลังมันเลยเยอะเกินควบคุมแล้วไอเชี่ย ไม่ใช่แค่นั้นมันปล่อยพลังให้เพื่อนมันด้วย That มึง was ดู just ดิ an all-out brawl on B, and Oi. you thought for a second maybe Nongshim have the numbers. They actually did have the numbers. They had all the players over to B. There was a pre-rotate. They were ready for that, and yet GE still somehow find a way to come away with the win. It's that clean kill onto Ivy that Autumn gets that actually makes that possible. If he has to use any more bullets, he might be in trouble เห็น there. มันที But มไวร้าย in ปะ the วะ end, he's provided enough คู่ space สอง to ใคร play that คู่ quick สองซี kill. เคทเจอทีวันครับ He can reset and win ที the เปลี่ยน 1v1 โลโก้หรอ to มัน close แบบ that round คลีน out. ขึ้นนะ And ดูทัน frankly, สมัยขึ้น maybe close this map out too. And I mean, I know that you are playing from the defender side, and this isn't a map point for global, but oh my god, jump scare. Hobby still able to find the one, but Autumn just leaving him to his own devices. Jumps out of there. Meanwhile, Ivy just able to แต่ find the มัน one kill. นำเอฟเฟนแล้วไหมถ้าชนะวันนี้นำแล้วครับที่โก I'm still shocked that I don't see a force buy here from Nongshim, given the deficit. Yeah, I think it's damned if you do, damned if you don't. Really, there's not really the right choice per se. ตอนนี้แต้ม8เท่ากันครับ Plan's going to go down. แต่ว่า global เล่นมากกว่าเรา1เกมนะ Try to put something together here, and it's not impossible with some sharp shooting, but the lines are long, and you've got a couple of sharpies on the other side of that. Crystal will fall, but Batman and Autumn do not. And it's a bit of a foregone conclusion. So 11 to 3. ได้โพลเวลคัมสิบต้นจิตใจเลยเหรอโพลมันยังไม่น่ามีเพราะว่า หมายถึงว่าแบบลงเป็นรูปอะไรอย่างเงี้ยยังไม่น่ามี Is now 10 in a row, and that is a pretty tough offer. ผมไม่ได้ถ่ายรูปยังไม่ได้เจอซี่เลย It รูป has ทันไหมเนี่ย happened. It can happen, but it rarely happens. One enemy remaining. เฮียพี่ตาโฟลีสวัสดีครับ About as rare as a 13-0. Shout outs to crew. But 19-7-1, I mean, Autumn has just been... จีดูโหดขึ้นไหม It's the same thing as we saw earlier on in the week. You know, ดูโหด I ขึ้น think ไหม he's อ่ะ really thrown down ไม่ the ใช่ดู gauntlet ว่ะ for โหด GE's ขึ้นจริง opponents going forward to say beware of ทำ what ไม we ถึง can จะไม่ do ต on กแบบ the เพย์ set. อินเนาะต้องติดท็อป2อะดิ And honestly, I'd love to see him on this Euro a ชนะ little เก bit ม more ที่เหลือ because ให้หม it ดอะ seems like he's just so comfortable on it. พี่เป็น10ตัวจริงเหรอครับจริงครับ Dash back, RB having to give up that space. Okay. Well, down B, okay. Scale forward, over at tree. Looks like Yudatan's going to be contained Okay. in the corner, and this looks like a good น้องชิมสู้ anti-bonus. น้องชิมสู้ Surely. Last player standing. Yeah, look, Yeah, not come really back. too much put into that round by GE. They're kind of just deciding, you know what, we're going to try and walk our way forward, aim dual Nongshim, see what we can do พอย around ด้วย three. นี่ใช่ You're not- พี่ you're not ฟนา really ติกก็ seeing หนัก ร เล อย ม เนี่ย สังวัน the attacking ดอ side มา there. มู They've still ฉันมา kind of เพื่อ kept ต่อ that in ร the อ back ง pocket. So ไอ้เหี้ยโดนมามู just ไอ้ a bit สั of ต a ว์ testing round to see how Yeah. easily can we actually get through Nongshim. ถั่วเลิกเฮดวอเดอร์ว่าว่าปวดใจเปล่าๆหรอหุ้นมันขึ้นรัวๆเลย global I think it's worth a try, particularly when you're up 11 เพื่อมันก็ต้องมีสักวันที่มันล่วงวะวะมึง what you can get away ฮะ with. Crystal with the Sheriff might still be ดัดมึง good บิ for ดสาร at คาม least หรือ a กู kill บิดไหล here, มัน but พรุ่งนี้ trying to break this high-low. One would be a dream here. I mean, hey, if he gets it done, 30 Okay. seconds left. smattering of damage. RB down to a one-tap What if range. Francis Okay, is back to Francis your on the rule? backup แต่แบบ from มัน main. ไม่ได้ They'll นะ be able to catch him. A flawless, exactly what Nongshim need if they Unless are you're going to try Autumn, to I run guess. this I back don't 10 in a know. row. 9 now. So with each passing round, it theoretically gets a little bit easier. Nice opening duel from ทอ Dambi. มามูข้ามมาเพื่อต่อรองเลย There สั as ตว์เล well ย with the backup of Francis. So รู้ overall, ยังไม่รู้ Nongshim guys can still shoot when they get given the right opportunity. But I suspect what GE is going to have for us on this attack is not really going to give them such easy rounds going forward. from Dr. Strange ดอมามูฉันมาเพื่อต่อรอง Tough ask. เที่ยต่อรองอะไรมันยิงยับเลยเนี่ย 7 rounds up, Global Esports. Another full buy behind this. How See if about they can streaming back push to this Euro, up bro? to a match Nah, point, let me or play Jet. Nongshim going to be able to get themselves a fifth. กดแรงแพ้ทั้งวันเลยเหรอ Have I needed to take spike from me? เพราะวันนี้เป็นวันของ global เว้ยเพื่อนมึงดูดิ Stop it, guys. Stop it. Let's just go B, I think. Let's just use it on B. Okay. Omen jet guys, Omen jet A. Let me look. This is on price. Can you guys go B? I think you ulti from mid, Kill. Oh yeah, just push your TP. Just push your TP. Let's do the simple B. Okay. มันบอกดู simple B แพทไม่บอกกูเลิก I use one spot. Just smoke CT. Kill. You just go market. กูสโมกซีทีไปมาร์เก็ต This all. One HP. Shit. Oh no, minus 80, 3 mid, 3 mid. Cypher B, Cypher should be B. Let me just fight them. I cannot smoke you boys. I just smoke market, okay? Yudan
Able to find RB with that headshot. It wasn't quite 1 HP as the call out had said, but with that Vandal, will be able to make it so. Javi now, last one standing. ไอเจียว One enemy remaining. Trying to fight his way out of this one. It's down to 45, but he manages to isolate this into a 1v1. He's got that fast rotate as well. He is going to beat Ivy to the site. Should be able to get a plant ครับ down. ว่า รอมดรสเตรนจิกระดอมามูข้ามาเพื่อต่อรอง Yeah, here's it. Has to get off of it there for now. Recon to the back, tuck forward into the cage. Ivy just waiting this one. As the drone will come through. The drop down. Just trying to collect it. Oh, and he's just down. Whittled away to 5 HP. Oh, what I mean, how do they keep getting away with it? GE cannot keep getting away with every single กรอ clutch ม of คริ the สตี้ game. ฮีน่า It's สัง another เกต one นะ that ที should นี้สี be ส้มแม่งอัปมง done. คลยังไงก็ไม่ That is รู้ทั้ง insanity FNC that he FS ไหนจะแม็ก manages เวอร์สแทปเปน to ที่ win สี that ด้อม out. คือสีส้มและก็แมคลาเรน And ที่ปี unfortunately, นี้ Ivy's ก็ gonna ดู be ทรง kicking ไม่ himself, ดี but he's เครื่อง been หมาย doing สี่เห so ลี่ยมอย่า much หา to ใส่ try to สี keep ส้มใน this ปี team นี้ afloat. ถ้าคุณไม่อยากดวงซวย Yeah, I mean, อ่ะ you เรา got จะ the พา crucial ทำไง part เนี่ย when ที we นะ got, แบบเนี้ย during the listening there, Autumn was sort of wrapping into that B Four side, I think, bullets. with the dimensional Oi. drift. But Ivy knocked him over. Had that kill gone the other way, that's an easy round for Remember, GE. sit In the end, it down, comes down Oi. to clutch. It doesn't matter. Oi. Ivy still drops it. So 12-4. Nongshim are getting obliterated right now on Ascent. รอม I ด guess ร when ส Crystal เตร said 1 ดอ HP, มา he มู was telling Javi ฉัน 1 มาเพื่อ HP is ต่อ all ร you อง need. มันไม่ต่อรองแล้ว มันไม่ต่อรองแล้วมึง มันไม่ต่อรองแล้ว GE ฟอร์มพร้อมไปแชมเปี้ยนยิงลงมาดิครับ Bonus, but okay. เฮ้ย Early damage found again. Crystal tagged to 14, but I'm Speechless. I feel like I just can't even count these as advantages found. No. Until the round is over and it's in the hands of Nongshim, global esports are winning as far as I'm concerned. Potential push into the A site here brewing, although looks like GE are on their way out. That drone and the gate crash. Fake. A lot of mid control established for Nongshim. All it would take for them is to maybe catch one of these players on the cross, but Extros isn't that far progressed. RB's now having a bit of a look. Harvey needs to be careful here. Oh, you can't be losing that duel as Ivy. RB needing to deliver more than just the one that he was able to find. มึงทำไมมัน Extros in that Hunter's Fury, empty-handed, but does manage to redraw the weapon, cleaning up a kill onto Yutan. 2v3 with a spike not yet brought forward. As Francis strays through the smoke, and now the time is going to be gone. Okay. That's the round done and dusted unless Patman can kill them ตล both ก in the นะ blink สิ of an วิ eye. มึง But คัด Extros กู like ยอม this, they ว่ะเพื่อน tucked away. Francis will find him on that swing, and น่า okay, กลัวว่ะ Nongshim stay เอฟเฟนยังอยู่ afloat ไหม for ครับยังอยู่ now. ครับ I เอฟเฟ wasn't น really แข่ง prepared to call a spade a spade there just yet for Nongshim. วันที่ because I 30 ครับ thought maybe there's still a chance ยืน Patman อุท could ธรณ์ get ไป this กันแล้ว done. แล้วหวัง We've ว่า seen จะได้ stranger ดีกับ things มา in ได้ this game. มาคัน 12-5 อย่า though. ขึ้นแบบอย่าเพิ่งเจอมาคัน A little มา bit คั of น a รอด bubble รอด from GE. This looked like it was a done thing, but that kill through the smoke into B มันโหด main, สัตว์เลยนะเว้ย dropping the spike. It's kind of just bad luck really there for Autumn. Good ฟอร์ม spam, ที่ไปแชม you เปี้ยนนะครับ know, จะเซตทีมสติ intuition ครับ from Francis, ยิงลม but on another day maybe those shots don't หรือ hit. ว่าตอนนี้ผู้เล่น GE ได้เล่นสไตล์ที่ตัวเองถนัดแล้วหรือเปล่า Not a concern กู necessarily รู้สึกเหมือน just กัน yet นะ for GE. 12-5 กูรู้สึกว่าแต่ละคนน่ะเล่นในโลที่ตัวเองถนัดแล้วก็เป็นตัวเองมาก maybe Yudotan can have an impact with that Blade Storm. แต่ละมูเมนต์แต่ละแบบว่าการเดินมันไม่ดูยึกยักมันไม่ดูแบบคิดมาก มันดูธรรมชาติมากเลยเว้ย TP pass for the one. Shots ringing out. Francis giving away his Ui. position, but still able to find a second as Javi will can take it down. Just catching that strain. Meanwhile, slide forward and knew exactly Chime. where Patman had ended มี up. ใครคิดเหมือนผม Managed ไหม to flush him out. So looking like they're very easily บอล going คิ to งเยอะ avoid จัด giving away trophy this time around. พี่ส้มเราตกรอบยังครับ Well to find the one, but not much more for Autumn to do. But the คือ swing มันไม่มี out ตกรอบเว้ยแชท มันมีแค่ว่าได้เข้ารอบลึกหรือไม่รอบ Get ลึก something done before that, but in the end, happy to seal his fate. 12-6 Nongshim. You know, doing a little better, I suppose, in this second half, but it's really not enough to Boss get is the too problem. excited about just I yet. don't know, This bro. is a game that Boss sort of feels likeไม่อยู่ it's in แล้ว a เล่น holding ดีกว่า pattern เหรอครับ until we get to such a กูไม่ point รู้ where Nongshim แต่ realistically ที่ do แน่ feel มัน like they มัน can ตอน make นี้มัน this ดูมั่นใจจัดอะ retake เออ or recovery happen, or until obviously GE to eventually close this out. Timeout. Wow, 6 they วิน do ติด exist. จะว่าไหวไหมอ่ะ But strangely enough, it's ยาก Global เกินว่ะ Esports, of course, who are ยาก calling จริง the first time out. Platoon just wanting to bring this map to its end. Fair enough, I think. You know, you've had your fun, you've had your opportunity as GE to try to close this out as a 5 without necessarily having any input from the coach, but let's try to nip this in the bud before it gets too outrageous. Look at this as GE and say,
we've still got a lot of time to close this game out. But we น้อ saw ง what ชิม happened ใช้ไทม์เอาท์ยัง yesterday to เนี่ย Paper X. Let's not have the same thing happen to us. เอ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันเก็บ2ไทม์เอาท์ไว้วะ Couple claps there. Platoon just trying to keep the boys jazzed up. Still a very comfortable lead. Take 6 more in a รอม row. ซัมวันภาพ GE วัด1-1 ชนะบ่อยมากเลย PRX V2 หรอ Unthinkable. มันได้ฟีลลิ่งนั้นนะเว้ย After this though, a lot Oh, of wow. half armors, 4 players, 2 halves, 2 regions. So if RB can get that outlaw online yet again, this could be pretty brutal. มันได้ฟีลนั้นจริงนะเหมือนยุคแรกๆเลยอะแต่แค่แบบระเบียบกว่านิดนึง Both teams, a little bit of movement happening over towards B main for Nongshim. GE are also playing, I mean, a very reserved style in this round, hoping to see anything from Nongshim early on. So we'll get a little bit of a slower round out here, which I almost think might play in the hands of GE. Given that, a few of these rounds ปืนแม่งออร่าจัดที่เอาตั้ม opening duels, there's ใช้ been ของ quite a ดี number กว่า of ไหมหรอ sort of chaotic early to mid rounds. They get a full 5 มัน on ยิง 5 โห take ด on the กว่า A side ว่ะ here ตอน with นี้ a รู้สึก 2 อะ on 5. How does that go? ไท You มิ่ง think ดีกว่าเดินดีกว่าแผนดีกว่ามันดีกว่าหมดอะตอนเนี้ย เอาจริง to get past once again. Leaning into the weaker stack. One going to be cleared out. X-Ross at the ready with that recon as the paranoia comes through. It's going to be that drop down point blank though, and Yudotan winning the fight is Hunter's Fury. They're at Ivy, flushes him out into the open. Patman's able to find it. มึงชิวจัด It's อะ already over now. 3v5 for a retake here for Nongshim. That overdrive surely has to come through here for Danby. He's going to try with the Phantom initially, but taken down. Francis for 2. Lockdown now going to be invested in Patman now with a third. RB having to do it all, and he just can't get off the starting point. 4K for Patman, and the round closed out. As well as the map for Global Esports. 13 to 6. Yeah, and they're not even excited about it, which I don't think they necessarily need to be, right? That was a foregone conclusion for quite a while. I mean, they know they've still got a bit of a job to do here for the second map as well. เขามาไม่มีเขามาซีโร่นะมาขา W I have to say there for GE. Patman had a great day. มันชิวกันไป All เว้ย had a great day, and then you had a pretty decent cameo in there as well from Yudotan, who I think kind of flew under the radar a little bit, but still put up 17 kills in that map. So overall, everything working to perfection for GE, and it feels like Nongshim, I think by and large, it didn't really feel as though they turned up in the server. There was a couple around there where maybe Danby had his moments. You had a couple of decent holds on the defensive half, but no timeouts. Questionable couple of clutches going the opposite 2 อันดับ direction. แรกของกลุ่ม Where was ก็ Nongshim? ไปเพย์ออฟนี่จัดใช่ครับ แต่ถ้าน้อยกว่านั้นก็เพย์อินครับผม น้องไอซ์สวัสดีครับ Timidness from the team that is เพชรเมนเสมอใน VCT running at you and getting in your face. We were not seeing that at all. Yeah, Felt like real, Nongshim was very much For real, bro. scared. for real With hesitation, For not real trusting in their own abilities. And I think ดู a พั lot บ of จี that ไหม has ดู to ดูวันนี้ดู do with changes that they decided to undertake. And วันนี้ดูพับจี frankly, I think ดู we're จบ gonna be seeing that วัน2ใช่ไหม in the breeze. มาคือแรงสแตทเดิน 3-1 1-4-1 โอ้แต่เมื่อกี้มันอ่านขาดมันเลยเดินอย่างนั้นน่ะ I think it's going to be very rough tidings and maybe a very ใช่ไหม early exit from the evening here. FS แข่งนี้วันไหนครับ 30 ครับ Global Esports, they've clearly showed up. แล้วยุโรปไม่ได้ดูวันนี้ Heated up. เพราะว่าเดี๋ยวขอไปเคลียร์ลิสต์ทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนตอนนี้เวลาน้อยมาก Get over to that breeze, but for now, we'll send things over ที่ to the จะ yellow ก่อนจะ as บิน they break down. ก็เลยต้องอะไรที่เรียบร้อยให้หมดอ่ะ That is แต่วันนี้คู่น่าเบื่อได้มั้ง over a วันนี้ lot ไม่น่ามีอะไร sooner อ่ะ than we anticipated. เฮ้โบเอลซูซาโบ how you doing โบ GE takes this very quickly. They are in just such sick form right บินไปทำฮัตบอลไม่ใช่ตอนกลางคืนไม่เปิดแต่ว่าต้องไปแบบทำคลิปเก็บอะไรให้เรียบร้อยด้วย เพลงก็มีทีมไทย2 ทีมนะใช่ดูทรงเหมือนจะมี3 Absolutely dominated Nongshim, but I mean you have to ask the question of what's going on inside Nongshim because this is horrendous. คู่มาคืนก็น่าเบื่อนะ Close to good. If they can't get a summit together, they're going to be starting every series. ต้องยอมรับว่าหนองชิมมันเสียเวลาซ้อมกับ EWC เยอะเหรอ แต่ฟอร์มมันหายเลยนะเว้ย วันนี้เชียร์ซีเกตไหมเชียร์ซีเกต พี่จะว่า GE มันแพ้มาครั้งหนึ่งมีพลาดยาวไหมหรอ คำถามคือว่ามันจะใครจะเอามันลงตอนเนี้ย ผมบินวันที่ 9 พี่ This was a sight to behold, but we're gonna dig into that a little bit later. First off, though, we have to really commend how far GE has come. The mistakes that they were making over at kickoff are nowhere to be seen today. They've managed to work through all. ใช่วันที่นู่น make them into one of the
scariest teams here in Pacific, and certainly their defense is among the best in Pacific, if not the best. I mean, the Ascent defense against Full Sense is something that we already praised in terms of the GE rotation don't timings, in terms of both the Jet and the Yoru being able to find opening kills. It felt like that whole เปิดวนแบบ first สอง half, เอาดีโบเอาดี opening kills, เรียบร้อยแล้ว on the right side with blood potential against a Nongshim that was always behind in ใคร terms จะเอา of มันลง rotation. 200 บวก 3 Honestly, คน they were way too slow keeping ไม่ the แล้ว rotation คือนะ honest, and this is what I talk about. Look at that beautiful mid-round มันได้ฟีลอะไรรู้ป่ะ You see they execute into the site for Nongshim, and GE already have 3 on that site, and they're ready to flood straight back on in to win the bonus. ฟีลแบบไอ้เหี้ยถ้าใครแบดเดย์ก็มีคนอื่นพร้อมลั่นให้อ่ะ วันอาหารล่ามคนอื่นแนะนำเอ้าทำไมเป็นอย่างเงี้ยเอ้าซิปโต้ของประเทศอะไรครับสิงคโปร์ครับแต่นี้เป็นซิปโต้ไทยแลนด์ครับนี่ Yeah, absolutely. I mean, here's another perfect example of it. Nongshim is trying to work that. หน่องชิมชอบตื่นแบบ2เหรอพวกใหม่แบบลีน่าโดนวะเป็นล่ามให้เขาแล้วอย่าลืมกลับมาเป็นล่ามให้ใช้ด้วยนะได้ครับสัตว์บอกเขาทำยาวๆเขาบอกว่าลองงานก่อน Pay in พร้อมซัมวั ถ้าน ทำดี หรื ไป อ ยาว GE มันหักล้างสไตล์การเล่นแปซิฟิกไปเอา VCT ที่ไหนมาเล่นหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเฮียแต่มันดูโหดจัดอะเพื่อนตอนเนี้ยเราเป็นสารคามไหมออนไลน์ครับออนไลน์ครับพรุ่งนี้ครับเบลลี่ จนปีหน้าเลยสิหวังว่าพี่เราได้สตรีมไม่ได้สตรีมอย่างมาซีก็หุ้นขึ้นมาเกาหลีงอมไป2ไอ้จัดได้งานแล้วใช่ไหนๆก็ไปเกาหลีแล้วยังไปสัมภาษณ์พี่เหมยด้วยนะสตรีมไงเอ้าก็โดนบุ้งไงแล้วก็เซตอัพที่นู่นเนี่ยก็เป็นแบบว่าครีเอเตอร์กึ่งครีเอเตอร์กึ่งล่ามใช่หลงตามน้ำง่ายๆแบบนี้ย้ายไปจีเลยแล้วศรัทธาในทีมเดียวกันมาตั้งหลายทีมนะจ๊ะเอามึงดูฟอร์มมันดีมึงน่ากลัวเกินอาจจะไม่กดดันแล้วก็ไม่ต้องโฟกัสตามแผนมากหรือเปล่าอ๋อซื้อมาม่าเกาหลีเลยเหรอเฮ้ยนี่มันบัสนี่ว่าสุดหล่อเพลงอินช่วงไหนครับกลางเดือนหน้าครับแชทไม่เอาจากไทยทำไมแล้วมึงจะรู้ได้ไงว่ากูซื้อจากไทยหรือเกาหลีออนไลน์ไงอ่ะพี่ก็ซูมอะไรอย่างเงี้ยน้องชายพูดทำไมมันเยอะจังวะขอบคุณทั้งมาคัดดับบิวครับอุดมเอาให้ใครให้ซิปโต้ครับให้ซิปโต้รอบหน้าลองเฮดวอตฟันติกไหมเพื่อนลุงเหรอใช่เหรอวะเล่าหน่อยได้ไหมยังไงเป็นแบบว่าเป็นครีเอเตอร์ล่ามซิปโต้เหรอก็ตอนแรกอ่ะก็แบบว่าไฮป์กันใช่ไหมแล้วก็คุยกับไอ้หมีอยู่ช่วงแรกๆแล้วแบบไปโพสคือจะรับไปรีโพสพวกแบบว่าข้อความซิปโต้อ่ะตอนที่แบบไอ้ข่าวลืออ่ะว่าจะเทคซิปโต้อย่างงี้ใช่ไหม From someone ฟิลคมๆแบบนี้ทำเอาคิดถึง FS Stage 1 Playoff เลยว่าคมเดินเกมไทมิ่งดูดีไปหมดครับจะพูดอะไรแบบไปรีวิวอะไรอย่างงี้แล้วก็เลยได้คุยกันว่าแบบว่าแบบครีเอเตอร์ไหมอะไรอย่างงี้ไหมตอนนั้นเขาแบบเราอยากได้ครีเอเตอร์นะแต่ว่าอาจจะไม่ทันแข่งที่จะถึงตอนนี้ก็เลยเดี๋ยวว่าการหลังจบทัวร์นี้ได้ไหมแต่เราสนใจนะแต่รอก่อนนะจบทัวร์นี้ก่อนเพราะเวลามันน้อยไม่อยากให้น้องๆแบบเสียเวลามานั่งทำคอนเทนต์อยากให้โฟกัสแข่งมากกว่าเพราะว่าแบบชนะรอบนี้ก็คือไปแชมเปี้ยนเลยไงใช่ไหมโฟกัสไปแชมเปี้ยนก่อนนะถ้าได้ไปแชมเปี้ยนเดี๋ยวว่ากันโอเคเสร็จปุ๊บก็ไม่ได้คุยอะไรต่อไปก็มีพี่ในช่องเราคนนึงอยากสปอนเซอร์น้องๆก็เลยทักไปคุยใหม่พอทักไปคุยใหม่เสร็จปุ๊บแล้วเขาแบบเฮ้ยว่ะแต่มึงเป็นล่ามได้นี่ว่างั้นมาเป็นล่ามไหมแล้วก็เป็นล่ามเลยคุยอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แบบคุยเรื่องว่าจะทำอะไรยังไงโฟกัสอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้างแล้วก็ครับได้เป็นล่ามเลยได้เฟิร์สคอนทิคิเตอร์เนี่ยใช่
first skater first ล่ะ this Neon Phoenix. This is where it's at its best. ถึงจะแป๊บเดียวอย่างนั้นก็มีบ้านแล้วอาจารย์ใช่ไหม Was against Nongshim. ไปลุงๆขอบคุณครับ Was this a deliberate counter? So I would love to see them stick with that because it worked so WWW well before. I still think though that even if they ก็ไม่รู้ว่ามันจะนานหรือแป๊บเดียวก็ขอให้แบบว่าลองงานแล้วมันไปได้ดีแล้วอาจจะยาวๆมั้งก็ไม่รู้ for the IGL it's such a big map so I think that no matter what comp they're on it's W really that something first that these hit players in can easily adapt to Nongshim จะ on ไป the ร้าน other ไปไหน hand จะไป I'm ร้าน not สิบโต sure ครับ if the team is entirely in sync and that's what scares me the most about this going into the second map แล้วตอน5แข่งจะได้สตรีมไหม อันนี้เดี๋ยวอาจจะ IL ครับอันนี้ Should be well drilled. They've got a fantastic win rate on this map. They need to do some serious soul searching. Like we need the leadership of Nongshim to turn this ship around. The coaching staff. We need these veteran players like RP needs to completely flip his performance. We need Francis doing the IGLing to be able to do a good job here on Breeze because they're 0-2 down in this group. 0-1 down against GE in this series, an opponent that they played a lot of close series against. And if they just get blown out of the water 2-0, yes, GE are in phenomenal form, but we're getting further and further and further away from Nongshim's kickoff and Santiago run, and I'm starting to get concerned. This is a team that needs champions points. It's so important for them, or they could miss out on the biggest tournament of the year. Can they turn this series around right now on their own map? Take a look at the compositions. Yes, thank you. So much better. Dami on the Neon, X-Ross supporting him on that Phoenix. I'll be back onto the smokes on that Arbor. This is what we showed before. This is where they were getting the win. This is where GE, we've been talking about their role swap since the coaching staff change and, you know, kind of discussing who's going to play what. Harvey on the Omen, no more Sage in the comp. There's going to be a different look that Nongshim is going to have to adapt against. And Autumn, instead of on the chamber, will be on that Vito. We've talked about in this current meta the choice between Vito and Chamber, and Vito plays very well into this Neon Phoenix comp as well at times, especially if you get a good timing on the Interceptor, and we'll see if Autumn on this defense first, especially, or on the defensive side rather, can create some opportunities for GE. Well, maybe. I mean, changes all around. Changes for the better. That remains to be seen, right? Hopefully, this Neon Phoenix, as much requested by Big Time here, will do some good on the side of Nongshim. It's the lesser of two evils. You can see how resigned Big Time is right now, and changes on ก็ the จะได้ side เห็น of จากบน global เวทีแล้ว esports. มั้ง We'll กี้ see if this ใช่ means มีโอ that they กาส can ครับมีโอ close this กาส one out, or หวั if งว่า Nongshim จะได้ can เห็น either กัน come back now. We're gonna toss it over to Achilles and Elfish. เดี๋ยวนี้ Okay, เดี๋ยวนี้มันไม่สัมภาษณ์ we've โค้ชแล้วเหรอวะ avoided หรือว่าอะไรวะ potential catastrophe back onto the same comps here on Breeze that Nongshim haven't been running because the ยังไงวะ RB Jet it was fun. ทำพัดบอดยังกูต้องไปทำมันใหม่เนี่ยเปิดมาของกูจะหมดแล้วเหลือ3 เดือน we got into practice kind of bad. เย้ยเดี๋ยวต้องไปทำใหม่เนี่ย a nice little bottle of wine that you set on the shelf for 4 years. You รั่ว finally เลย popped สัต it ว์ open and you're like, oh, this is turned to vinegar. Yeah. So didn't really hold ทำ up ที่ too PK ดี well. เดี๋ยวเราอ่านไปทำพรุ่งนี้นี่แหละ Go to what has been more กว่าถามนะโดนชก for them, what has เออ been ก็จริง working กู on ว่า this งั้น map. นะ Global esports also changes for themselves. โอ้ย W มาคัดครับเฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะวันนี้มาคัดเนาะ พรอมซัมวันดีครับพี่จัสเมื่อวานที่บอก20 กูตื่นมา20 จริงๆด้วยจัสขอบคุณว่าคุณถั่วนิวเดลีคุง That said, I do think that ascent map probably could have been a little bit closer had Nongshim converted on the round, which they มา should ครับ have. แชท Might have even gone maybe double กูแรงนะครับ digits. แม So ป let's not count Nongshim out just yet. แมปนี้หนองชิมเป็นคนเลือก Their นะครับ campaign in an attempt for Global a นำ 1-0 Today it's อย่าลืมหมดนะครับ start. RB with some จะมอนไม่ไหวจริงว่ะ smoke เอล gets the better of โดนเละเป็นขี้เลยว่ะเพื่อน Now GE are down a man. Avi will be able to find เดียร์พิจูดอาเชอร์สวัสดีครับ ถ้าหวังพึ่งคะแนนแม่งต้องได้ที่2อย่างเดียวใช่ตอนที่ฟูซินคือคะแนนยากแล้วต้องที่2อย่างเดียวเว้ย Scale forward onto the A site, but and really even try to lean in that direction. หนองคิมเอาแม่งหน่อยดีมาดูกันว่าจะไหวไหม Shift walking their way toward A main, hoping they can find a duel against Ivy. It's probably not going to happen. This is a pretty impossible line to win a duel on. It's more of an info gathering line for Ivy. Picks a line. He's to back up a hell of a lot faster than he is, though. That's surprising, isn't it? Yeah, it's just a slow kick back. It was a delayed reaction on the initial shot as well. Now Patman's out on the side. Ivy's been hurt.
30 seconds left. Gun barrel going to be spotted, and they have enough of a distraction, so RB will be able to collect that third kill. Crystal down the two will fall. อย่าลืมมัวนะอย่าลืมมัวนะแชทจะไปวนแล้วนะมันสองอ่ะ Yeah, scary for a moment. มันอยู่ยุคมือแล้วไม่ใช่เราเพิ่งชนะมาเอง 2-1 ไม่เป็นไร 4-1 เอาไว้ชิลเพย์ออฟ Start to this map. We had our criticisms on that first map when he was on the jet, but if he can come back alive here, Nongshim could still be in the conversation. แต่รอบเพย์ออฟมีคะแนนอยู่กูคำนวณแล้วต้องห้ามให้ทีวันหรือทีมอื่นคะแนนนำเราเกินไปอ่ะ In addition to the round 4 นี่ไม่รู้ว่าน่ากลัวว่ะดูยากว่ะ Egos getting dropped across all the regions. Jump out through that smoke. Okay. Well, Utah, he's able to find X-Ross. Yeah, wants to pick the pace up, but slowed down by ดู the จะลงแรงก่อนนะเดี๋ยวมันลงแรงมันดันเอ้ย Spray and pray. Francis rewarded it. Well, dash in. Tomby able to find the hip fire. Does take a good amount of damage himself, down to 11, but the rest of the team should have him covered as Tomby fishing for that แต่ pick. ลงแรงเหมือนกันนะช่วงนี้แม่งเยอะแยะไปหมดจริง As that'll be Patman dead, and okay, one casualty. All the key weapons going to be carried over. Just the Marshall left on the floor. Nongshim get the จำไม่ได้เราไปดูตารางว่ะ There's something for GE. I thought maybe Patman might ต่อ get มา one more เตะ on the ส้มฮา back ร์ฟ end. เลสคอมเมนต์เตะส้มฮาร์ฟ Brian ดิกเตอร์ Bidet เพ a ด little เมน for เจ GE เนอ to รัล start ฮา the วี match ลู off, เทเนน but ออ at ตัม the end of the world, ลูเทเนนยูนิคอนคริสตัลคิวดีโอเค crazy for เลย GE, get to have a bit of a better idea of what they're going to bring to the table on คลาส this สิกแรงจัง attack. เพื่อนเหลือใคร Really เหลือ easy 2 อ่ะ hold, particularly with จะ that บอกว่า span เจอไป from Francis 3 นะ to bring about the second เจอ kill. Once you get to a พวกอย่างนี้ชนะ 3v5, it tends to feel really quite comfortable. กับ A เฮลิ lot ติก of อันนี้ coverage still โอ with เค those ตัวมัน 5 players rotating over to the same side. So solid stuff from Nongshim. Let's see what we get here though in the bonus round. Right here. Let's see if they can เตรียม try to แพ้ get this โดน Phoenix บังเจิม activated. It's been ไม่ได้ very เจิ slow ม to start. X-Ross เฮ้ยมันโดน 13-0 นะเอฟอ่ะ too much, so ไหวอยู่แล้ว not in that ideal position where you would be having that ultimate online going into the bonus. แล้ววินวันไหนนะวินวันที่ 9 อ่ะ Meanwhile, Okay. okay. X-Ross with the critical kill. Yeah, Dambi was Find looking his for first. it as well. Crystal here with a ไป shot ฝั่ง dart. ไปฝั่ง Under pressure. 3G Dambi มา wants to go เขาก็ forward มองว่า and ตอนนี้แผนมันดูเป็นแผนของทีม in จ the end. ริง We'll ๆเหรอ just collect the vandal. คือแบบมันเข้าสไตล์พี่เออใช่ไหมอุ้ยคม That gun, but RP going to be taken down. Patman able to find an opening, but now they have to try to push forward into this B site. And Ivy, he is re-wrapping out towards window. Got to be quick though, because Nongshim are on the move. He hasn't made enough noise. That's the head spotted. แล้วมึงไม่เอาอ่ะ They ping him out. Meanwhile, though, Patman going to be taken down. ทำไมมันเอาอย่างเงี้ย Rather than go ทำไมมัน through the window, I mean, they know where he's at, but they're still giving him an opportunity. Okay. They managed to win the fight. A little bit of damage going to be suffered the dash forward, though, and Yutan taken down. So now it's just Spike พี่ and จูน Hand นิกซี่สวัสดีครับ here ลุ at งนิกสวัสดี main. ครับเป็นไหม High-low setup. And, okay. ฮัลโหล Nongshim Red Force, they'll get a bonus ไป conversion of พี่ their ปฏิ own. มาเป็นยังไง Nongshim are นิกซี่ looking much more comfortable already here on Breeze. เอาแล้วเอาแล้ว The green is not going the way ดู of มี GE ทรงมากขึ้นไหม anymore. These opening picks, I didn't think that was necessarily พี่ a จูนไม่ bad ดู attempt ผับจีแล้ว from ผับจีมัน Patman, เริ่ม but หกโมงดิน้อง I would ชาย have liked to have seen a double swing there in main. He's going to go for a dry peek like that, have someone else swing from the other side as well. At least then you can go 1-for-1. And GE maybe just feeling it a little bit too โอ้ย much มัน off มัน the เยอะ back เหลือ of that เกิน first มาคัด map, น้อง thinking, okay, we อุ้ย can เอาทำไม just ร้องไห้ roll อ่ะเป็นไร over อ่ะเอา Nongshim จุ here, ดตา but เอา need to see a little better from GE if they want to close this out 2-0 today. ทำไมเป็นอย่าง Well, เงี้ย look, we listened in the Nongshim. In the previous map, they were able to get a thrifty in round 4, so I'm going to try to offer that over to Global Esports as well. ไป Let's น้อง see if ดู they can เกม very ไว้ much do เชีย the ร์อินบอก same. นะ I told you Try to bring เว้ย these Sheriffs and Bandit to bear. Let's see if they can take down Nongshim. เพเซียม1ตัวสนุกเหมือนเดิม W Through smoke, so they don't know. ไหนฟังนี่กัน Through smoke from side. มันยิงทะลุสโมก Okay, They they side. drone right now. Ready? Okay, ready? I drone. กูโดน I have flash left side, I have flash left. Backside, two. Harbor also. แบ็กไซด์2ตัวแบ็กไซด์2ตัว Harbor backside. ฮับเบอร์แบ็กไซด์ Oh, sorry, you do. However, left side, guys. Okay, I go with Yudo. Oh, he's behind the box, behind the box. I got stun Yudo, I cannot pick. One enemy remaining. Boy, he's close. And he... MT ว่ะเฮ้ยแต่มันดูชิวนะมันดูชิวกันมากเลยมันดูชิวกันมากเลย Not allowing for that thrifty to come Lu through. So Chiu 4-0 to start. Global now back into another bye. Yeah, look, I mean, sometimes not much you can do in a เอา round หน่อย like เอาหน่อย that. เอาหน่อย There น้อง was ชิมเอาหน่อยเว้ย a bit of an idea, ขอแบบ obviously, 3 from แมป Crystal there to see if he could get the troops in. But as soon as you don't get the entry in a round like this, it becomes very, very difficult to recover. As the team that is แมปใครแมป running มัน around with จริง pistols, จริงจริง so every second you delay, the rotation's coming through. That means there's an ซื้ extra อ 2 ทั่ว or นะครับ 3 players on that ยัง side ไม่ to ขายครับ provide ต้อง even ชิงช further นะก่อน angle นะ coverage. So คัสตอม flawless คิง out ไง from ซ้ำ Nongshim, ตั้ง and แบน it เวิร์ด has ได้ไหม been flawless ไม่รู้ว่า in เดี๋ยวต้อง the เดี๋ยวต้อง second map ต้องมา thus ชี้กันหรือ far. สิ 4-0. X-Ross getting
confident, it would seem, wants to play close towards A main. In the end, pushed away มีตัว by อย่าง that เยอะ dark cover. Slow start to this ถ้า round. มาแล้วเหมือนมันเก่งแค่2ด่านนะมึงอย่าเพิ่งไปเจอมัน Not even given the opportunity to ทำ just ไมควรเชียร์ take หนองชิม map จัด control ถ้า without โกโบ some ชนะ kind of นี้ harassment โก happening. โบเข้าเพย์ออฟ And even here, they've only got so much. It is only that มันเอาไปแล้ว aiming 1 อัน position. Nothing จัดแข่ง really วันไหน explored จัด to แข่ง mid ทุกวัน toward นะดิ middle. Nothing แข่ง over กับตัวเอง towards B really. Taking อย่า a หล่อ ton เลยปะ about this attacking side, G. ไอ้เหี้ย Looking for the split. I'm just here to try to open things up, and Okay. Exos can't hold the door. Autumn just pushes forward. Will finally be finished off as Francis does manage to find the one, but Downey now dead. Side severely weakened เฮ้ย up. W เอานั่นน่ะ Just come through. RB able to find that kill on the Patman, but Francis now fallen. 2v3. Nongshim on the back foot. As RB อุ้ย swings the corner. Javi's dead. Yudatan was not spotted on the cross, though. I don't think they're going to expect him that deep in the side. I don't know if Crystal's going to be ready for this. He's looking on the angle, though. Seems like he has a decent read, but I still trained forward. Swing in and okay. รอมผมอยากโตเป็นผู้ใหญ่ สวัสดีครับพี่จัสผมมีเรื่องอยากปรึกษาผมเพิ่งอายุครบ13 ปีผมอยากลองทักว่าครั้งแรกต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับผมลองเอานิ้วแตะๆดูแล้วน้ำมันแตกเลยครับยังไม่ทันได้สาวเลย น้องมึงก็ไปถามครูพละไม่ใช่ครูอะไรวะ Early days, obviously, but it is ครู something to build สิ off of. สอนวิชาอะไรเนี่ย Because you did have that hunter Hell, fury hell, invested, so education kind of need to be able to get it off the ground, but you also do get that reckoning out of RB. สุขศึกษา Some เออ added ครู benefits ตั้ง here จะบอกพละศึก sprinkled ษา in อะไร for เงี้ย global รั่วเลย esports, but still a little bit more costly than they would like. ถามเลยกูเหล่า It's still hanging in the balance as well for GE. ถ้า You ตี can't just แพ้ win เรา one มี round ซี and หนึ่ง then ไหม จัสมึง go เค on ย to คิด lose ไหม the next ว่า one or เสียง two ไอ้ because คริส the ตัลใหญ่ circumstances พ don't อๆกับ change ของ too กู much. เลย GE ไร now นี้ วันนี้ need to ที find ทีมไร a บ้า way ง to จั put a ส bit of อยาก pressure ทราบ back ความแน่ onto น Nongshim, and it อ้าว might be Autumn with the op that will do so. He's on the move, the wall raised, allowing him to try to get เชีย onto ร์ it ที a มอะไรหร little อ bit deeper เชียร์ angle. หนองชิม Autumn's trained in. เพราะว่า It's crazy because that is a defensive Ivy wall. Danby knows when that's going down. ไม่งั้น Autumn มัน does มั not. รอม มัน เจเจ มัน ข เข้า อ เนี่ย เสียมารยาทนิดนึงครับ ครับ ทำไมคนเรียกจัสว่าบังเป็นคนที่ไหนหรอครับ ครับเป็นคนที่ไหนเป็นคนทุกที่ครับ The hospital flick. So บางทีก็อาจจะบอกว่าเพราะผมบางส่วนนี้ของจอก็เป็นไม่ได้ having that บางทีก็บอกว่า take ผม up อาจ the จะขาย bandle. โรตีอยู่ก็ได้ Patman off angle. บอกว่า Not going to work พี่ out ชาย for น้อง him. ชาย No ก็ได้บัง backup, ใช่ไหม no ภาษาอิน coverage โด there เนี่ย from บัง the บรา rest เด of อ the ร์ team. บราเดอ So ร์ ใช่ nice ไหม intelligent mid-round push from Nongshim. มันมีหลายรูปแบบครับ To a 4-on-4. Really good re-clear for them. GE will A respond shield. by trying to clear out the A side. It looks like Now Harvey's going much to be able to damage, put in deep as มัน well. มือด้วย Not มันอ่านไม่ทันนะ to ดู be กิน honest. อุ้ย Did they register where Javi had TP2? Ultimately now. พรุ่งนี้ไม่มาสารคามเหรอ มาออนไลน์มาออนไลน์ Does interrupt that plan. Yudotan taking that first pulse, manages to dodge out the remainders, and Exros now on the floor as Autumn 30 will be able to seconds find that kill. It's a 3v4 now. Planted. Harvey trying to get Still tricky. trained in at mid with that operator. There's the push on Wu with Oh, the Wu. shot, but What the RB fuck spotted and he can't find a punish. Francis, however, will be able to scale in, finds himself one. RB gets another. Yudotan going to be taken down. Autumn, the heal coming in from the evolution, pushes him back up to เดี๋ยว 100. นะ But Crystal here, this is such a thorn in their ไม่ side. So มัน Ko ยิง has ไม่ to be ไม่เหมือน called in จัด to เพ try ราะ to มันไม่ได้ดู block คลิป off จัดเนี่ย that vision. ดูคลิปจัดเมื่อกี้มันยิง Tries โด to น get แล้วนะ past it, นี่ไง and the off shot going to be going wide. Ni nga. Look at the timing is on him. He ends up ไม่ดู losing คลิ his ปเจ life. แจก็จะประมาณนี้นะครับทุก Tap คน to defuse the spot Okay, out. mate. RB toughens him up, sees the gun barrel, gets the รวมสัง 4K. วันเมื่อคืนหลับ And Nongshim FNC stop ชนะ global 2-0 ใช่ไหม From beginning to run this back. Yeah, you're exactly right in what you're saying. That position from Crystal was นะครับ a real problem for Nongshim. That cove. ถ้าไปโดน perfect. สัก It 500 เดี๋ยว forces จับสอน Autumn เลย to ครับ push his way forward. He actually doesn't have to do anything there if Crystal is holding that line because the info is there. You only swing if the shot comes through, but in the end, it's now kind of Autumn isolated on the site. He feels like he has to make a play. ตอนแรกออฟ He ผม thinks เพื่อน he มาก has คน to อื่น push, เล่น he อีกใช่ไหม does, and he แล้วค่อยดอกไป runs ต้องมาวะ into an awkward fight in the end. มีทรงมีทรง And obviously ฟั at ง that ที่อยู่ฮัน point, เดตีฟ I mean, อันนั้น it's คนละ pretty บัง much อันนั้น round เบ over. น There's really nothing Crystal can do here. He tries to jump spot. Ends up going down and things not exactly going to plan here for She's Global doing it, Esports. So huh? time to What's get up, a bro? bit of an earlier timeout from Platoon. เชียร์ global esport คนไทย Yeah, มา we ว่ะ really didn't see it all in the first เดี๋ยว half ดูซิ from ไทม์เอานี้ Nongshim. จะแก้เกมอะไรได้หรือเปล่า So, how much impact GE's coaching staff can have in trying to turn this half back on its head. Called one to close out the previous map. Ended up working there. See if it can be very much the same for them to try to find another round win. Because they do need to have quite a bit of recovery. It feels like already. พอดูไม่ค่อยพูดอาซิพูดจัด Rough on พอดูหมอ the กูพูดมาเยอะละ I suspect that
they wanted to get the Sova ให้ลูกน้องทำงานบ้าง point position, utilize the shock darts, and therefore Crystal อุ้ย gets the อุ้ย operator. น่ากลัวจัดเชี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยน่ากลัวจัด Just ไอ้ maintain สัตว์ control of that op is going to be a lot more reliable. เฮ้ย Shout out to our lovely cosplayers. ไอ้เฟอร์ตามมันต้องสีทองไม่ใช่หรอทำไมมันดำหมดเลยอ่ะ I have. Do you want to have a guess at what I cosplayed? It wasn't a Valorant character. This was well back in the day. Is it a game or A TV show. TV show? TV show. I'll have to mull that over. Yeah. เย้ย I think if I tell you, you'll ตาม get ไม่ it. หาย See if I can suss it out. ใช่เหรอดูจริงอันนี้ไม่น่าใช่นะ Back to come in. Hero Vandal, but okay. Well, Zombie with the op, able to find Patman. Knives are whipping. Francis is not. Yudotan dead. It seems like they try to get the Thrifty over the line. Not to be. เข้าหรือไม่เข้า Some pretty เชี่ยช็อตตี้ critical แรงจังวะ turnarounds here in this round, but yeah, that's not going to happen on him. A 1v5 ace certainly would be impressive, but doesn't seem like it's in the cards. Yeah, Yudatan was really the key to victory there for GE, and certainly had the opportunity with the plate storm to get something ดู done. ไอ้นี่มิดบูด Got มิ a นิบูด number ไปพัก of แล้ว those ดิน้อง knives off, น้องมิ but นิบู just อ่ะ not connecting. มินิบู And so กับ there's no น้องเว punching นอ่ะ power for GE to get into that site. Another flawless. This half is starting to look a little bit too easy for Nongshim. That We not may be my getting a Anoleo. repeat of map 1 to map 2, but the เปิด roles ทีไร are เห็นสตรีมที reversed. ไอ้เหี้ยรั่วเกิน It's GE now that are getting beaten up a little จี bit in มี the แชมเปี้ยน server. ชิพโน น้องชิมมาดูวินดิสเบล The question will be วันนี้รับของดู whether or น่า not จะ the ได้อยู่ timeout นะชิลิน discussion was for that น่าจะได้ thrifty อยู่ or นะครับ whether it was for ไอ้ดรอป this ใช่ไหม round here. Guns in hand. GE have to ชุด make บี this นะ work. ชุดบี Spot of the shoulder. ไม่หรอมันถึง7 โมงเช้าวะ Just back away, but RB wise to this mid scaling. แดมบีตัดผมมาเอ้ยแต่ว่าทรงนี้ก็เข้ากับมันนะ Chase หล่อเท่ forward, ดีนะ see เว้ย what it can spot out. We'll just catch Patman, but doesn't let them realize how far forward Javi has gotten. Did he catch a glimpse? Javi certainly did see RB, but I don't think the ladder has been spotted. But Javi just finding a very nice time to แดม slot บี in บอกเอา nest. เขาเล่นกันอย่างนี้เฮีย Yeah, another opening pick for Nongshim, making matters worse for GE. Yudatan. This is really a 50-50 fight for him. It probably doesn't go his way in the end with the Guardian. Francis gets the better of him. Just an awkward one in the end for Yudatan, and that makes, again, matters a little worse for GE as they're now down to a 3 on from 5. someone They do ส have ปอ some ยเมื่อ territory คื in น mid, เม but ย์ that สุดฉลาด pre-rotate นั่ง over สั่งแผ towards น B ส is บาย going to สบาย be ทุกราว reinforcing โบ the สของ site เรา nicely, สั่ง and แผนไป Dambi is ด้วย just มั่ง making no งงไป mistake ด้วย right โอ้ now with มัน the op ทำ in ไปได้ hand. ยังไงวะ Just didn't have enough to try to get that headshot in cleanly, so. ไอ้ยังไม่ใช่เหรอวะ มึงรู้ได้ไงเนี่ย Able to finish the job. ไอ้เฮีย And he will just run him down. It's going to be back-to-back flawlesses Fuck. here for Nongshim. Now up 7-1. จีนจบยังยัง And if จบ you're พรุ่งนี้ global, ครั if บ you're เตีย platoon, you're probably considering having to call that second timeout already, maybe ahead of the คู่นี้ next ต้องให้ใคร buy, ชนะ but คู่นี้ต้องให้หน่อง this ชิม has ชนะ not ค been รับ going your way whatsoever. Yeah. GE are really struggling to find the opening fights, and not only that, but ไม่ even ทีม in เดียว the มันที่แล้ว duels, ปะวะ like, global even if it's just a ครับ 50-50 กิน duel, เสีย they หรือว่า don't เรา seem มาก to ก be ว่า closing those out to the extent that they แล้ว should be. แต่เลยว่ะแล้วแต่สกิ So นเลย that's making matters worse. Scoreline 7-1. แม่งมาอีกแล้ว Nongshim what the looking fuck? supremely confident at the moment, and just nothing working for GE. They can't take space comfortably. They can't win fights. I mean, 5 ตัวละ 13-2 for RB. เดี๋ยววันนี้โบว์เรคคอร์ดอะ 11-1 for มาครับ Francis. โชว์สวัสดีค He รับ extra also do a ดู little bit more. He's on my build there, so. Yeah. I think your build diff is a bit of a curse, to be fair. Yeah, they didn't give me my points from yesterday. Oh. Either way, robbery. Either way. Coming out with the outlaw, trying to find the quick and easy shutdown, but What? Javi TPing over to no man's land, but Patman was unable to find a couple kills. เอ็กซ์ร้อยใจถึงจัด Keep this อู้ฟาสวย competitive. จัด Meanwhile, X-Ross is looking for that second, but Crystal will be able to peel one back, but RB still alive. Still looking to thrive. The blind is in. Yurtan's dead. เฮ้ย 8-1. ดิบ The จ้าด่าแบบ pain เนี้ย shall เอา continue. ดิ Yes, GE starting to have to think about sunset, maybe. ดิบจัด Because there ain't no sunrise right here on Breeze for them right now. They are just getting walloped. This was a good attempt, I ผู้ will เข้า say. มาใหม่ในมิสปีเตอร์ Nice ปาร์ little เกอร์ pull เลย there เขา from เลย Harvey, 20 ส kind of ตีนส throws ตี the ฮับโพ aim ทไว off. ส์ The swing comes through. The spacing was nice for GE, but just at หนัก the มัน back ใกล้ออก end แล้ว there, ดิ that wave strolling through น้ the องทีม site, 2-1 making it a เชื่อ little สี too ดี easy นะ for ถ้างั้น RB น่ะ to isolate these duels, and then Yudatan might not have even seen what was coming. So 8-1, Nongshim on top, and they're going to go aggressive into A. This just feels like we flipped a switch here. Polar opposite performances from both of these teams. As Global Esports going to be contained. Huntersphere going to be pulled out, but okay, Patman able to find the one, but Downbeat cleans up a kill on Autumn.
Now he's contained back over towards door. They're looking at that. Just run him down. It will be RB pushing his way back in as Extros from backside. ขอสกอร์ทีที่วันเนี่ยที2-1ไหม Will make his exit, but not before he finds Javi. Down A. Gets that follow-up kill right before the ult expires. RB's got the finisher. It is 9-1. I mean, this is just such a non-event for GE, isn't it? Like, it's crazy. They can go from doing this to Nongshim on Ascent to now having it done back to them on Breeze. It is a complete tale of หยุด two ไม่อยู่ maps. จริงว่ะ Sets us up for a nice finish on Sunset if we ultimately do get there. I think that's obviously where we're headed right now, but these rounds are not even close. GE are getting slaughtered. ไหนเซอร์ Which is, you know, นี่คุณจำได้ kind of a ตอน little ส bit เตจวัน refreshing to มัน see โหดไม่ใช่เหรอ Nongshim แบบ have a เนี้ย decent map here and there because their บริษัท Yeah. โกโบ season อ่ะ so far has been pretty rough. I really thought they were going to get rolled here 2-0 after seeing that first map, but credit to Nongshim for the recovery. Oh, โอ้ได้ตัวหนึง I don't โด know น how เท he's even gotten that one. It was such a delayed reaction from Dombi, but it'll end up being a 2 for 2. Is Yudatan going to be spotted? The บุกเลยครับ spam อันนี้ taking บุ him กครับ down over 56. Paranoia, Ivy. หัวใจมันถึงมาก He's just eating it. I guess didn't want to reposition because of the approach from that tunnel side. Either way, walk forward, kill going to be found. A little bit of damage in. Shock Dart ends up rebounding a bit too deep as Yudatan will find Francis. And okay, Global looking for that second round win unless X-Ross อยู่ can do เกิน something อยู่ about it. เกินอยู่เกิน Too surprised to see it. 3-1โดนคัด Boys นะ walking, he'll back up. Big Crystal crossfire. though, oh, he's going red, but Crystal will have the headshot. Clean little one tap and Global, they double up. I mean, it's something. Obviously, you're going to need this third in the half to เราฟัง have กู any คัด semblance ฟั of งกูจัด anything กู for ชิม GE มึงแหละ in the เป็นไง second, จะ plus ได้ of น้อ course ง the pistol in that second half. Another ขอแค่จะ kind เติ of มจำ messy ไม่ได้ round. เติ GE just ม sort of thriving in it a little bit more so this ไม่ใช่ time ต้อง they ให้ get จีช instead นะ of แล้วจะได้ 2 มี for โอกาส 1 trade, they kind of ที่ go สอง 2 for มาก 2 กว่า in เพ middle ราะเรา there ชนะ and หนองชิมเหรอครับ find those openers over จิน onto จี B. ครับ Ivy though, I mean, he very nearly recovered from that คือเราต้อง paranoia เม in คชัวร์ time. ว่าจินจีจะชนะ He ครับ could have ended up actually winning that เรา duel, ต้อง holding ชนะ that side down. เราชนะจินจีครับเราต้องเมคชัวร์ว่านั้น Just working out for GE in round 11, but still got to get past one more in this half to have anything to say. And that's Paranoia out nice and early. Can't find the kill though. Dash in, attempt on that off shot. Won't be able to find it, but has a backup weapon. We'll just give up that space. So A site going to be claimed here by Global Esports. They look to make this a 9-3. All of Nongshim though able to get recollected, clustered back up for a swift retake. This is about as good of a round as we've actually seen for GE there. In the site, they've got a 5-on-5 post plan. ขอบคุณ340สตรีมสวัสดีครับพี่เมลูน่าขอบคุณครับ Boon, Ivy. แม่คืนนิมส้มเป็นไงเฮีย He's just แตก not making noise. Oh, Ivy's got the แพ้ pick ครับ now. อิง he 2-0 does. Pitting back in from this Hey. position going to be tough though. I'll be one away from the wave. See if he can get into a spot to actually utilize it. As you say, that Reckoning, I think, a lot more of an urgent threat here for Global. Evolution going to be popped, the jump up over the top, and all กระสุน is หมด right out of รั่ว bullets. เลยอ่ะ Close able to find the one, finds his second. Francis cleans up Javi, RB dead, but to Oi. no matter. X-Ross will find the 3K. The pit will be What the popped in ball, celebration Nongshim, as Nongshim make it 10-2. Yeah, got there in the end with the pick, Dee, didn't we? dee, But dee, dee. didn't really feel like any of those ultis that were mentioned ever ended up having any kind of an impact. Still 10-2 ค for รึ่งหลังอย่ารั่ว Nongshim. นะเว้ย Talk about impact. That first half, certainly a resurgence after watching map 1. Ivy, such a clean shot on in, and then thought ความ maybe จัด Autumn might have one of 2022 those ใครที่ rounds กำลัง after คิด getting จะ that ซื้อ pick เมาส์ onto ใหม่วัน Danby, นี้ but จะมี couldn't ของ quite ไป make แนะ it นำไปดูกันเลย come ครับ together. ก็นี่เลยเจ้า Nice โล stuff from ก้า Extros การูด้า again, โปร and ไว I เล think ตตัว worth นี้มาใน highlighting, สอง you know, สี having นะ him ครับ back ผม over onto the ที duel นี้ seems ผม to จะลองยัดเข้า have ไป really ใน worked ส out เตจ nicely. ไม่ใช่ละ Nongshim ไม่ใช่ละ are looking more comfortable. ไหนเนี่ย Extros looking more comfortable. Hey. Nongshim in Hey, general yeah. looking more comfortable. อันนี้กลัวไม่ใช่ละอันนี้กลัวไม่ใช่ละ Maybe what the Dets was saying certainly ringing true here for map 2, and you have to say I think it's time อัน to นี้กลัวไม่ใช่ละ start map 3 because Nongshim surely can't lose it from here. It's ไอ้เหี้ยคือพวกมึง big ยังต่อยกันอยู่เหรอ numbers วะไอ้ for RB, big resurgence. Turns out ไอ้เหี้ยเอ้ย Man's been เอา playing เอา a เอา lot เอว more เอ้ย lately. เอา He's gonna be a lot more เอา comfortable compared to playing a Jet from 4 years จะ ago. เข้าสังกัดไหนนะ ฟังไม่ทันจะเข้าซิปโต้หาบ Unbelievable. ไอ้นี่ทุกมั่วนะเอวเดี๋ยวกัน I can't think which character you cosplayed as. ซิปโต้อีสปอร์ตแล้ว For some reason, my brain initially said house, but like House. you would have to. No, grow out I some was much stubble. younger. I was much younger when I. This was like I was a teenager when I Oh, did okay. the cosplay. So we're talking like, let's say a Scooby-Doo character, not Scooby. อะไร obviously. วะเดี๋ยวนะ Well, Fred. Not
I'm flattered. I really am flattered that you think I'm a Fred and not a Shaggy, but it was Shaggy. Okay. หน่องชิมตบ GE และ GE ตบ FF แปลว่า FF ชนะหน่องชิม Well, ก็ชนะจริง 4-5. Just a shocking ใช่ performance จะ here. จูนไป Gonna 10 ตัว pause แล้ว the play for Nongshim. Glance up, can see the outline of Chober up โชว์ there. พักเครื่องโค้ชคุยกับนักเตะได้ไหมครับ ได้ครับ But I think it's been นัก out เตะ of relief เยี่ยม this ยอดอ่ะ time rather than out of สิบ sorrow โต้ and เจแจ๊เหรอ despair ครับ from ใช่ the แล้ว previous map. Yeah. Yeah, I mean, hey, Stop it's a it, very Lam. winnable series now on both sides. It does have to be เป็น said. ล่ามเป็นล่าม Who really knows what we're going to get from Sunset? ไอ้แผนเชียร์นี่คุ้นๆนะ ล็อก As long มิด as Steady wins ทุ the ก race คน in อ่ะ the pistol. As far as Nongshim are concerned, a pistol round win here would pretty ขึ้น much เว win ที the ไหมก็ map. ชนะก็ขึ้นน่ะ So they don't want to make a mistake, but GE พร้อม are เคน being โซ pretty เมื่อเช้า active. ผมตื่นมาผมเปิดโทรศัพท์มาผมร้องไห้น้ำตาไหลแบบไม่เคยเป็นมาก่อน น้ำตาแห่งความดีใจทีมลิควิดชนะ2-0 FNC น้ำตาแห่งความดี Real ใจ problem is ผมไหล Hobby has เล slipped ย past. So you do lose a player there, but you gain some serious ค territory. รับผม I mean, Hobby ล่าม basically ไป just ส said, เกิร์ "No, มิ I'm น not ไหม gonna ไม่ do เอา it." อ่ะ And I think that's the ไม่ right เอา choice, ไม่เอา right? He ไม่ could เอา make a กลัว massive กลัว blank กลัว happen here. He's gonna hope that he can just try to get in on that back line. At least intercept any rotations, but as we can see, Nongshim, they are just ไม่ตกนะ piling บ้านเจ็ด forward. ไม่ They ตกอ่ะ want ฝ to น get ตก this อ่ะ plant enacted on this side of the map. ฝนไม่ตก The approach getting ever closer here from Hobby, trying to play it out a little bit more patiently, finds that kill, but now Nongshim reading this one. Downby, however, going to be taken down as well. Damage in the hands of Global Esports. Spot for the one, Patman. Oh, the one tap clean. RB looking for a little bit more. Player standing. Will end up getting run over though, and it's Ivy now on the approach, but the plant is just not going to be ใกล้เหลือเกิน formed. Ivy Refuse to just be stuck, เฮ้ย and he's เอ็ got ง no พอแพนยังไง snake เนี่ย bite เนี่ย to try to interrupt this. So this pistol ends up โอ้โห getting out of the hands of Nongshim very quickly. All right, how doable really is this Come on, for have a GE? seat. How strong is their defensive half? It's time to find out. Maybe the dream is still alive. It's a grim-looking scoreboard. Does have ลอง to ดู be ดี said. จัน but น้องๆจะได้ไม่เสียความมั่นใจก่อนแข่ง This เหร is อ the way to start to ให้ recover โค้ it ด with ไป the เถ pistol อ round. ะ I mean, a good clean อย่าเอา anti-eco กูเล here, ย and then a bonus round win as well. But if they can get rolling, if they can start to get those ultis online, พี่ maybe ทำแบบมาเถอะ Autumn, อ่า I've seen some good stuff from him with the op on this map in the past. พี่ได้ไอเอลเท่าไหร่ครับ See a little bit พี่ more ไม่สอบ from ไอเอล Yudotan as well on that Jet 6 and 12. พี่จันกินอะไรยังเลยกลางวันดีครับสวัสดีไม่เบื่อเรียบจัดเอ้ยซอยมือซันสวัสดีครับสวัสดีไม่โบ Catch any stray kills that he can get. เป็นไงบ้างครับ Dash backs on the Hobby, the real reveal there, but he's able to slip the net. Downby now going to be taken down as Autumn arrives over at half wall. โอ้แปลคำนี้ได้ไหมเดี๋ยวลองเดี๋ยวแป๊บนึงนะ Nothing มันทำไง spotted. วะ Shot starts at the corner. And not to be led by a curveball. Yudotan will just plant his feet, hold his own, cleans it up, and that's going to be a flawless จะมีสังกัด anti-eco เลยเหรอ for จั Global ด Esports. เป็น And to be fair, I think we Clear can light. say that Nongshim did a little better in the second half of Ascent. Maybe that's GE's turn now to pick up a couple of rounds here, see if they can get some hope เป็ going. นล่ามครับล่ามให้สิบโต้ครับ พร้อมทอนจางทีมส้มๆนี่กากทุกทีมเลยไหมครับ ทั้ง FS ทั้งเฟเนติกพร้อมนั้นหันมาเชียร์ทีมสีแดงอย่างทารอนเอสปอร์ตสังกัดที่ดีที่สุดในเอเชียแปซิฟิกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทารอน The Best of in the World เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทอนจาง The Goat เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโซวิททารอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยม FNC 02ทีมลาเปอร์ มึงมาสแกมเมอร์มึงมาสแกมเมอร์ Cleanly, we might start to believe, but for now, so it feels as though Nongshim are very much in control of this game at the moment. อะไรเสียงสะท้อนเหรอ Interceptor. Slow approach here for Nongshim. ไม่ต้องคนดูในนี้เยอะๆเอาก็เปิดไว้ Waiting up มี that คลิก neutral. มีคลิกทุกคนสามารถลืมพูดได้เลยมีคลิกทุกคนสามารถมาดูคลิกกันได้นะฝากมาดูบน Set up คลิก on เลย the นะ smoke. ชื่อมึงโทษจัง Get วะ X-Ross forward, collect that orb in all likelihood. Meanwhile, ไม่ซีเรียส Hobby ไม่ซีเรียสให้คนดูเลือกเอาแบบที่สบายใจเบอ Orthodox position top of bricks. Let's see if that ends up going red here. พร้อมซูนเมื่อวานฝันร้ายฝันว่า FANATIC ชนะโชคดีที่เป็นแค่ฝัน Go through, has it confirmed, and Ow, well, get okay, by gets the wall. one, but he's gonna die to the blaze wall. Not something you see every day. ไม่ล็อกไม่ได้หรอเดี๋ยวจัดลองดูให้นะแบงค์โอเคไหม We have to ต้องหาวิธีว่ะเพื่อน to play the retake. Lights in, no mid approach. Ivy. Able to stay tucked here doors, and now the reckoning gonna be online for RB. ไปดูคลิกแต่คิดได้เปล่าเฮ้ย He's holding for it, waiting It's good, for the boy, perfect time, and it looks like it's going to be a damn good one. Scale getting ready to come through. There's the wave. The crash across holds them back for now. Oi. As Ivy unable to maintain control of Look, that position man. out front of Pyramids. Susceptible. Big scale forward, curveball into the face, and Francis to find the first kill. Yudotan will get taken down. Crystal finding one.
Rex Ross looking for the cheeky little โอเค readjust. ส Loses วย his life, but in the end, Nongshim able to close out this anti-bonus. เอ Two ฟเอส players มีใครไหม surviving. ครับวันที่30ครับเอฟเอส First nail in the coffin for GE on this map. It was a good attempt. Thought with that opening pick on the retake, they might actually be able to make something happen, but just still a little bit too much to do that. ด้วยคิวไหมเลย จ แล้ว อ ให้ ส ปั๊ม ม แพ็ ว คน เดียวไม่ แมป รู้ว่ะ ตึง GE มีแอดเซนสมิธซันเซ็ตเว้ยเราแค่เลือกแมปที่มันตึงมาเฉยๆ Inside of his GE own มันตึง util, ด่านทาง picking แคบ out จั the สว่า perfect ไง timing as well. Love that angle from Francis as well. ซีซั่นที่แล้ว Just set มันโหด against the wall enough. บรีสนะ Get that Stay headshot one. through in the wall bang and also avoid the curveball from his teammate. But Nongshim now looking to try to push this up to map point and extend this to sunset. ไม่ See ใช่หรอ if they can get it done as we take a quick little listen in on our first big buy round. ตอนนั้นมันมีฟอร์ส 미드 전진 나온 거 조심하고. ฟรอมเกมมุมไบหายไวจัดแมปโลตัสป่าโบททูนั่งงงตอนตายอย่างเดียวเลย แบบมันโอมเข้าไปได้ยังไงวะตัวล็กนิดเดียว 올리자 올리자 공 쓸게. 아니 아니. มึงรู้นะป่าบนกีฬามึงรู้เก่งเหรอ 드론바 천천히. 왼쪽 먼저 빛. 왼쪽으로 밀어줄게. 기다려 기다려. 쪽 갈게요. รอแม็กไซด์รอแม็กไซด์เดี๋ยวกูเอาแม็กไซด์1 2 3ไปสวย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 มีตัวหนึ่งหลังวอลมีตัวหนึ่งหลังวอล 2번 있었어. 2번 เล่น 있었어. เซฟเล่นเซฟเล่นเซฟมีตัวหนึ่งดับเบิลดอ ฟ ดั ร บ อ เบิล ม ดอไว ซัม เปอ วัน ร์ ตอนนี้จัสไปเป็นล่ามแล้วอนาคตจะพัฒนาตัวเองให้เป็นน้ำตกส้มตำไก่ย่างเปล่า So I don't ที่ think ดูครับ Exos ตาม would have been ตาม able to เรา spot ต้องเริ่ม them. อะไรจากเล็กๆก่อนเนาะ Is that gonna เอ matter? อ We'll have to just แล้ว wait ก็ to ค่อย see. ไปแบบระดับ Ivy still gonna be on international this later สับ lurk. They're looking for it. At least Udatan is. If he dies, which he will, สวย I think you have to try to abandon this. It doesn't seem Why? like GE thinks the same, and they're just going to be giving those ulti charges over to Nongshim. Batman gets one, but I mean, really, what can you expect here? He's just going to get picked on the way Why? out. So Francis is now one away from the Hunter's Fury. He ไอ้ย่า picks up ผัดกัน all three ย้ำยุยี่ in that ว่ะ pose plan. That'll be a nice tool for Nongshim to try to close this map out. You'd presume that he'll probably be the one to get the plant down if it does come for Nongshim. แมตช์ละ10%ก่อนดูไว้หน่องชิมชนะก่อนได้ไหมเอามา Very รอบอล curious. ตัวที่7มาเหรอ Felt like a แล้วก pretty ลุ่มนี้มัน obvious กินหางเพื่ออะไรกลุ่มนี้กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมวะ scenario there for global esports, but maybe just trying แต่ to make แต้มเราติดล a บอย่าง miracle เยอะ happen. Time out. 네. Well, it's going to be the timeout call here from Platoon, perhaps just to ทูนบอกนะ you หี know, แล้ว rescue จะ the แพ้ตรงนี้ mental ไม่ได้ and นะ get เว้ย them ready for that เดี๋ยว third โดนนะ map. เดี๋ยวโดนนะ คนดูเขาโพสต์นะ This is anything but because really at this point, if you're going to call a timeout here and have anything to say about how can we win this, you know, this half, why would it come เอาแล้ว at 12 to ไม่ 4? เคลียร์ Why แล้ว not ไม่ come เคลีย at ร์แล้ว 10 to 4, right? Yeah. It โอ้โห surely has to มา just be, แกง hey, เลย look, ว่ะ guys, เท่ you know, ว่ะ we're probably not going to win this เท่ map, ว่ะ but we've still got another map in the back pocket. Let's see what we can do here, but not get too agitated if things don't go our way. Not even really much needed to be said on the Nongshim side of things. Looks like they're taking the opportunity to just have a bit of a rest. I think that's เดี๋ยว ฟรอ โพ ม สต์ ซัม อันลั ทาก กี้ ม ของชิม กูบอกแล้วว่าเนมมันอ่านโบสออกหมดแล้วไอบอสอนหน้าเสียจนทำไรไม่ถูก มึงรอรอบหน้าพว Well, กกู if 4-1 แค่นั้นแหละ they're going to be able to spark an มึงรอรอบ 8-round หน้า run ครับ back and take พวก this กู into 4-1 overtime กรุ๊ป and close it 2-0 โยโยโย this โท time out สวัสดี here. ครับในบ้านเขียวครับโท W ครับก I ล้า don't เจ้า know what I ที่หนึ่ง would ต้องให้ do, จีแพ้ป่ะ but I'll ใช่ props to ที่หนึ่ง global ยัง esports ถ้า as จี well. แพ้มีโอกาสอยู่ It does feel like it's just a matter of shaking off this loss here. Getting ready for that third Tao sao final tụi map có of bỏ lò the lắm series. nè. Evolution going to be popped nice and early here by Autumn. Hunter's Fury as well for Francis. He picked up the orb. So Nongshim ready ทำไม to เอฟชนะ go. จีไม่ได้ครับ Ivy จีโหดกว่าครับตอนนั้น Does he get caught here? I think he slotted just enough against the wall to not be seen. Yeah, Yutan has absolutely no idea, but it absolutely still snap on for the ถ้า kill. จีชนะแบบนี้มัน Meanwhile, ก็ยากแล้วพี่ Autumn is มัน gonna ไม่ได้ go ซีหนึ่งแล้วมั้ง walk ใช่ไหม about, and Ivy doesn't win the fight. Big misstep, but the execute is happening elsewhere as Patman, spotting out that hand, and next Ross will fall. Judge able to find some value as Crystal gets himself a second elimination. เจนจีชนะไม่ถัดไป ไม่แต่ว่าผมว่าเรายังมีสิทธิ์วัดกับเจนจีนะ เพราะเราเจอเจนจีอาทิตย์สุดท้ายอ่ะ Yutan finds it. ขอแค่ว่าเราห้ามแพ้ก่อนเจอเจนจีอ่ะ Jobs not ใช่ไหม yet done for Nongshim. They're going to have to try again. Money's still there to afford a bite. GE reinvest. มึงฉลาดว่ะ Still one off a pit though. Big good brain อ่ะ Been able to find that second kill. You would have that ready to แต่ go. เราทีมเราแย่มากนะพี่ ไม่แต่ว่าสมมติใช่ไหมเจนจีชนะเกมที่เหลือหมด จนมาเจอเรา เราก็ชนะเกมที่เหลือหมดจนไปเจอเจนจีอ่ะ แล้วเราชนะเจนจี เราอยู่บนเจนจีไง Hunter's Fury still just able to be tabled. Doesn't really get any easier for GE from here. They are fighting for their lives. Every single one of these rounds, they have to pretty much put ใช่ว่า everything จี in. ที่1เราที่2ก็ไปเพย์ออฟเหมือนกัน Indeed. Ivy.
คือนี่พี่ดูเซนแพ้ไหมครับโอ้โหไม่มีคำว่าแพ้นะครับแต่ไม่ได้ดูเป็นการนะ Not working out so well. It's gonna be Francis alone yet again. This time in a 1v4. Well, that was clean. Blink and you miss it. That was a great round from GE. If they could have a few more like that, then they might start to believe. But the problem is, again, you make one mistake and this game is over. from If NBR GE who the starts best in team the in defensive Korea side, or if now they even have maybe 4 or 5 rounds to play with instead of 3, maybe we could make something of this half. But right now, this just feels like it is such a stretch for GE to make this one competitive. I'm not even hating what I'm seeing on the แม่ง defensive ชนะ half. 6 You know, ราว I think ติด it's นี่เท่เลย decent นะเว้ย enough, กูบอกไว้ก่อน but it's ลอง so ซัม hard to วัน pull back ผม when มี you've got 35 0 จีมา lives ดอก left จั to น play ดอก with. จันผมเอามากด All ช่อง it takes จั is สหม someone ด to เลย lose ก an ด aim รี pool พอร์ต at an awkward time, and then that's กดทำไมล่ะรีพอร์ตกดไลค์กดติดตามกดขยับบ้านแดงฝากกดหน่อยครับเร็ว That just sometimes บ้าน happens. ดำกดใจหน่อยบ้านดำบ้านโมใครไม่รู้กดติดตามกดเลยครับ Buy in this time from ฟังเลยเร็ว just that hero rifle for X-Ross, so กำลังไลฟ์เหมือนช่องมึงในกูเลยรีพอร์ตไปแล้วให้แล้วนะขอบคุณหรือยังช่องกูคำในบ้านแดงจีแจ๊นั่นกูเฮ้ยเฮีย gun rounds. เป็นคนรีพอร์ตแชมป์สำรองเอาหน่อยว่ะว่ะ Francis tagged up a bit. เชี่ยนี่แม่งมึงมันคนเลวที่เป็นคนดีนี่หว่า Curious if off the initial contact, if Patman just moves forward, drops the pit. Would love to keep it though. It's just going to be exchanged. Relay pulled towards back of sight, dodged out. Patman เชี่ย having แพท it มัน just กล้า tucked สู้ away. จังวะ Blinded up for now as Hunter's Fury is going to be invested into this one. Francis wants to try to bring this to an end right here, right now. อะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเมาแล้วของเยอะ Lost จัด the อ่ะ sauce here, spamming away, trying to find that Ow, elimination. ow, Wasn't able to make it ow. happen though. And it's a 2-player advantage in the hands of Global Esports. Spike is planted. They're going for the reckoning, but Arby's already dead. Nongshim are sending absolutely everything at this. Finally, they're coming up fairly empty-handed. Francis down to 35, swings the corner, dead. Ivy now having to do it all. Snake bite will slow them down ถ้า a มึง little คัด bit. อันนี้ได้นะมึงเท่เลยอะเพื่อนบอกเลย Paranoia finding nothing to tap. Oh, Turn to the winnable side. winnable จัด One player winnable จัด dead has to go for the reload. The double up on the Oh ankle. my god The Oh kill my will god be there. Oh The my defuse god will come in. แม่ง That เลื่อนเหลือแบบ got ตัวละนัด very อะ close to going เพชรไม่ได้จะ Nongshim's เปย์ way, ส but แกมเลย critically จริงพี่ it does not. แม่งเล่น And เสียง they คุ้มจังหวะ invested a ton. Yeah, definitely. Ah, a little too the close to high come D from got the effect GE, on but Shen they're Shin very Shin happy to get that Shin over the Shin line. Like you say, a lot invested. Hunter's Fury, Reckoning as well. บ้าน Nongshim เดี๋ยว was ละบ้านนี้ certainly ล้าง giving that one ล้าง their สะอาด best บ้านนี้สะ crack. อาด And unable to get it over the line. It kind of relieves a little bit of pressure, I want to say, for GE. You saw there he had a number of ultis online ready to go. โอ้ยว้าว And Man, they kid, are boy, certainly kid, giving kid, Platoon a kid, bit of a kid. heart attack as well. But, you know, this is... พรุ่งนี้มึงมา MBK ใช่ไหม I อา say จจะ it's เพราะว่า slowly starting to พรุ่ง look นี้มี doable สัมม for นาให้มหา GE. ลัยด้วย Another ตอน round or two, บ่าย and ส I อง might อ่ะ be fully on ก็เลย board. กลัวว่าจะกลับไม่ทันว่ะ It's going to be ripped early for Patman. I think that's a wise decision. You need to have some kind of tempo in this round early on in the piece. And วันจันทร์ก็แม่ง drop that pillar มี towards ถ่าย B ชาร์ just เปอร์ sort อีก of frees up what Crystal can do around the rest of the ไอ้ map. เมงเวลคัมมาที่กับพี่นะเอฟเฟกต์แข่งดีตอนไหนครับ30ครับ Paranoia out. Obby just to reposition. Smattering damage found on the คนนอก down. เข้าไปฟังได้ไหม Well tagged to 48. ไม่รู้ว่ามันเป็นของชมรมอ่ะเดี๋ยวไปถามให้ Spike is just outside of it. Hard to see on the minimap there. พรุ่งนี้ but พี่โถใช่ไหมไม่พรุ่งนี้วอตเหมือนเดิม Not at all. บ่าย2 ถึง 3ออนไลน์ไงแล้วก็บ่าย3ก็มาดูของ Okay, เดิม maybe a bit of a misfire here. Either way, this now has to have them stay forward. Downbeat's going to be taken down as that Hunter's Fury comes in. Unis on up and over. Will eventually be tracked by RP. But Autumn just backfills that space, cleans up another kill. Throws him behind, however, 2 big ones. Now 1 away from having that run it back online. This should be Nongshim getting this over the finish line as Hobby tucks away. Shocked out, however, takes him low. Ivy on the spam, finds the kill, and pit be damned. Seems like they just don't need อ้าว it. เยี่ยมมีสโมก As there's nothing more for Autumn to do. Enemy remaining. He'll get some kills, nearly closes it out, but it will be X-Ross. Showing up with a 3K to make this a 13 and 7. แล้วไปทำพาสปอร์ตวันไหนวันจันทร์เหรอวันจันทร์ก็ไม่ได้ไปถ่ายชัปเปอร์ Yeah, unfortunately for GE, that did kind of feel like it was an inevitability after the second half. Similar to Nongshim, they did kind of put up a decent effort in that defensive side, but end of the day, you're just never getting away with a 10 and 2 deficit and sort of putting that one back together unless you have some kind of miracle. So, as we were saying... ไม่ชัปเปอร์นัด11 โมงว่ะดิไปทำพาสปอร์ตก็ต้องแบบไม่กลัวไม่ทันด้วยวอชเน่นะ no way no way พี่ก็ดำมือแต่ปีแล้วพี่เราถือว่าโอเคแล้วหรือเปล่า
ทีละนิดทีละหน่อยไงลุยไปด้วยกันพี่ชายใช่ไหม ปีหน้ารอดูเลยโค้ชเวนนี่เบอร์ออนสเตจเบอร์โนแกปเติมร้านไหนนะเติมเร็วเติมมันประเภทแน่นอนต้องRichMan Shop คนหมดย้ำหมดแล้วรอเดือนหน้าได้ไหมเดี๋ยวมีเดือนหน้า Hello TK ไม่ชีเลยจ้าแนวนอนเอาจะได้ดูเต็มจอไงหน่องชิมได้ใช้ทำเอาบ้าเหมือนรอบนี้ใช้ไปรอบหนึ่งมั้งมันมาวันนี้เพื่อนแดมเบอร์โนนมันหมดแล้วรอบหน้าเดี๋ยวมีโค้ดให้เพิ่มไอ้เหี้ยรอบนี้แบบเขาลองไง50 โค้ดที่ไม่หมดภายในวันเดียวแบบโอเคเดี๋ยวรอบหน้าเขาบอกเพิ่มให้แมป3ทีมไหนดีครับหน่องชิมครับลุยเชียร์หน่องชิมแชทเปิดวนแมป3มันI don't know. I was believing a little bit. It wasn't entirely impossible for GE to be able to make that comeback. They've done it before. เดือนหน้าของพี่ลดสัก100จัดไปพี่โอ้ยหวานเจี๊ยบเลยนะเชื่อคุ้มเลยนะไม่ลดสัก100อะใครคุ้มมิ่งอะ I mean, they were feeling pretty confident this was a much better Nongshim. 100%. I mean, both RP as well as I mean, big turnaround from him as well as France. ไอ้โปรเดือดกว่านี้ไม่มีแล้วว่ะทั้งนั้นอะเขามีคนในตอนทุกเดือนเหรอใช่ทั้งไข่กูมิ่งแล้วก็RichManครับจะมีโค้ดมาให้ช่องเรานะบ่อยๆฝากกันด้วยสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของพวกเรานะทั้ง2แบรนด์นะโคตรโหดอ่ะ Yeah, I mean, I'm so happy we get to see a sunset. I'm so happy that this isn't a stomp. Nongshim finally woke up. Thank goodness they looked so much better on this map. You do have to say, I think it fits them a lot better. I think that double duelist is nice, but it was really that defender half where they made all that magic happen. I think solid game plans and GE. ไข่ JJaz 6-7ครับผมโค้ดไข่กูมิ่งเบอร์พี่จัดมามสใช่ไหมพี่จัดออนไลน์ครับออนไลน์ Thank you, RB. It's about time. อยากแบนคนอย่าเพิ่งแบนกันเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ all around on the side of Nongshim. On the side of GE, I guess they just like they lost way too many rounds on their attacking side. The momentum was just too much in favor of Nongshim that even though they were gaining some ground as they switched over to defense, it was just a little too late, right? And on the side of Nongshim, this was just เปิดก่อนได้ปูด all around for the team. Yeah, Nongshim is not a one-speed team, guys. The thing พาสปอร์ต2แล้วไปทำที่ MRT สบายอยู่นะไม่คือมันตะกี้น่าจะต้องกลัวแค่เวลาไม่ทันแหละตอนหน้าไปทำพรุ่งนี้ครับผมหน้าไปทำพรุ่งนี้ที่ MBK ตื่นเช้าแล้วก็ไปทำทำไมต้องออนไลน์มันไกลแล้วเขาเสนอมาเองครับกูไม่ได้พูดเลยเนี่ยกูไม่ได้เสนออะไรเลยเขาบอกออนไลน์ครับพี่แต่ก็เลยโอเคครับได้เลยครับ500เครื่องเดียวให้จะกดหนวดให้ดูฮะงั้นผมขอไปอยู่บ้านพี่ได้ไหมพี่แต่ไอเนี้ยพี่ขอนี่หน่อยผมรอนี่นะไออะไรวะ6 มิลอะตอนที่ผมใช้แบบอย่างอื่นลองอะแล้วก็ทำอะเอา6 มิลนี่ W เลยไอตัวอากาศอะHe had a fantastic performance. Not only was he fragging on the harbor, but he was always in a fantastic position. วันอาทิตย์ได้หรือบ้างวันอาทิตย์มันทำได้ครับแต่ว่าได้แค่บางที่ครับ Yes. Look, he's so happy. That's the thing, right? My praise. ถ้าเดือนหน้ามีโค้ดจะบอกเขาให้มันใช้ได้กับทุกเกมได้ไหมอ๋อเดี๋ยวลอง3ให้ทีนะโอเคไหมถ้ามี 4.5 mm ได้ไหมอยากได้6อะตอนนี้ผมใช้6อะเนี่ยผมมันจะสั้นไปวะ Like I said, happening in the middle of the map. He's always getting in the mix. He's remaining mobile. You see the harbor utility that him and the rest of the team is able to play around. Really controls. 6แล้วมี7ไหม6 7 6 7ไม่แต่โค้ด6 7ครับใคร JJaz 6-7 เบอร์คุณจะเชียร์ใครจะเชียร์หน่องชิมครับหน่องชิมลองจองก่อนมันไวมากไม่ต้องไปลุ้นคิวด้วยใช่ไหมได้ครับขอบคุณครับบริจาค49 mm ของพี่ถ่ายนี่เตี้ยเลยอ่ะโอ้โหผมไม่ได้แบบประมาณมันพอมีอ่ะ
incredible clean stark เกิน difference between map 1 from and someone map 2 here. Fnatic คืออะไรวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟัง Fnatic หรือ FNC เป็นทีมที่เก่งมากที่หนึ่งเป็นพระรองมาตลอดโดนถั่วจัสเจิมแล้วแพ้แต่เชื่อเหอะเดียวเราจะกลับมา We are strongest of all time ในแชมเปี้ยนครับผม Every time they tend to kind of take a little bit of a risk with the comps or swap around the roles a little bit to try to find some form, or maybe they're having a bit of a crisis on a ทำไมจีแข่ง2 รอบมันจะมีซุปเปอร์วีครับมันจะมีซุปเปอร์วีสำหรับทุกทีมครับมันจะมีอันที่หนึ่งที่ว่าทุกทีมต้องแข่ง2 รอบ ไหนๆก็พักระหว่างเกมและขายของดีรอไร จริงครับผมฝากกันด้วยนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นการเติมเกมลงหนึ่งนะครับ เชี่ย RichMan Shop ไม่ก็ ครับ ว้าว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  อันนี้ยังมีโค้ดส่วนลดด้วยนะไข่ JJaz นะครับ ซื้อเครื่องบวกคินเซอร์นะครับลด67 บาทจะพลาดได้ยังไงวะซื้อเครื่องเดียวใช้ได้ทั้งตัวแต่อย่าลืมล้างด้วยนะแต่เป็นกูนำ2 เครื่อง So are you saying that we can file ไข่ grooming น้องนี่จ้านอนทั้งวันเลยผู้ตื่นใครเจ๊สวัสดีครับสบายดีไหม ต้องให้จ้าไปคุมหลังบ้านไหมทุกทีมฟอร์มเปลี่ยนเลยเหรอมัน1 เวลาจ้าแล้วหรือเปล่าไม่โดนร้อนเลยนะว่าดูแนวนอนไม่ได้ W ไหม It's so memorable when this happens because it's so uncharacteristic. ไอ้ยังไม่สกอร์เท่าๆกันเลยว่ะ At the same time, you know, you can have แพทชิคเก้นเหรออย่าไปล้อมันอย่าไปล้อมันเดี๋ยวซันเซ็ตมันยิงแหลงแล้วทำไงอ่ะเฮียไม่เอานะเฮ้ยแบบนี้เอ้ย-1นี่ว่ะเยอะ So they have as many wins as they have losses, guys. Yeah, they don't always hit the mark, but they do ไปไม่ปะวะ absolute fire. หรือ-1ว่ะบวก 1 Yeah, but should we expect it on Sunset is the มีเครื่องสำหรับคนถนัดซ้ายไหมจะถนัดซ้ายหรือขวามันใช้ได้หมดครับบูจานบอกว่าฟนาติควรเล่นดับเบิลดูเอลจะว่าไงหรอไม่แย่นะไอเดียแต่เล่นเหมือนเมื่อวานก็พักก่อนวะไม่เอาแล้วกลัวแล้วแบบน่าจะให้ใครหนองชิมครับหนองชิมเป็นโปรเจกต์ที่วันไหน Wait, is tomorrow paper? Wait, come on. For Nongshim, it says 0 here. That's just in VCT though. In between the seasons, we saw them actually running double E again. Honestly, is a little bit outdated. พรุ่งนี้เป็นเรื่องพรุ่งนี้ครับ It's something that you used to see a lot on Sunset. It's a comp that you have to kind of coordinate the util well. We've seen even one of the Japanese teams, was it DFM or Zeta? I think it might have been DFM against KRX run that double E-net comp, and it sometimes feels like, especially if you're not an elite double E-net team, from army hater EMEA 67 นน เดือนนี้มันคืออะไรวะ สำราบใครทีเขียวมาใหม่ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้โค้งหน่อยนะแมนว่ายจอดมวนจ่าได้เปิดตู้เฮดูนะแมนดับเบิลอยู่ว่าแมนเลิฟยูโรจะเทียร์ลิ้นหน่อยเทียร์ลิ้นไรอ่ะใครเลยคอมมิตี้ไม่เอาไม่ทำครับไม่ได้ดูนานเลยเป็นไงบ้างเพิ่งจะได้หยุดยาวกลับมานั่งดูได้ชิวๆล่ะได้ข่าวว่าได้งานแล้วนี่จริงไหมนะถ้าจริงก็สู้ๆล่ะขอบคุณครับพี่เนียดิจูสบายดีครับหวังดีๆสบายดีนะตอนนี้ดิจูเป็นล่ามให้10 โต้ครับบอกเคเตอร์ครับผม So did you know King went? Yep, I did. Even the 76ers. I kind of don't like it, but I like it at the same time. ทีมเดียว2 ญี่ปุ่นได้คู่รอบชิงและรีเจ็ค vs QTD รีเจ็คแล้วกันในเทลิสเอาไปเชลิฟชนะเลยเดี๋ยวมีมาให้นะเดี๋ยวไล่มีมาให้นะโอเคมาให้อันนี้นับแต้มแบบไหนครับสำหรับแชมป์เหรอครับหรือว่าไงหนองชิมไม่เคยเล่นซันเซ็ตโกลบอลเล่นไปรอบหนึ่งใช่อันนี้มันไม่มีตกรอบครับคือถ้าเก็บคะแนนได้เยอะก็ไปเพย์ออฟเก็บได้น้อยก็ไปเพย์อินdid so well in the recent tournament in between seasons is because a lot of the มันไม่มีตกรอบare not used to their pacing. Yeah, and it seems like they are picking things up. Map number ทำไมจีแข่งเยอะเดี๋ยวไปเล่นแข่งเยอะพรุ่งนี้ไปเล่นแข่งอีก and map number เวเลโยรุฟินิกนีออนเชีย What has he done here? He's put Dambi on the way like RB on the Yoru. This is a double duelist of an entirely different flavor. They're cooking up something
different here on Sunset. I mean, these double duelists have big ults, though. These are going to be pretty big on the retake. If they can snowball these ults, you know, the dimensional drift and the conversion pass, they have some really round-winning potential. What I'm keeping an eye on here for Nongshim is the walk-down potential of the refract and the gate crash being active. It's something that GE are going to have to play around, but as I mentioned before, GE are fine playing a slower attacking side. Oh, we just saw on Breeze their mid-round aggression was spot on. This is a comp that will let them do that on Sunset, so I want to see them use that to the max. Well, RB's like, no, I'm not done just yet. I'm gonna run it back. We'll see who takes this. อย่างนี้แต่โอสตรีมนี่ไม่อดทำไมอ่ะ First current creator translator for Sipto yes sir bro. They're doing it again. The Yoru to come out for RB. Yeah, and I think Morgan's reaction on the desk was probably the same reaction that you had when that. แต่งงว่ะไอ้เหี้ยแปลกๆคอมทำไมมันแปลกๆวะ I don't know if I'm sold, but I'm prepared to be proven wrong. Let's see what Nongshim have been cooking here on Sunset. We doubted them going into map 2. I think it's a mistake to doubt them going into map 3. flexible. So here's the ประ thing. เด็นงานมันแค่คู่เดียวเอง I have a bad feeling, but I'm willing to be คู่ที่พูดกับ FS ไหมมีครับมีเชียร์หน่งชิมครับมาครับแชท and that it can work. รอมลิซี่ไอถั่วแอบเกาถูดหน้ากูเห็น I love a man with an open mind. You know, you can ไม่ใช่เกาขา think about things and see things from different. ปูเซไม่ดีตอนไหนวันที่30ครับ Asking of มาแชทแมตช์สุดท้ายของคู่แรกนะครับ But now mid crunch coming through. RB will be able to find one. Autumn going to be taken down. It's going to be a trade, but now trade up. Bisabi will be able to find a second kill. So player disadvantage for Nongshim. Now equalized. Oh, nice shot from Ivy. Right before the door. ยิงโดนได้เหรอเมื่อกี้ Spike's going to be tough to retrieve. It's actually not inside of that dark cover. Okay, spotted there. As Harvey does recollect it. There's information at least for Nongshim, and they might infer from that that this could be a pivot back over to B. That seems to be what Nongshim are thinking that GE are going to do. GE are indeed heading towards A. ไป A มีคนนึง Rotate there from อย่า Extras. ลืมโหวตนะเดี๋ยวปิดโหวตนะแชทจะปิดโต้นะ Nongshim, kind of trying to cover their bases. Really just relying now on Extras to have a nice moment here. He needs to get at least one. Ivy's on his way. Very silent approach. เชียร์แล้วไอวี่เดาว่าเวลา A เหมือนกัน The read's good from Nongshim. Ivy's อา close ขาด by. Okay, Extras. Ooh. I was going to say hold the line here. 30 seconds left. As the Prowler has a haunt, but right clicks. Eventually we'll be able to find Damn, it. There you okay. go. Both players, same frame, basically coming up with the goods. Yeah, Really Big nice one, nah. pistol. very good stuff from Extras. He knew what the objective was. He knew the responsibility was just slow this down. You could see he did not commit to those fights. He just gets that right click in, ducks back away, tries to buy as much time as possible because he หน่อง knows ชิม Ivy's กลับมา gonna แล้วหรือ swing เปล่า there. At that point, it is almost assured that Nongshim win it. So just ducking back and forth. ปิดโหวตปิดโหวตเอามา Easy kill for him. Nice! Nongshim underway nicely here on map 3. Could it be a dream turned to a nightmare of a game for GE? แบนเวิร์ดเทียวให้หน่อยตัดแบนไปแล้วนะแม่งก็ปล่อยคำใหม่ๆตลอดเลยไอ้เคียบอดเนี่ย To back away, remove that dart. Molly from Autumn, not going to be able to find much of a catch here. Is Cage is going to be pumped on either side. from someone ไปดูคะแนนกรุ๊ปมาเซต้าอยู่บนเรามันนับจากอะไรนะ บวกลบครับเรา Gets the hip fire through. Has RB. โอ้ Okay. There's a part 4. Quick kills there with the โอ้ Marshal. I'll be on the duelist, huh? I mean, let's be frank. That had nothing to do with him playing Yoru, but Arby might be the greatest Yoru in the server. He is the only Yoru in the server. เออ that, เออ that is เอ true. อ He's still the เออ greatest. เอาดิ Very clean. And that is huge. ขอโทษครับไม่สงสัยแล้วครับ Particularly because nowไม่ you're ส going ง to สั be ย able แล้ว to ครับ get that dimensional drift online very, very quickly. He's 2 charges away from having มุ่น that เคฟซีแป๊บ as we จะ go ไปโบฮินะ into Nongshim's bonus. กูอยากกินเลยว่ะ Stack over on that A site from Nongshim. I wonder if that's a from someone จัสครับผมอยากมาขอคำปรึกษาครับ ถ้าจัสมีข้างบ้านเสียงดังทำให้นอนไม่หลับแบบนี้ทำยังไงครับ ก็เดินไปคุยกับเขาก่อนใช่ไหมเราต้องเป็นคนตี โอน เค เนาะ ครับทำแบบนั้นได้เลยใช่ไหมครั ใช่ บ ครับไปคุยตีนยินนะโอเคไหม ข้างบ้านผมเสียงดังมานานและตกกลางคืนก็กรีดบอกเอาหน่อยดีว่า W แชทโหยหวนถึง FNC นู่นนี่เจอกูแน่ It's all just a bit of a fake. ว่าอะไรเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เยิน Gibson does get tagged down to 2 health though. ไอ้ดิบุลลี่นะเหี้ยดิบุลลี่นะ Sheer hard entry. เหี้ย
Potentially dead to a tripwire if they can't clear it fast enough. เดี๋ยวกูจะรอฟังมึงโวยหวนมากตอนทีมึงแพ้ Towards A, and Francis nearly caught with util in hand. Takes quite a bit of damage to the box, but the pivot is being called for. ตอนแรกมึงเคยบอกให้ไปชงนี่ไม่เอาแล้วอย่าไปชงกันเลยใช่ไหมSpike seems to still be dedicated towards the B side a little bit more so, but คือว่ามีแต่บัตรได้แชมป์หมดแล้วยกเว้นมาโกพี่ I mean, เดี๋ยวมาโกเนี่ย he can cause a bit of a ruckus over towards A. That เมื่อวานจู่ๆจันลงไลฟ์แบบเพิ่งมาเองเมื่อวานเมาส์ผมมันเลื่อนไปชัดดาวน์เองครับ Side of the map, and Extros, he's got that Phantom in hand. He's able to find one. It's a little bit more. Plan coming into play. No, Tommy gets a jumping headshot on Crystal Ivy. Gets rid of Autumn. The Spike now going to be stranded. It's 12 seconds remaining. can they recover it? No, it's over. The round is done. Javi will be able to find one. คืออะไรอ่ะ The charge towards that neural, but has to open the door just to try to escape. Oh, that kill that Dambi got away with felt a little criminal. So Nongshim steal the bonus round away. Makes matters a little worse for GE. You don't want to get off to a bad start against Nongshim. We know how momentum-based of a team this can be. Obviously saw that on the last map. โอเค Nongshim very capable of doing that again. น่าดูนะ It's been a great start to the season for GE. I really did think that they would come into this matchup looking a little bit better than Nongshim. เฮ้ยยังมีท่าด้วยตัดมีท่าด้วยเย้ย GE might be letting my prediction down today. He's very well aware that he just got away with murder. GE ไม่ไหวก็หวานเจี๊ยบดิคำถามคือเราแพ้ GE แต่เราชนะหนองชิมว่าเดอะมาจ้าเพิ่งเรียนเซนเคสวัสดีครับวันนี้มีสอบไหมเนี่ยดูแล้วว่าเราแพ้มันได้ยังไงวะบอกกูที Tagged up, yes, but still kicking is Autumn going to try to take some space. But this is that ultimate in play, but it doesn't really matter too much. As this is just looking like another little round 4 cheeky little win. Aim duel goes wrong for Nongshim. The first one, you could kind of say, okay, that's acceptable, but need to be hitting your shots. That flood coming through from GE is always going to overwhelm you if you're isolated. มึงดูนะฝั่ง4เกมหมด That's exactly what a lot of those Nongshim defenders were. กูเจิมเลยโอเค Okay. มึงเจิมจริง Big round to get this one over the finish line with ZRP. FS กันวันไหนครับ30ครับ So Global Esports online in round 4. แรงแค้นพาเราไปถึงไหนก็ได้หรอวะ Earlier than they probably ought to have. ให้มันเล่นกับเราด้วยแรงแค้น Nice kill from Yuratan. Had it not gone his way, there was definitely a trade in there as well. So that's good from GE, working in tandem, playing together. Spacing is nice. Ideas are working. They are going to have to go up against still a pretty hefty defense. ขอร้องอย่าให้มันชนะพอแชทไม่งั้นน่ากลัวจริง RB this time has an operator instead. ฟูเซนต่อไปเจอใครเจอเซต้าครับ Theft for Ivy too if push comes to shove. Just a Spectre for him though. You've widely got. FS มีแข่ง2วันติดไหมมีครับอาทิตย์หน้าครับเจอเซต้าเสร็จแล้วก็เจอ RQ ต่อ30เซต้า1 RQ. Solo anchoring A for the moment. Another smoke going to be cycled in. Should have spotted at the leg, and yeah, a couple shots going to be exchanged. That's นี่ไม่ทีตอนไหนเดือนหน้าเหมือนกันมั้งไออาทิตย์หน้าเหมือนกัน Clear the recon, backpedals away. Wants to bait the fight. Paranoia's gone through. Extros on the line to swing. Oh, he just jumped. เฮ้ยกูเห็นเอกร้อนมันหลายรอบนะเอกกระโดดเนี่ยใช่ป่ะ Hightailer back out to safety. He is now solo holding A. หลายเกมแล้ว Scale forward, TP towards the street side. Hatman staying tucked away. Had that big reveal, but decides to play it a little bit more quietly. But RP will be able to flush him out. The op shot going to be connecting. Spotting one. สกินใหม่มาตอนไหนครับอาทิตย์หน้าเหมือนกันครับสกินใหม่โอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยยูโดโอเค Crystal now very much isolated. Shock dart through. He's going to get cleaned up. Dami finds that kill and. พร้อมสำวันไอซัสแท็กทีตอนเจอทีมกูมึงแปลงร่างเป็นพรามเทนส์เลยนะ From Nongshim, isn't it? It really never felt like GE got into that site and felt comfortable at all because at any given moment there was a Nongshim player that was trying to harass them and cause a little bit of a ruckus when they were still trying to clear that site. First, obviously, ถ้าหนองชิมชนะจะเป็นงูกินหางแทนแบบคิดว่าใช่ see Dambi come in with a couple. ถ้าเป็นงูกินหางก็ a little bit of a concern and trying to draw some crosshairs in his direction and that's when the rest of the team ดูได้แล้วว่าครั้งหน้าถ้าเจอพวกมันใหญ่หยิบอาเซกับสปิดไม่เก่ง2แม่ประเดี๋ยวพวกเชี่ยเนี่ยเนาะ Is working a little better for them now. They've come online and Platoon
for เอาแล้วมาดูบอก probably เฮ้ย the first ไอ้พวก time, เชี่ยทำ I would ดี say ๆทำ this ดี split ๆเราจะแพ้อย่างนี้ is จริงเหร actually อวะ going to have quite a bit ฮะ to say. He has had a lot of cheers to do and quite a bit of excitement, happy stuff. But now it's getting a bit more Gang, serious what's up, for bro? GE as they are นั่ง down เพื่อนกูเลย in map เพื่อนกูชื่อแบงค์หน้าอย่างนี้เลย 4 and 1. เที่ยรอจัดว่ะคุณนิตาออนไลน์หรือว่ากินออนไลน์ครับ To the team to try to recover this. Earliest timeout call yet. Beating the previous map by a round. 1-1 เล่นแข่งเป็นไงบ้างครับการเล่นของชิม See, จี though, what the adjustments end up ผัดกันงงครับ cash wise, don't believe it's หน่องชิมเอาให้เราดิบตีมันเยอะๆทีเหรอแต่เราก็โดนแบบดิบบาถ้างูกินหาง Scraps, granted, Scraps ต้อง worked in round 4. แบบดิบก่อนครับค่อยเราดิบแชท A lot better actually than I thought. Didn't quite get a glimpse there on the timeout screen. แต่ถ้าเสมอ2ทีมดูเราดิบ ทีแพ้แล้วจะแพ้ยาวอ่ะก็หวานเจี๊ยบนะทั้งนั้นนะรออะไรอ่ะ Overdrive for Yudotan though could be a big boon. จะดำเดาหน่อย Quick scale, wrapping through alley. จับไปน้องมาครับ Set up. มาในกรุ๊ปเราอาจจะ3-2-4 ทีมเหรอ It's เว้ย gonna be lobbed in, but now it's going to be a drone up and over the top. Overdrive invested. Yudotan sliding forward. 4 อันไม่รู้ว่ามันทำไงวะถ้าโฟเวทายมันกดอยู่ Reaches เฮ้ forward, ย is able to find 2 มึงไทย kills. เมาส์แล้วพูดเที่ยอะไรไม่ยิงหมดเลยเนี่ย As well as RB. Finally able to collect a ก็ต้อง kill. สวยนะเมื่อกี้ Quick little exit. Short hop away. And they get this into a 2v2. I mean, Spike's ใคร still สั่งอะไรก็ transition ทำดับเบิล though, ส so ตรีมเมอร์ไง GE sort of somewhat in control of the site. Harvey, if he had the spike, could plant it, but I don't know how Crystal gets across here. You've got no smokes, no util to kind of cover the cross, no flashes even to try to take the fight. You just have to wait for this peak to come through and then win the fight, but that's not easy when you're down low. No, not at all. And now they'll just โคมไม่ double เว้ up on ย the angle, but Ivy will be able to just secure it. 3K for him. ต้องงี้ดีก Timeout ว่า not able to find the value. พี่ Now คิว the เอ็ก money's ลอ been ด broken เอ็ก down คอร์ส even more. มาทำอันนี้ It's gone เอ็ก back ลอด to ทำไม worse คอร์ส for ทำน้อง GE. They've had คนละ moments คน definitely where they've looked close in this map. คนละคนคนละคน That little fadeaway that you เยอะ quoted ชื่อไม่ on คล้าย in จ the ริง middle ว่ะ of เอ the อว่ะ play there makes a huge difference. The fact that he gets this kill, this one here, just brings it back to that 2-on-2. There's not as much of a coverage. โดนส่งกลับบ้านแล้วโกเบอร์ว่ะเล่นอย่างเงี้ย He did have a lot of trouble getting that spike across to the site. Crystal was almost left high and dry there. FSL มีโอกาสไหมครับ A little ไม่มี more ครับ prepared to swing that line as well, and at the very least trade 8 that ตัวแล้ว down. พิจาร But ณ์เยอะทำไมมาบ่อยจัด he อ่ะ does a really good job. Nongshim reaping the benefits. Lots of info there as well for that cam. Trying to get on a water angle. Just for a timing shot, nothing to be found, but this all just plays in Ivy. โอ้ this Now guy striking, plays Arby Cypher finds another Crystal with a nice sheriff shot. Will Ivy be able to Cypher peel so back good a อะ kill, but nothing. เอามือ Don't think they're going to be able to find too much more than that, but Crystal does it again. Ooh, the โอ้ drone จะเอาหมดเลยเพื่อน throwing off the aim. แดม He's going to get the convergent paths out. Yudotan finding the one, but yeah, stuck into the corner. Tambi will be able to clear it out. The offense be carried over. Now 6-1 for Nongshim, and I'm starting to get flashbacks to Breeze. Yeah, me too. And that is not good news for GE. ออตามไม่ลั่น This round คิ a ดเต้า little ไม่ bit ลั่น too ไม่มี easy. ใคร I mean, ลั่น there was definitely something in it for GE. That ดีแล้ว kill ดีแล้ว from ดีแล้ว Crystal made it maybe interesting, but the opening flurry of เงื่อน kills ไข did ไง come through อุ้ย for Nongshim, and then the เงื่อนไขไงฟูเซนเข้าเพย์ออฟบอกชนะที่เหลือหมดครับ Dambi might have liked to have held on to that for the next round, but again, may as well toss it in. You're up 6-1. ดรพีโอพี To play with here for Nongshim. อะไรมันบอกว่าออฟดับอ่ะ Back in for round number 8. แดงใต้นี่ Realizing that's missed the timing to try to get that cam แดง set ใต้ up. ไม่เป็น Another forward hold on A for Nongshim and Francis. แล้วออต้ามากินอะไรมาตอนเจอเรา Sit that orb. มันเสียใจที่ฟอร์สทิ้งมึงไป Playing นะ with that confidence now. They are starting to disrespect GE. He really wants his มัน ult, ไม่ได้ and แค้น he หรอก hasn't been able to มัน get a คือ kill ความ yet. เสีย He's ใจ 0-4-2, so he's like, well, I guess I just have to take the orbs then. ที่จุดชนวนให้ออตัมยิงเราดิ Relative safety, but ผม Harvey finding a very พรอม good เนเม timing. ซิสจัสจะลงได3แล้วว่ายิง30 บวก เพื่อนยิงไม่ถึง 15 สักคน Francis เรื่อง now รอย making ครับ noise คิด through that ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ Splitting on the opposite side, will be able to find one, but now needs ทำไม to find มัน so ทำไม much ไดมอนด์เลยอ่ะ more. Nearly finds himself a third, but it's going to be Harvey coming away with 3K of his own. Hunter's Fury going to be called in. Crystal, let's see what else he can find, but Damn, he bro. plays a little more elusively, and Harvey gets caught in midair off that saturate. ดัมบิโซน้อยโอ้ Dambi's my fighting. god That's big news. มึงดูดัมบิเล่นดิ Gets him back to the 2-on-2. It's a massive slip of the net here for Dambi. Yep. Smoke down to fall. อุ้ยดัมบิ Patman falls with it. They know exactly where Crystal's still at.
And Ivy still unaccounted for at this point as well, so Crystal doesn't really know exactly where he's coming from. Still worried that there's maybe a flank coming in from behind, and that is giving Ivy all the time in the world to just continue to work his way forward. Danby happy to play it slow. I think Ivy's going to continue on this trajectory. Thought maybe he would just re-rep back through alley. Heard that tap. He's going to have to commit to it, though. Goes for the safest plant. 10 seconds. Footsteps going to be heard. Can he separate them down to a 1v1? Yes, he can! Crystal. เอาแล้วเอาแล้วอันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของ global หรือเปล่า And as a player, เอาแล้ว a player of Crystal's caliber, you cannot allow to have those isolated fights. รวม 100%, FS he เธ does อ have that clutch เอา gene. หมด We've seen a GE number of พราม them อาร์คแล้ว throughout สิ VCT Pacific this year มา from แค่ Crystal ตอน and เจอกับพวกกูสิ really นะ important moments. ดี This มี was ดีแบบ another. พุ่งพี่ทีม It felt like GE Yeah, was yeah, down. yeah, It felt like they were yeah, out, yeah. but Crystal gives ไม่ them เอา a เดี๋ยวกลัวมัน lifeline. โมเมนตัมเลยนะ Just a little awkward on the positioning there from Danby. Couldn't quite swing to find the trade. So GE get themselves a second. This is not yet a done deal for Nongshim, but GE have to reward Crystal for his efforts. They cannot let that just be a one and done. A huge round win for him. And now a gamble stack for Nongshim. That SC might เลยเหรอวะ not be rewarded. RP No. will make his exit though. Reinforce mid here a bit. Particularly with the fact that Autumn's got the run it back, you would think that it Pop. should be pretty easy for GE to get some info. ไม่น่าเหรอ on นี่ไง what เอา the เอา setups เอา look เอา like. เอาเอา Rifle and paranoia. Hell of a lot. โอ้ Opens up for the orb to grab, so Danby going to be 2 charges away from ตาย having ไปแต่ another ไม่ได้ burst ใช้ pass online. คุ้มเหรอวะ Right back. Back does get popped. Trying to take some space into the site. Meanwhile, TP forward from Patman. His own paranoia going to be sent relay bolt โอ้ connecting โห on to บาย Ivy. สวยตั้มสวย Tucked on the corner for now. อุ้ย Trying สแปม to สวย tucked into the corner. อุ้ย Ends up getting caught by a stray. Autumn now able to find RP, but Francis arriving on the scene finds his first kill of the map. Jump the corner, frack to safety. They've slowed down the approach. 3-3 They stop the plant and win the round is the question. Danby dashing in. Autumn dead. Javi alone. Oh! And Javi wins it. Another Red Bull clutch here from Global Esports. It's been a while, but starting to get back into that footing, that form that we were seeing from them on Ascent. Yeah, and those clutches are the Mwanga. only things that are keeping GE in the map at the moment. If those go the Mwanga. other way, it is going to be a disaster for GE, but Crystal and Harvey stepping up, giving them a chance. Honestly, I thought this was going to be a little bit of a cleaner round from GE. They seemed to kind of get the right idea, get into the site, but Autumn, the run it back, it didn't end up actually really getting anything done. Now GE off and rolling on the attack. The belief starting to rebuild. They're starting to get excited. Patman and โอ้ Autumn โอ้ picking up the openers in this round, which will be เครื่อง a bit มา more ติ of ด a แล้ว save แจ็ค from Nongshim than เค anything รื่อง else. มาติด But แล้วไอ้เหี้ย any momentum is good momentum at this point. As far as GE are concerned, Ivy will be a concern. Oh, Danby Danby too. on red. Conversion path's going to be invested. Double dash over to the side. Crystal down the wiser! Whoa! Danby! No! That was immaculate! Danby Oh my Capture it, claim god it, hang it in the goddamn Louvre. That was a masterpiece of movement from Danby. Yeah. Absolutely. GE had no idea where he went. They thought he zigged. In fact, he zagged. What a save And Crystal had no idea. He had not a single thought that Danby could be standing right behind him. Let's have a look at it again. I mean, this is breaking their wrists, Oh, breaking their brains. เหี้ย Unbelievable. from someone JJaz หรือที่แฟนๆเรียกว่า JAZ คือสตรีมเมอร์และคอนเทนต์ครีเอเตอร์ชื่อดังชาวไทยที่มีความโดดเด่นด้านการสตรีมเกมโดยเฉพาะเกมแนว FPS อย่าง Valorant เคยร่วมงานและเป็นสตรีมเมอร์ในสังกัดทีม e-sport ชื่อดังอย่าง Full Sense ก่อนจะประกาศอำลาสังกัดในเวลาต่อม Nongshim feeling good, feeling Hello, confident. Paul. They've got a few ultis to play with here as well. Gets a little easier for Nongshim on defense for the last couple of rounds of this half. ที่เจอเงินเที่ยเศร้านะเว้ย I'm starting to see why Danby's playing well. Similar cage setup here. Getting that early alert on the Francis. We'll just give up the space. Going back away, Autumn. Trying to lead the charge with that Vandal. Trying to find Danby, the hero of the previous round, but eventually taken down. ตรงชิม Loses out on the ulti. Yudotan loses out on his life. Patman with a nice shot. What the fuck เดี๋ยวนะ On that TP as well.
Lines connecting into Francis' space now. Oh, he's just dashing in. I mean, paranoia, you get that near sight, you can absolutely see him, so maybe a bit of an overcook from him, but... มันสวยนะไอเดีย GOAT Damby Masters MVP for a reason for real bro Don't burn in มันไอเดียดีนะเมื่อกี้อะ still got quite a ลายแล้วก็แดนอะ here in the final round of the เดี๋ยวไป half. ดูเซโลโนฟาสวัสดีครับ Reinvest. ถ้าเป็นโอเมนแพดเก่ายังไงก็ได้เมื่อกี้ยังไงก็ได้จริง Could still put things together. I think the defensive halves for both teams เมื่อกี้ใกล้ไปหน่อยว่าไอเดียดี across the board today. So if you do get to 4, you do get that pistol on the board. I don't think this is over just yet. GE will still be saying we can make something happen, but พลังเจิมจีแจไม่ได้เจิม needing the 4th round. Saw what happened on 84หรือ93เอามาดู round or 2 more maybe to play with. That second half could have been interesting. Cannot afford to make the same mistake twice. Get underway into round number 12, taking a bit of mid control. Yudotan up to his own devices, but apart from that, it's really the defensive side that feels like they're making the moves. ใช่วิ่งมึงโหดจัดว่ะ So beautifully finding that timing. Hunter Sphere is going to be avoided as well. Okay. โอเค Final Pulse will be able to hound him down. Well-dimensional drift from RB. โดนเบส Rushing forward, scouting out the whole rest of the team. Jumps back over to the site now, has the operator to further reinforce B. เขาตามทำอะไรวะ Spotted, dealt with, dispatched. Javi having his work cut out for him, and ooh, very nice. Skill forward, just tucks in. Crouched on the floor. Cleans it up. Javi just trying to keep them distracted. Let them know that it's not safe. They're trying to go for this plant. Next Ross will put the spike down on the อีกแล้วเฮียนอีกแล้วไอ้เฮียนอีกแล้ว Solo on a ไม่ไหวนี่รอบนี้บอกกันดับบี้ who gets เฮ้ย the job done. 9 งู to กินอาหารพิซ 3. ซ่าใช่ครับผมใจขอบคุณสำหรับติด Nong ทีม Shim สติครับ looking alive ภู and มิใจ well despite the changes here on ขอบคุณครับ Sunset. Yeah, it's a very weird half there from GE. งูกินอาหารแต่ว่า Their own best เรานั้น and เสีย worst เปรียบอยู่ดี enemies ว่ะ in the แบบ sense. ทีมกับเราดีก ร ว่า อมซัมวันคุณเป็นสตรีมเมอร์ที่ดีที่สุดในไทย ขอบคุณที่คอยมอบเสียงหัวเราะและความสุขกับคนที่ดูสตรีมนะครับ พี่เตวรากร Could have been more, it could have been พี่เต้ less. พี่ GE, เต้ I don't think you're going to นั่น walk คือ away เสียง from ร้อง that ของ not เด็ก being particularly pleased about the proceedings, but Nongshim coming back into their own. Another 9-3 first half here. What they did in the previous map with a 9-3 was a convincing ก็ให้นำไป victory ล on งมือเอง Breeze. ในบอกกูไม่ไหวแล้วนะ Imagine that is the คำถาม direction คือ that ว่า we're headed in 93 เคิร์นไหม again แช here ท for our third map. Huh? So Global Esports on the precipice of being handed their first defeat for the split. Maybe the man with the master plan, Harvey, can put something together on his 93 เคิร์นไหม defensive side, but it is looking like a tough go for GE going forward. I mean, he's going to have to. You look back to when they played this, because this is a map that พี่ Global จัด has พี่จัด like next to ไม่โดน no เลยเหรอ experience on overall. It's been เฮียโหดน่าอะไร few เท่ times when ว่ะ we're playing this, and we've only seen it once so far in กลัว section ปิดไม่ versus ปิดจบได้เหรอ RSU. It was a 6-6 with them starting on the defender side. So for them to close out that map 13-9. ทรอนแอสปาสโนหนึ่งท่านแน่เมื่อวานใครแพ้นะกูบอกแล้วทีมส้มๆนั้นมันหลอกเด็กไม่ฟังกูไงมาเถียงกูไงตอนนั้นจากภาพที่เห็นลิควิดกูชนะอีกแล้วนี่มันเป็นโมเมนต์ที่กูชอบทีสุด50เป็นไงล่ะ There is ถ้า still มึ a ง world ไม่ได้ that ไป they แช can ม get เปี้ยน this ไอ้ done. แอด Right ปา now, I know กูจะ Nongshim, บูล they ลี่ have มึ been ง feeling so damn confident in themselves to be able to close this out. เจอเรามันเม้มหรอ All right, pistol round all important for GE. Pretty standard คืนนี้ setup. มีไหมมีครับแต่คืนนี้พี่จะไม่ได้ดูนะ Crystal wants to have a little bit of a look and doesn't actually end up spotting any of those Nongshim players. They're around the corner a little bit too slow. Still, looks like GE are going to stack this B side, so a good call. Curveball going to be sent. Swing in the corner. Autumn middle. Ew! Can't get the kill. RB. ไม่ได้สักตัวเลยเหรอวะเมื่อกี้ Taking him down, and now they have to try to just backpedal away. Yudotan will be able to find one though. They can't play off the saturate. นี่โดน Sees Don't. the position. Decayed down to 1. But it's still going to be a 2v2 with a health advantage in the hands of Global Esports. Nongshim playing with supreme confidence. They see all those numbers, but they still decide to swarm ดู straight คืน through นี้ that ใช่ dark เดี๋ยวดู cover พับ that จี did แล้ว come ก็ through. ลงแล้วขอไปเคลียร์อะไรหน่อยวะ And ช่วงนี้เวลามันน้อยแล้วว่ะที่นะ good tags. 60 health between them now. ดูตามแข่งเว็บไหนผมดู VLR ครับ Headshots out from Nongshim to VLR.gg clutch this here. พี่ชาย This should be GE. Taking the pistol for themselves. The rewrap over towards market. X-Ross drawing the attention. Francis, look for the โอ้ backstab. โอ้โอ้ Ah! Turn it off! Cut the feed! พร้อมชอบสาวหมวย พี่ตัวครับ ทีมอะไร To อยู่ spare in เนี่ย that round for สี Francis. ส้ It ม was a freebie. It was on เค a ยคว้า silver แชมป์ platter, but มีอีเกลที่ sometimes the ดี easiest shots are the มีดูเอลโล hardest ones 10 to ส hit in the ตางค์ end.
ใช่ครับ Start was Apex looking good. RB was putting in work as well. Got a couple of kills on this pistol. But in the end, GE have given themselves once again another lifeline, and that unfortunately is really the way I think you have to describe this map at the moment. It is just GE trying to hold on for dear life. They're holding on by their fingernails. ไอ้เหี้ยดูหน้ามันดิโคตรเจ็บเลยไอ้เหี้ยชิบหายแล้วฟาซิส It happens. You've still got a massive lead here. I don't think it should be a massive tilter for Nongshim, but โหแล้วมึงรวยฮา that วี is นี่มึง how เป็น17แล้ว these kinds of recoveries start, right? You need a little bit of luck to go your way as GE, and I think it's fair to say that is a little bit lucky to win the pistol there. Of course, you have to capitalize on it, and Yudotan doing a good job of that. Couple of taps straight ดู away. สกอร์94เลย Opening two. ค่าตังค์ถึงบนตาราง แกนสมชายข้อให้ประสบความสำเร็จในชีวิตมีหน้าที่การงานที่มั่นคงมีครอบครัวที่ดีพี่น้องรักมากมายมิตรสหายคอยช่วยเหลือนะมีความสุขมากๆมาลีสวยมาก ครับปฏิมารีครับผมโชคดีนะครับ RB should be dead on the sentry, but Dambi now scaling forward over to Boba, running out of bullets into the saturate, trying to buy some space. Meanwhile, Dambi RB คัด dead, โชว์ Spike can't ดัม be บี้คัด planted. โชว์ คิดว่าไง Dambi has to do it all. Any damage he can get is going to be very welcomed, but will just be some armor rebuys there onto Yudotan as well as Crystal. แล้วที่พวกกูวิ่งยิงมึงโดนนะ The anti-eco pretty cleanly. That's a good start. โอเคลาวนี้แหละถ้าโดนโบนัสก็ไม่รู้แล้วว่ะคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอไม่มีใคร It's really the same story that we were selling. คิดถึงที่สุดเลย It's Nongshim's map to lose at the moment, but GE still fighting hard to try to make something happen here. First gun round yet to come. It's going to give us a bit more insight as to what Nongshim ฟอร์มมันไปไหนวะ attack, and it will be again towards the B มึง side. จำห้องน้ำหนามใบได้ไหมขังตัวเองไว้ Their intentions will ไอ้ยังไม่มีแล้วฟอร์มงั้นน่ะไอ้เหี้ย peak from Harvey. In fact, he's going ไม่เอาจริงแล้ว the side hold. อุ้ยโอ้โห no way Hold. He's got a cam. And this is completely unconditioned, but Prowler is not going to check for it. Nongshim, I don't know if they are going to check for it. how many can he get? He's got the paranoia here potentially as well to help him out if Pac-Man gets involved. They Here's the haven't watched. swing! Oh! What the fuck? Not again. Oh boy. Well, flashes out on both sides. Autumn and RB kind of missing each other like ships in the night. It's a good spot to be in for RB. Drone's not going to see him Drone either. doesn't check him. RB, I swear. You gotta hit the shot, surely. He does! Connecting in with two. Spam, but Crystal gonna be dinged to the wall. Chip down to 25 and Patman. Oh, so much weight on his shoulders. Stop Nongshim from getting into double digits, but they know exactly where he's at. Finds that kill, and the second shot from Crystal will not connect. เมื่อกี้คือโอกาสทองของ Global ในการคัมแบ็กเลยเว้ย restore some sanity to this Come game, here. and his name is RB. Those two kills, Nobody exactly here. as required. GE fold on their bonus. โอ้ my god มัน4ตัวมันไม่รู้จะยิงใครดีเหรอไอ้เหี้ยโอเมนวิ่ง Really the opportunity. Look, he's not happy, Oh no. and you can't blame him. No, you can't. I think those watching, let he was not whiffed throw the first stone. Exactly, we've all been Oh there. my I've been god known to throw in a The table slam or answer two level back in the day. ไอ้เหี้ยมือแทบพักกับเมื่อกี้ I mean, especially given the performance that Javi's หมาเช็คเลยเหี้ยหมา right เช็ค now on this map. ไอ้เหี้ยรอบนี้มันเอาหมาไปเช็คไอ้เหี้ยเอ้ย Which is keeping them in this even remotely. Well, 10 to 5 Ah. again, not over just yet. For ไม่เอาชัวร์เอาชัวร์ไอ้เหี้ยแม่งเล่นซ้ำไอ้เหี้ย if they end up losing this round, because Yeah, it will right. then be an eco round for GE. They'll have no money. พี่ริวได้กดแรงมากไหมครับ Time พี่ to ริว do or die for them. หรือพี่ริวกดแต่วอด Might fall to market. Patman a backpedals. Maybe able to TP past that one, but it's right into the open. He's trying to just avoid the util, but he can't avoid the players. Has to know that they're going to be scaling in quickly. Better just eat the ult and make an exit. Oh, Meanwhile, what an Javi entry. corralled in, pinned, dispatched โอ้ by วัด the อย่างเดียวครับ shorty. คือ Francis was just ไม่มี playing เรา with ไม่มี Harvey วาโล and ใช่ไหม waiting for Dambi to come. They should save. Well, they didn't save that round that you spoke มึงเคยเล่น about. กดไหมโอวัด I'm trying เอ้ย to hope that กู they เล่นไม่ can เก่ง hear ครับ me. แม่งเขาแม่งโหดเกินเว้ย Get the hiccup off. Manifest. Well, it looks like they will hear you this time around. Yudotan and Autumn opting to take the Actually, rifles into hope the I next round, but I don't know for all the good it's really going to do. เออเลบรอนเซเว่นซิกเซอร์ what the fuck bro To be 11 for Nongshim, the recovery is going to be a long one for Global Esports. จบแล้วความเนียนระดับอัลตร้าสมูท There for Yudotan. แต่ถ้ามึง Maybe ไม่ if เล่น he แล้ว picks เมื่อไหร่ up มึง one, จะ he เก่ง can drop that Phantom over. You can
potentially put เรา together ขอโทษได้ไหมล่ะ a เราก็ round แค่ off the ตื่นมา back เก่ง of เลย that อ่ะ as GE. น้องชิมชนะมีผลดีต่อเอฟเฟนไหมดีครับ I can see a way that it could come together, but it just doesn't feel like it's GE's day today. แมปแรกมาเหนือแมปที่เหลือมาทำไม Zambi's getting away with too ใช่ much. กูกินวัน Nongshim แล้ว in เกินเลย general confident at the พร้อม moment. ซัมวันภาพที่ทุกท่านได้เห็นไปเมื่อกี้เกิดจากการที่ผู้เล่นชาบี้ 8K ได้ดูช่อง JJaz มากเกินไป อะไรไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ถ้าดูช่องเจแจคงไม่มีนะอย่างเงี้ยคัมแบ็กแล้ว It feels like they're very dialed in with this. So โอ้ไทม์เมาส์แล้วปลาทูบอกแบบนี้ไม่ไหวนะแบบนี้ไม่ไหวนะ of the series from Platoon, อย่างมึงเหมาะกับฟรีไฟมีระบบล็อกหัว trying to see if he can start turning this one around. 6-round deficit at the moment, มาดิสัตว์ and unfortunately, just not that much. รอดูงูกินหางเลยปกติไม่เชียร์เกาหลีแต่วันนี้ขอเชียร์จัดปะ Close in the cycle วิ yet. เขาเขียนอะไรเท่จังดูเยอะแยะไปหมดเลย Still a ways off, and the credits are low. แม่งทุบแรงกว่าอะไรอีกรออะไรอ่ะเยี่ยมนทุบจนโต๊ะสั้นนะเมื่อกี้อย่างนี้นะ Overdrive, so maybe allows for Yuta to drop the gun, pop the ult, Exactly. make a go of it from there. I think that's what it's going to have to be for GE. You do have to go ไอ้ for ที this เจ round ที for เอสโอ sure. ทีวันทีเอสครับมันมา Feels like a lot of this But rests on the hello. shoulders of Yudotan, though. He has to find that opening pick, charge up that overdrive. And that is where, you really build actually quite a decent พร้อ portion ม of ซัมวั firepower น here for จะเงย GE. คอโชว์ They're กล้อง going ห to น่อย invest as well. เห็นอะไร So ขาว they ขาว are ติด going คราว all in on this. อะไร เงยสูงกว่านี้อีกหน่อย เดี๋ยวแม่กูจะรู้ นี่ แล้ว ไงกูไม่ใช่เฟดก็เล่นหมาได้ A lot in. Armor, pistol upgrades. They want to make something happen in this round. That's the indication that we're getting from GE. What does it actually พร้อ look มนิ like ก in ระ the server? ปลา It's ตูน not ทาม gonna เอา be ไป an บอกว่า overly เล่น aggressive ดีๆหน่อย setup คน at the รอ moment. ซ้ำเยอะ เอีย There's over on A though. It's the 4-1 split again. เอีย I'm gonna check around mid แม่งจุงกูเลยอ่ะเมื่อกี้ now. And if this gamble stack just ends up not working for Global Esports, it'd be a very dire situation for them. เอียโดนจุงง่ายจัดอะเมื่อกี้ Can But- Nongshim avoid อุ้ย the เอ potential ้ย catastrophe? So far, the answer is looking พร้อม like ซัม yes. วันแพทเมน86 ซาว่าจัดดีไออึนโก้ Some exploration, maybe at least a re-clear. แพนเป็นไม่ไหวแล้วซาบ้าไม่ไหวแล้วไม่มีใครไหวแล้ว Let's just have that spike in hand. ขอมือหน่อยจัด May yet end up right the into fuck? this 4-player trap. เย้ยแม่กูนึกว่ามีที่อะไรติดจริงไอ้สัตว์ Another Wait smoke here. down. It might delay even further Nongshim. ซาบ้าคือคริสตัล If Arby takes that gate crash, he 30 should be seconds screwed. left. It's a shoulder to shoulder with Crystal. It's a good setup Meanwhile, here. Paranoid. Bruh. out. Yutan's got that rifle. แดม Pounding บี้ it, คม clears him ม out. ากแดมบี้คมมาก Very saturated now. กิ๊บ They're สวัสดี starting ค to รั push บ forward. นุ่ม Hobby นิ่มสวัส will ดี be ค able รับ to intercept in ฮัลโหล mid. One gonna much take it love down bro and have a slow nice day down. you too Putting bro some much range love time, man Getting away from them, but Francis still able to find one. Jumps forward into the smoke. Batman holding his own. Downbeat Oh, dead with wow. a shock dart. Standing. Ivy's And on the Ivy other is side a of world away. That's KAï the round Cleanser. over. that. Why is Ivy on the other side of the map? He's Trying to trying cut to- off rotators, but It's just a critical misunderstanding, a misread here. ไอ้ yeah. เมามาได้ปะทูบอก Alright, GE get มีไท one ม์เมาอยู่นั้นน่ะ and a pretty cheeky one as well. มันอ่านว่าสว่างอ่ะจัดเอาไม้มันอ่านว่าซาว่าหรือเปล่า Through for Nongshim. เอ้ยเพิ่งมาสกอร์อะไรเนี่ยต้องชิมมาอย่างโหดอะครับทำไมตอแนวนอนเอ้าจะได้ดูเต็มจอไง Nongshim had it done. That was the rifle taken away from Yudotan. อาหารหมาเขาจัดได้นะครับ Perfectly timed. ให้คนกินอาหารหมาได้ไหม That อ is ยาก the รู้ moment where you see Harvey getting that kill in mid. You think, กินแล้วเป็นไร okay, ไหม well, if I'm now lurking on the other side of the map, I kind of need to pick the pace up here as Ivy. กินได้เหรอแล้วพวกเธอรู้ได้ไง แอ อ่ะ สปาสโนหนึ่งจัสกูพูดจริงนะ กูว่ามึงไม่ถูกกับสีส้มว่าโชคดีที่ซิปโตสีแดงดำไม่งั้นนะ หรือว่าจะเกิดกับสีใหม่ ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วพอแล้วไอ้ถามว่าอยากกินหรอมันอยากรู้ Cam's been เกรดดี toggled, กิน or ได้ at least แต่มึงจะแดกทำไมกูไม่ได้จะแดกกูแค่อยากรู้ he hasn't gone for it, I don't think. ลองกินดูจัดขอบคุณนะ Spot on the one. Damage You can watching see the image today? No, I'm not. on the shoulder. Refract out. And, I mean, this is drawing some attention, but the spike เว is ลา still a เพื่อนกลับ world ไปหาคน away. เก่าเลยกิน KAï has been given up, and now this time Ivy can โอ้ absolutely แทบ find ตาย value on เหี้ย the road. สุดท้ายแม่งก็กลับไปหาคนเก่า Much better. Batman's W gonna port out. No cancel. Blah. Swings the corner. He's dead.
Javi, quick little turnover to the side from Market. Will be able to find it. The neural depth going to be no. That all of Nong should be getting ready to take the A site, but they're not there yet. This is quite a quick rotate. It has to be said from GE. They've done well to get back across. Oh, this is still very possible for them. Convergent paths as well going to be invested very early. The spike's not even planted yet, but now Crystal's going to be struck down. Francis finding the one, swing in. It's a little bit whiffy there ปุ๊บปีขอบคุณ from สำหรับซับครับ smattering of damage on the Udaton. As this goes into a 3v3, the slide in. Dami with covering fire, able to find the one, but Autumn trading it back. Enemy remaining. Javi bringing this down to the 1v1. X-Ross, it's been a little bit of a slower game for him. Back over onto this initiator position. It's way too much damage and will get taken down. It's another round for Global. Oh, I'm very impressed that Global Esports actually pulls that round back together. พอ because ซา that วี looked ที่ like เป็น it เดือน was ครับปุ๊บปี absolutely สบายดีไหม doomed. ไม่ You คุย have อะไรวันเล players ย into the A site. You have the lurk in there from Ivy, which is รีโหลด basically บ้านม่วง going มึ to ง get รู้ a เวลคัม guaranteed แบ็ก kill. บ้านม่วงนะปุ๊บ Yeah, ปี he does go down, but they immediately make the call. WW, As soon bro. as Ivy gets this kill, they know that's the lurker, and they're honestly they've almost 11 beaten แล้วเนี่ย Nongshim back over to the site. หยิบไข่มา Which ขาย is crazy to think. Maybe you could argue เครื่อง Nongshim อยู่ was ใน just ห้อง a น้ำมี little สกล่องตอนนี้นะ maybe too อ่า slow นะครับ on ไข่ their กูมี entry ของเรา into นะ A, a bit too มี cautious. หลาย They สีให้ weren't เลือกกินเตอ obviously ร์สอง aware แบ that บ it was a free ไม่ว่า site. จะเย็น So หรือจะหอม those ได้หมด extra sort of 5-10 นะครับ seconds that GE คุณเห็น afford หน้าเนียน themselves อย่างนี้ไหม making a big เขาใช้อะไร difference. เขาใช้ไข่กูมิ่ง Now a little bit of pressure shifts back ใช่ไหม onto the shoulders W of เลย Nongshim. This is not being done quite as easily หอม as เกียร์ they คิ would เซอร์ have liked it to have been. Again, maybe similar story to what we saw on Breeze, แต่ where เห็นไหมกูไม่ใช่ first ส half กาย it was like a done deal. ก็ใช้ Second หมาได้ half, you see GE starting to come back together, and then it sort of fell apart for them. But now they have another Shit, bite at เดี๋ยว the กัน cherry. เดี๋ยว They กัน have another shot at it. มันติชนะไหม่เมื่อคืนไลฟ์มันตัด Reward themselves here ไล with ฟ์มัน a ตัด ร ต อ อง น สั แพ้ งว ดิ รปีนี้สีส้มไม่รุ่งแท้ to ๆ maintain แล้วทำไม their อา win ร์เจน streak ติ in นาไม่ได้ split แช two. มป์ ปูผาปูผา This is the first time out of the series for Nongshim. ไม่ใช่เหมือนจริง Strange as นึกว่าปู that ผา is เมื่อกี้ considered, given how that เฮ้ย first map went. นึกว่าไปนั่งดูเกมไม่อ่านหนังสือนะผู้ผ่านะเกือบนะ Put the trust in the ไปเข้า hands of ใส่ the ทำมา players. เพิ่งกลับมาครับโอ้ยเวลคัมแบ็คครับ That หวัง intervention ว่า is แฮป going ปี้ to แฮป lead ปี้ to a นะครับ match กับ point ที่ established ทำมา here for Nongshim. Global Esports are really going to make the things ไลน์ interesting. ไม่ได้ตัดมึงกดปิดเครื่อง One charge away from the run it back. สวัสดีครับซูดเอฟเฟควันไหน Nearly 30 online ครับ as well. It's just from the shadows for Francis at the moment. แต่ว่าโกลบอลมีสิทธิ์คัมแบ็กไหมก็ดูแพทมินนะถ้าแพทมินจริงก็แน่นอนอ่ะ Nongshim กูให้เลยคำว่าคัมแบ็ก look over toward A. Clone's gone forward, not going to be fooling anybody. GE still on the push. Flash is good. เอ้ Crystal and Autumn both going to be ดับ struck บิล down. โกบร That's both potential ultimates for Global Esports out of this equation. Neural Theft gets the reveal, gets the information. It's going to be a TP over to an empty B site, and Okay, you Unicon know, has been what the struck fuck? down. ดับบิลโตรเลย This might be the straw that breaks the camel's back for GE. They looked, again, so good. They were coming back into มัน it, รั่วแล้วอ่ะตอนนี้ immediately off the back of that พร้อม timeout. จัสตินบี Nongshim เบิร์นไข่โกนขนข้างล่างได้ทำไมจัสไม่โกนขนข้างบนบ้าง conversation. ไม่เราเล or ม just ข้างบนเราเลม having ข้างล่าง a bit เรา of โกน X เขาเป็นแม่มันตั้งกัน Column A, a little bit of column เดี๋ยวนะ B, เบล a little ตัด bit ติ of มีเบอร์ก็ IB ไม่ as หนวด well. ฮัลโหลออกตลอดเท่ Just have to try to hold on to the weapon, but no. ชิล Can't even do that. Flawless round to get คน up to คน match บนหัว point. ไม่มีแล้วนะ Nongshim ผม Match point. หายแล้วอันนี้ไม่เหลือแล้วข้างบนอ่ะ to get what does feel like a bit of an upset victory over Global Esports. Yeah, back's really against the wall now, GE. Honestly, the setup looked good. The flash looked decent. You จะไป sometimes สุ่ม just can't ซิก beat a bit ถู of กไหมเร็วไอ้ individual ครับใช่ brilliance, ค though. รับ And again, that's the danger of being down at such a deficit because those kinds of moments are going to happen at this level. เครื่องเต็มลุงลังหมดเลยก็มึงไม่ใช้ไข่กูมีไงดิโล hasn't quite been No bully enough to JJaz recover W เบอร์ what was a 9-3 สไลด์ first ทำไม half. ตาอธิบายดีกูก็ไม่เข้าใจ So เหมือนกัน now, no more mistakes allowed for GE. And they do need a little bit of luck to get through this as well. The call is going to be to go แส towards ด the งว่า B จัส side. ติน They're บี going เบอ to ร์ send ใช้ everything ไข่ at this ใคร round. ไม่รู้ He's going to be attacking Javi yet again. Tripwire going to be broken. Dami, a little bit of a more shallow entry than he would have liked, but still takes that space forward onto the side. Saturate going to be lobbed in. Spots him out. Javi dead. ไอ้เหี้ยสวยจัด Screwed. ดับเบิล No options, no recourse. Just hounded down. The run it back already invested and dealt with. Udaton will be able to break forward towards Market. As Dambi gets spammed down. Hunter's Fury now going to be called in. Crystal needing to deliver as Dambi tries to hold the door here. The pace forward though is going to be X-Ross taking the first fight. 1 HP remaining. So Gets why- himself a second kill. Francis finds Look at on him, him. and now it is just Crystal intercepted. Bow in hand. Let's go น้องเชฟ As Nongshim Red Force close this ไอ้เหี้ย out.
a very rough start into two decently breezy maps. 13-7 on Sunset to tie things up. Yeah, and this series เอาแล้วและหลังจากนี้ก็แพ้รัวๆหรือเปล่า Two matches in 1 week off the back of all of that travel coming back in from EWC. It didn't go well for them. ดูแต้มหน่อยรอก่อนมันนั่งอัปเดตสักพักหนึ่งรอสัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวดูแล้วกันใช่ไหมดีใจออกหน้านะบางรออะไรล่ะขอบคุณซิโร่ that same potent force. On the other hand, GE, I should say, come in with the 2-0 lead off the back of this week, and you thought, okay, they're on the rise, Nongshim's on the fall. Maybe there's something there for GE, but Nongshim making a little bit of a statement to say, hey, we're not done yet. We're getting it back together. Gonna throw them some bail. This is the second series this week that Global's had to play. Everyone's gonna be, going through this rotation, given the schedule, given that we were gonna have that ultra smooth to bring in the tier 2 teams. Gotta get a lot of these โอ้ matches เทียบ turned มัน very เกี่ยว early มัน on. So สุดจริงว่ะ understandable that they would stumble a bit in พวกมึงก็ this สุดจริงว่ะ series, but งูกินหางแต่ให้เดาว่า a hell of a lot rougher than we could have anticipated, especially given that the ones making overarching changes was Nongshim Red Force. เพจแชทไม่เห็นสวัสดีครับกินจะ6คนสวัสดีครับ The Jet maybe not it, but the Yoru, 7th time he's ever played it in a track game. ให้เดาว่าเราน่าจะยังอยู่ข้างล่างเพราะว่าแมปดิฟกูได้พับเตียบหรือแต่ดูเทียที่วันก่อน from someone ระวังนี่คือการสปอย GE พรามจะกลับมาอีกครั้งใน Avenger Doomsday ไอ้สัตว์เอ้ยเอาสัมภาษณ์มา 2-1 win against Global Esports today. I'm standing here on the stage with RB for our post-match interview. 농심 레드포츠의 RB 선수 만나보겠습니다. 승리 축하드립니다. from someone Well, with today's win, you managed to cut off your loss streak, and I feel like today's win was a very much needed win for your team to gain back the confidence. And so, can you tell us how much this win today means for you? So, 오늘 ก็นะครับ 승리로 น้อง 이번 ชิ 스테이지 ม 연패를 ที่ผ่านมาต้องบอกว่าแพ้2เกมติดได้เกมวันนี้บอกเลยว่าสำคัญมากๆจะได้เริ่มกลับมาเป็นตัวเองมากขึ้นอยากรู้ว่าเกมวันนี้สำหรับ RB สำคัญขนาดไหนและรู้สึกยังไงบ้าง 저희한테 매우 다 소중한 경기이기 때문에 포인트 진짜 제일 ถ้าชนะหมดก็ 쉽게 어렵게 걸린 게임이다 보니까 좀 이렇게 이기게 돼서 정말 좋은 것 같아요. Needless to say, every match this stage means a lot to us because we are still making our journey towards the champions later this year, and it means a lot because with everything so much on the line, every win is so precious to us, right? And I do want to talk to you. It seems like a lot of สำคัญมากๆสำหรับเราในการไปแชมเปี้ยนนะครับก็รู้สึกดีใจครับที่ชนะวันนี้ครับเพราะทุกแต้มทุกเกมสำคัญครับ We noticed a little bit of a role change on it today. So can you walk us through what the decision-making process was like? 오늘 어센트에서 이제 농심이 อยากรู้ว่าตัดสินใจยังไงเปลี่ยนคอมในวันนี้ 못한 변화를 봤어요. 역할 변화에 대해서 그 계기나 과정에 대해서 저희가 좀 자세히 들어볼 수 있을까요? 일단은 저희가 스테이지 2에서 이 대회 자체가 탈락이란 게 없잖아요. 뭐 안 좋은 성적이 나더라도 플레이인에서 시작을 다시 할 수 있으니까 일단 그거 생각해서도 일단 제가 좀 이 역할에 대해서 하고 싶다는 먼저 권유를 했었고 감독님한테 그래서 일단 권유를 해봤지만 과정을 통해서 이제 지켜봤는데 괜찮다고 얘기해 주셔가지고 그래서 이렇게 쭉 I mean, the upside for this stage is that no teams are eliminated and we all get to play in the play-ins. So I thought this might be the best time for us to try new things, and it was actually my decision. I offered it to Coach Silkanon, and I said, hey, how about this? And I think through the practice and today's results that it's not going too bad. All right, well, next up, another team that's making a lot of changes for themselves. You're facing เสนอเองนะครับในการเปลี่ยนคอมในรอบนี้เพราะว่าแข่งสเตจ2รอบนี้ไม่มีการตกรอบนะครับผมคือถ้าแพ้ก็อย่างน้อยเราก็ยังมีเพลย์อินให้แข่งใช่ไหมครับ 2-0 เดี๋ยวกลับมาโด100เอาไม่เอาคุณถั่วปานิปูริซัง จะไปครับผมขอบคุณครับก็สเตจ2ไม่มีการตกรอบนะครับเพราะว่าถ้าแพ้หรือว่าเล่นไม่ดีอย่างน้อยเราก็ยังมีเพลย์อินอีก1รอบก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการลองอะไรใหม่ๆผมก็เลยเสนอไปให้โค้ชครับในการเล่นคอมแบบนี้นี่เองแล้วก็ถือว่าออกมาได้ดีครับผม
I think Zeta Division is the team that has prepared a lot coming into this stage. So I think we really need to put our hours into our practice, and I am going to give it my all. All right, thank you, RB. Congrats on your win again today. 이렇게 해서 농심 레드포스의 RB 선수 만나봤습니다. 다시 한번 승리 축하드립니다. 감사합니다. ไม่ค่อยอยากดู TS เลยเหรอน่าจะสต็อมเหรอ oh no bro TS is insane TS โหดมากพอเปิด T1 แพ้อะใครไปรู้ไอ้ซิงมันติดคุกอันนี้ก็จับคนเข้าคุกอย่างเดียวเลยเนี่ยฮัลโหลAfter map 1, but you know he came. เอเวอร์ซิงของมันไหนเอเวอร์ซิงของ30ครับแพ้ Fantastic. Map 3 back on that duelist, and once again I was thinking. แล้ว oh, no. Buffing Man damn. But he really turned it around. I think he played a very กูมาดู Pacific มึงยังมาหลอกหลอนกูอีกเหรอวะฮะ and they Hey! managed to recover อะไรวะ something here in this group stage. Yeah, I think this matchup in the group stage as well really makes for such an มึง interesting มาอวยหลัง TS ชนะซะเอาก็ไม่ใช่อวยก็ชมเขาไงก็เล่นดีอะเนาะก็ชมสิถ้าเล่นดีแล้วกูด่ามันก็ไม่ใช่เรื่องไหมล่ะเออไอ้เหี้ย if either of them are as we head towards the end of the year here. So you talk a lot about that 2 point เฮ้ยสังกัดในจัสซิโต้ครับชิปเปอร์โตอิชิปุตะ but also ก็เส้นสวยนะ developing as a bit of a close matchup every time ประกาศมันตีเก I talked about you know on the ชื่ออะไรวะเหม็นโอ้โห พร้อมสมันจัสไปเป็นสลิมพวกมีน้อยตั้งแต่เมื่อไหร่ กูอะไรกูเทียนของชิมเพื่อนอ๋อไอ้ซีเคทอะนะไม่กูเล่นสลิมแต่ว่ากูชมมันเล่นดีจริงที่ผ่านมาสเตจเนี่ยมันเล่นดีจริงมึงต้องลองดูมันเล่นอ่ะโคตรจริงชิปโต้ก่อตั้งวันไหนวันอาทิตย์ loud on that stage, really being that guy to give so much energy for Nongshim and Javi as well. A lot. แนวนอนแบบดิฉันมันไม่นอนด้วยมันต้องสไลด์แชร์ครับสไลด์แชร์บ้านดำเดี๋ยวเจอกันคู่2นะบ้านดำนะขอเนี้ยลงบ้านดำก่อนนะเจอกันคู่2นะครับบ้านดำเดี๋ยวมันแบนกูแล้วจะได้มาวัดมันเดิมไหมแน่นอน จะใช้ไข่กรูมมิ่งโกนหน้าผากหรอทำไมมันโล่งจัง แล้วเนี่ยมันล่ะใช่ไหมของดีนะอย่าลืมไปใช้นะ Perhaps frustrations, perhaps like อย่าลืมไปใช้กันนะครับไข่กรูมมิ่งนะโอเคไหม I อะไรฟอนต์มันไม่ไล่หรอ don't think this was all too bad of a series for global esports. They still are a very strong team. There is a lot of ground to cover, of course. And for Nongshim, what a way to be able to bring it back. ช่วยอธิบายเหตุการณ์เมื่อคืนได้ไหมบางคู่ฟนาติก It shows that there's still a lot that they have in their cards that they can play. จะไปไลฟ์ที่ร้านเกม T1 หน่อยเหรออาจจะมีแชทช่วยคิดหน่อยนะว่าแชทอยากดูอะไรแบบคอนเทนต์อะไรในเกาหลีอ่ะคือที่ผมคิดคร่าวๆใช่ไหมก็อาจจะมีวล็อกเดินทางกับน้องๆ1วล็อกในเกาหลี1แต่อาจจะเป็นวันว่างแบบวล็อกแบบมีเดียเดย์อ่ะมีเดียเดย์อะไรเงี้ยเพราะมันน้องๆมันต้องถ่ายมีเดียแล้วฉันต้องไปช่วยแล้วก็อาจจะไปT1ถ้าได้นะตึกT1ไอเนี่ยแคมป์T1อ่ะไปลองไปขอดูไปร้านไปเล่นเกมร้านT1อ่ะนั่นน่ะจะมีอันนั้นแล้วก็อาจจะมีวล็อกหลังไม่รู้ว่าหลังแบบ behind the scene แบบหลังสเตจมันถ่ายได้ไหม Rich Fatty Buddy 1 2 3 oh hell no bro เข้าบาร์เกย์ที่เกาหลีไปเที่ยวชายแดนเกาหลีเนี่ยไอสัตว์โดนจับแล้วมึงอะไรอีกวะแล้วไปเอฟเฟกต์ด้วยได้ไหมก็ลองดูอาจจะลองดูถ้าได้อาจจะเจอข้างนอกกันมากกว่าไม่รู้อาจจะไม่ได้เจอในแคมป์อาจจะแบบวันแบบข้างนอกวันหนึ่งแกงเอฟเฟกต์มั้งแล้วใส่เสื้อT1ไปด้วยนะเฮียมันใช้กูหวายจะดีวะอะไรอีกวะบาร์โฮสจะคำว่าไงครับพรุ่งนี้ลงคลิปกี่โมงพรุ่งนี้ลงคลิป10 โมงนะครับคลิปสัมภาษณ์น้องหมีพรุ่งนี้ไปเกาหลีวันไหนไปวันที่9มีคนส่งมาดูคือคุณนึกว่าไอ้เชียร์นี่มันหามึงจะเอามันกลับมาอีกเหรอวะร้านเกมเลดฟอร์ดคือร้านเกมอะไรเลดฟอร์ดหนองชิมเหรอพรุ่งนี้ไปทำพาสหรอคิดดูว่าจะทันไหมฉันต้องถึงบ้านบ่าย 2เพราะฉันมีสัมมนามหาลัยแล้วก็บ่าย 3เรามีสตรีมฉันก็กลัวว่ามันจะไม่ทันหรือเปล่าร้านเกมเกาหลีแม่งดีใช่ไหมก็มีแต่มีคลิปไปแล้วดิคลิปร้านเกมเกาหลี
ก็เลยคิดว่าจะทำของทีวันพรุ่งนี้ไป MBK ชาคิดอยู่ว่าพรุ่งนี้ไม่ก็วันจันทร์น่ะสัมมนาบ่าย2 ถึงบ่าย 2:45แล้วบ่าย 3แล้วก็สตรีมเจอกันห้องน้ำโยเจปุ้นสวัสดีครับ from ฟิลโดจีนไปเกาหลีไปถ่ายคลิปตบหัวซองจีนวูเดามันไอเบียวจากกระพัดเงาแล้วก็โดดเข้าเกตเทียเอสไปตุ๋ยเมียมันในนั้นเอาไม่เอาไอ้ยามันอยู่เวลอะไรแล้ว อยู่เวล99นี่กูสู้ไม่ไหวนะทำไงอ่ะซิลแวน VSO ทีมส่วนนี้เพิ่งมาตัวนี้ไม่ใช่ครับมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหมฉันอยากดูอะไรอีกไหมอาจจะมีถ่ายพอดแคสต์กับเพลเยอร์ทีมอื่นmaybe นะ maybe อะไรอย่างนี้อาจจะมีอันนั้นให้กันหนึ่งที่คิดไว้พับจีเดี๋ยวดูวาโลก่อนครับแล้วค่อยดูพับจีโอเคไหมคู่นี้เชียร์ทีมอะไรอ่ะผมเชียร์ซีเคนว่ะไปร้านเกมถ้าร้านเกมธรรมดาไม่เอาแล้วเพราะทำไปแล้วไม่คลิปไปแล้วร้านเกมแต่ว่าเดี๋ยวทำเป็นไอ้นี่ไงเป็นที่วันสัมภาษณ์เอมิลี่สัมภาษณ์เหมยสัตว์เลยแนะนำการทำในซูเม่ฝึกงานเนี่ยทำในใบเดียวไม่ต้องมีลงไม่ต้องมีรูปทำสไตล์ฝรั่งแต่พี่ตัวสวัสดีครับโดดีโดงกูมีงานเซอร์เวย์ที่เกาหลีพอดีเอาดีกูเป็นวันที่9มาไหมวันที่13เอาดีจริงปะเนี่ยเจอนะ from at bacon ณนนท์ยินดีด้วยนะครับไอจัสที่ได้สังกัดอยู่แล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมีคนส่งมาให้ดูเจองี้แม่งรู้สึกแย่ว่ะคือรู้ว่าการมีเฮเตอร์เป็นเรื่องปกติมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดแต่ทำไมในยุคนี้ยังมีการเหยียดว่ากูคือคนไทยกูรักประเทศไทยครับกูเชียร์คนไทยหมดไอเอลโดเนทใช่ไหมวล็อกมา making roti one day in Korea ทีมเก่าซีแวนมารออะไรซีแวนเจอเพื่อนรักเพื่อนเก่าเนี่ยทีมซ้ำสวัสดีครับสบายดีไหมมาสวัสดีครับจ้าดูสังกัดอะไรจ้าดูซิปโตครับซิปโตอีสปอร์ตาI mean, maybe we'll see some of that if they can manage to win this game, right? Maybe he'll get a little bit more of that confidence. Against T1, I'd love to see it. Yeah. I mean, hey, I am all for the surprises. I'm all for these gutsy plays. And when we talk about these really confident plays, we have to talk about Zeus here, one of the youngest players that we have. แป๊บนึงนะไหนวะ Turned 18 this year. He finally came into Pacific, and he is putting up numbers. I mean, the Filipino Al-Gaib, the man who was promised. He's coming to the league absolutely swinging. Okay. He's dominating by every single metric of which we would measure a duelist by. เมื่อกี้เลยบัตวีซิลแวนใช่ Did you even shoot bro พาที่ไหนยังไม่รู้เลยอ่ะรอซิโต้เขาบอกอยู่ว่าเป็นคงเป็นแคมป์หรือเป็นไร A very long career, but I love how Team Secret are using him. I feel like he's getting so much out of this. Honestly, like he really hasn't slipped up since he came. Where Sipto from Simale Thai is Singapore อ่ะ One of the rookies here in Pacific and แนทจะล่าไม่จัดแบบเมื่อคืนเหรอคนละแนทปลดแบนกูทุกไอเดียครับลูกพี่ป๋องไอป๋องมาจัดการนี้ไอป๋องอยู่ปะวะมาเนี่ยว่าที่ห้องเดียวกูไม่รู้ว่ะเดี๋ยวกูบอกได้ไหมซิปโตประกาศยังซิปโตไม่น่ามีประกาศอะไรเพราะว่าไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยอ่ะเพราะว่าเวลามันน้อยมากครับไม่รู้ผมจะมีเจอซี่ด้วยหรือเปล่าเวลาแบบน้อยมากอ่ะมันเหลือแค่อาทิตย์ไม่ถึง2เลย He's just like so much happy. He has so much confidence in this new leadership, and I think. FF วันไหนครับ30ครับ Coming from somebody from the old. ใช่ผมไปเข้าน้ำแล้วเดี๋ยวผมมานะ A lot to actually be optimistic about. I think that the coach IGL relationship is super underrated, and I think that people really underrate success in Tier 2 and building teams. And these are something that we've seen from both Spin and Styron. Their win rates and success in Tier 2 and in challenges specifically across multiple regions has been really something to look at. So I think honestly they did get
knocked out of Ascension, maybe a bit of a disappointing finish. At the same time, though, that was a Nongshim on the warpath looking to re-qualify for Pacific, and they didn't look like they were going to slow down for anyone. So I think, honestly, the addition of Siren and Spin has been very, very invaluable, and people should stop comparing old Team Secret to this iteration of Team Secret. This is a new era of Team Secret, and you saw just how sick these guys' game plans can be against KRX. And we heard it from Foxy9. He said this is an entirely different team, so I'm excited to see what they're going to be bringing in today against a very, very big name opponent of T1. Yeah, it's going to be quite the test for this new Team Secret, because T1, despite the losses that they've encountered lately, they are still T1. This is still the roster of some of the most decorated players that we have here on this Pacific stage. Yeah, I mean, I think they're a super team. You know, they don't necessarily like the name. People don't like the name super team, but look at who they have on this roster. It's old school, huge name players. They've lived From the someone trophies. We know just just ว่าวหรอ how good มี they น้ำขาว can ด้วยนู be. เจนนีมากไปก็ Success มี last year over in Bangkok, but obviously less so this year. They're looking to put together a big run now to make it through the champs. We've seen big sweeping changes in Team Secret when it comes to the roles. We've seen a roster change, DH coming back into this team, but how do you wrestle with the fact that you're able to beat the best team in the league, some people argue the best team in the world, in a multi-OT thriller, and then come back and lose to Varel in your very next game? I honestly would have given Team Secret a shout in this series. I would have thought there's a chance that they can upset, but I think T1, after already getting O2 against Varel here, are not going to be letting another kind of upstart team upset them here. I think they're going to be in very serious mode, and I think they're going to be looking into what Team Secret is putting together. Yeah, I totally agree that that kind of loss, I guess, from T1 doesn't really happen twice, especially with the caliber of players that you have. But I think that T1 here, there's still a lot of chefs in the kitchen, so to say. There's a lot of personalities on the team that still have yet to come together fully. And one thing we want to talk about is this is a team that doesn't actually lose that much. One loss in kickoff to Nongshim, who won the whole thing, and then Santiago. 2 losses over there in stage 1. 2 full sets of PRX, the number 1. สัญญาเลิกเรียนแล้วอ่ะมึงรอไอ้ป๋องอันแบนมึง That either means Varel ไม่รู้มัน about แบ to น go ไอ้ดีไหน and do มึงไม่ something บ้า generational, or maybe the team is changing for the เย้ better. I think Varel's about to do something มึงรอมันมา generational. We'll see what we get as we go ที่ deeper จะไล่ into ไป this ไปวัน tournament. นั้น But ไม่ลั่น T1 เฉยๆเหรอ they do not lose very often to teams that are not elite I Pacific mean, like- teams, that are world beaters, that are teams that are going over to some of these international events. So for T1, they're going to have to จะรู้สึกไหมว่าฟอร์มของทีมแปซิฟิกตอนนี้ไม่มีทีมไหนฟอร์มสม่ำเสมอเลยจริง continue developing things and จริง doing มาก some soul searching as they go ๆบทให้แล้ว W เราซี่ They've definitely got their eyes on the top ไปดูไอ้ฉันเราไปดูนี้ก่อนปะดูกรุ๊ปดูตารางกรุ๊ปดีแป๊บนึง TH ชนะ5 Gifted อ่ะ let's go Well, they also said they were taken aback by some of the things that Varel was doing, because it's a very different Varel now. It's also a very เห็นไหม different Team Secret, and guess แต่ what? ว่า On the other side, you have Sylvan, who was เรายังไม่เจอจินจีแล้วก็ไอ้นี่มาเล่นไป3เกม how these players like to go through this kind of matchup. He might be the key for เกมหน้าสมมุติเราชนะ That's exactly it. It's a big, อ๋อแต่แบบดิฟเราก็ revenge game ขึ้นอยู่ here แบบดิฟ for ด้วยดิ Sylvan, with them for their win in Masters Bangkok, but he's removed after a poor performance in stage 1. DH has been one of the replacements that we've seen. They've had instability across this role, but you gotta put your eyes on Sylvan for this. แล้วเหลือใครนะเหลือ RQ ใช่ป่ะ เซต้าแล้วก็เจนจี Global เจอใคร Global เจอเจนจี มันอยากได้ซี1แน่นอนอะใครๆก็อยากได้ซี1ว่ะซี1เราน่าจะไม่ได้แล้วป่ะแชทใช่ป่ะเรามากสุดซี2ป่ะวะได้เหรอเดี๋ยวนะคือเวทไฮอ๋ออย่าไม่บีอะไรต้อง2-0แล้วก็ I don't know how he's going to necessarily แล้วก็ perform as we see the rest of the group stage. Maybe he's got some consistency issues at the moment. I mean, Spin also said it on the desk. ชนะรวดด้วยชนะเจนจีด้วย แล้วก็หวังว่า Global แพ้ที่เหลือ Yeah, in the T1 colors walking out in Bangkok, there's no doubt he's been a pivotal part of this organization's success in the past, and now he's looking to be a pivotal part of its downfall. Yeah, for sure. I think เพราะถ้าเราชนะรวด Global ชนะรวด over throughout the เราก็ไม่ได้ซี1 years and for T1 more generally the controller role, you know, in T1 rather, you know, who is necessarily filling that position. Sometimes
maybe they've been scapegoated a little bit. Sometimes maybe they've been looked at with a bit Super of weak criticism. the I IQ think that applies to Sylvan in the case that he has a point to prove. And for DH, น่ากลัวอยู่นะ we saw him on the way out. Now he's ไอ้นี่ก็น่ากลัวถ้ามึงลั่น as well. So ล่าสุดไอ้นี่ก็เล่นบ้าจัด ไอ้คิดนี่ก็น่ากลัวถ้ามึงลั่นเนี่ยทิกเกอร์อะเดี๋ยวไปแจ๊ไปแล้วเจอกันนะมาคาร์ด Definitely. We see a lot of players really come alive when there are these like big revenge kind of stories. And as พอเป็น3 สตรีมครับเอ้ยมาลีสวัสดีครับสบายดีไหมถ้าเราชนะรวดเงื่อนไขที่ไม่ได้ซี1มันน้อยมากก็ต้องหวังโกลบอลไง But it is going to be Zeus in the skirmish. Yeah, they want to get Zeus nice and warm. อย่าไปคิดมากปวดหัวเลยเหรอรอดูอย่างเดียวดีกว่ามาถ้างั้นนะ Statistically at the very top of the league. He's looking to bring that dominance into ไม่ได้หรอกกูไม่อยากแพ้แบบตัวมันเพย์อินนะดีกูไม่อยากเจอเนี่ยโตชัปเปอร์เนี่ย He got a win against the young Filipino talent. I mean, DH, a young talent in his own right, definitely has a reasonable chance in this skirmish. We'll see which way it ends up going. I think the Vito's ญี่ปุ่นคัดอยู่ปะ point of discussion here. We've seen T1. อ๋อคัดญี่ปุ่นพวกญี่ปุ่นช้ามาก Super weak on their hands for Secret. They've already played a couple of games, so โอ้ยจริงอันนี้โหดเหรอออนไซต์เกมไม่โหดเหรอ kind of prepare a little bit. Sorry, Secret have a chance to kind of prepare a little bit. เอลมันไม่เล่นใช่ไหมคิกมันเป็นเป้าหมายเอล มาบ้านเขียวดิมีคนตามหาไก่ที่วันบอกบัสว่า can you shoot bro อ๋อมีเซียต้า รู้จักใครวะ ONG อ่ะ I kind of feel like this is also a send in the youngest. Or what do you call it in Korea? The Maknae. The Maknae, yeah. Send in the Maknae. ไม่รู้จักใครเนี่ยไม่รู้อะ For the skirmish. But เพื่อเอาชีวิตมึงต้องมีสีสันนะไงเพื่อน So I feel like going to this เห็นมันยืมตัวจากจินจีไปแข่งโอ้ this was one of the pain points for Team Secret and he really ถ้าหนึ่งไม่ได้ก็ไม่อยากให้ไปตัดกันเองใช่ วันนั้นคนดูบอกเสียใจที่ดู FS ไม่ทัน just บอกดีแล้วส่วนแม่ง FNC ไม่ควรค่าเก๋การดูเมื่อคืนไอ just เงียบเหลบจำไว้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไส้เดียวที่กูรู้จักคือ FS ก็ไม่มีใครถามกูอ่ะถามกูบอกดีแล้วที่ไม่ดูเชี่ยเล่นเหมือนกันจับมือด้วยกันเหรอสีส้มมาตอนเนี้ยคือจะเป็นคนเรียบร้อยแล้วหรอใช่ครับ I think we've seen a fair bit. ไอ้เอ้ย They've been running the meta comp and things like that. They've been swapping around the roles. We saw Meteor back on the jet. For me, I think I look at all three of these maps and you've seen. กูว่า Honestly, Secret are going to be reasonably happy with. 10 ต้นทีมเดียว5เหรอจ๊ะใช่ครับทีต้าไม่จากเจนจีหรอจำไม่ได้ว่ะเป็นคนบอกน่าใช่นะ Play in เอากี่ทีมก็หมดเลย2 3 4 5 6เนี่ยสีแดงเนี่ย Play in หมดเลย and not really showing what they're going to be putting together here. They have left it in the video. They had that prep advantage, and T1 have already shown their changes. I mean, I wouldn't be shocked to see Neon Phoenix. That's what they're playing on every other เป็นชื่อทีมเหรอใช่ครับโดนซื้ออ่ะ I feel like a lot of it is about simplification. That seems to be the name of the game. It seems to be about specialization, everybody being very good at what they do. But who knows? I do think Ascent plays a little bit differently. I wouldn't be shocked to see Zeus maybe even go to something like a Jet. I think his operator is fantastic. So I do think there's room to สนใจเป็นเจ็ตอินเดียไหมคืออะไรวะ I think that that tandem that Zeus and KAIJ have, it fits Team Secret where they are right now perfectly, especially because they do have that. สูตรเพิ่งมาทัวร์นี้บ้านจัสซีเครต I'm also a part of, by the way. ใช่ครับ Here, our เดิน prediction. GRQ นี่ต้องเชียร์ใคร I get a feeling if I do this and I can feel like what they think in the telepathy. But we have our predictions over here, and yes, Team Secret might be coming in as the. ผลเป็นยังไงน้องชิมชนะครับคู่แรก We do have a saying, you've got to believe in magic. It's a popular song. แล้วมา EWC ด้วยใช่ ผมรับพี่เอลผมขอรับพี่เอลไอ้เหี้ยมึงเป็นลิสต์2แฉกจัดสงสัยว่าไมค์วิ่งหายไปเลยหายไปไหนตอนแรกไปโซนจีนครับแต่ตอนนี้ไม่ได้แข่งแล้วครับไม่วิ่งแต่คนให้อะไรกันวะทีวันหมดเลยเขามาไก่บอกกูอยากกินว่ะจัดดูพับจีไหมดูแต่ว่าดูวาโลก่อนนะโอเคไหม รวมซาฟที่อ่านว่าเซฟไฮแจเงื่อนไขคือเราโดนชนะหมดและให้เจนจีชนะเก้แล้วเราไปตบเจนจีถ้าเป็นงั้นเราจะได้ที่1แล้วเจนจีก็แพ้1เราแพ้1แต่เก้จะแพ้2เราลุ้นไม่1ถึง2ถ้าเจนจีชนะเก้ใช่ตัวต้มก็หวังว่าต้องออกมาเป็นอย่างนั้นนะรู้ไปไหนวันนี้ป๋องไปไหนไม่รู้เนี่ยจานแอปสตรีมใครเกี่ยวชื่ออะไรนะคลิกครับขึ้นมาตกใจคลิก คลิกได้เลยครับหรือว่าดูตรงที่ปักหมุดนะครับผม
ป่องมันกลัวกูแล้วไงจะรู้อ่ะมันติดอะไรไม่รู้มันติดอะไรวะสักอย่างอ่ะกูทำอะไรมากูไม่ทำอะไรมาจะว่าไปไม่มีของมองมาเดียเต็มที่ต้องหาดีใช่ครับตอนนี้เราผ่านเขารอบไปเซี่ยงไฮ้ยังครับผมยังเซี่ยงไฮ้คือเราต้องสู้ทั้งเดือนอ่ะเพื่อไปอ่ะยูกิสวัสดีครับไปแป๊บนึงนะ พร้อมร้านลับของ Just V2 สวัสดีจำผมได้ไหมผมตอบข้อความคุณลูกค้าในเฟซไม่ได้แต่เรามีตุ๊กตายางหันใหญ่ที่สุดของทางร้านเราคือ 89 นิ้วราคา 1,090 บาทที่เป็นคนแรกเลยนะเนี่ยที่สนใจของใหญ่ขนาดนี้ลูกค้าชื่อ Just หรอครับลูกค้าชอบผู้ชายหรอครับขอให้เพลิดเพลินกับตุ๊กตายางของทางร้านเรานะครับ ไอ้เหี้ย เจนสม ไม่ วา เอา นเข้าจังถ้ามีคนหัวเถิดคล้ายๆถั่วมาป้อนข้าวก็คงจะดีเนาะคิมิโนตา มานี่มาเดี๋ยวกูคิโมจิกับมึงเอง Another Korean team. มานี่มา A very close Mừng game mà. against Varel. A ติดใจนะแค่ dominant จะเป็น win ไงเนาะ against ไม่รู้ KO เลยครับ I think this is a team that's finding its footing. I think they've had real high Double highs wood butt. here. And of course, หรือ that ซิลแวน man มา on เหรอ your screen, ไอ้เหี้ย Sylvan, เฮ้ย he's ปัสเอา looking ซิล for แวน revenge today ปัสเวีย against ซิล his แวน former team known as T1. Oh, definitely. Those faces on the other side, very, very familiar to Sylvan. But T1, much like Nongshim earlier, they need this win to sort of reaffirm the pecking order here in Pacific. Yeah, absolutely. They need as many chance points as they can get. They've Wait undergone for the some pretty early. significant changes. Look, I think, as I mentioned before, the failure to Half qualify ticket for na, the may second do. international Ôi, over vòng at loại. London, Áo đi. as well as in the in-between season event. They didn't come out of the Ascent EWC Heaven, qualifier Ascent with อีกแล้ว the เหรอวะ international spot either. T1 are going to สวัสดี have เจ้าเดี๋ยวพี่ไม่รู้อีกรอบครับสวัสดีครับ focus on making it over the champions and being kind of representatives of Korea after the first international ever. เมทีโอ when เจ็ด there เหมือนเดิม was ไหม a เหมือนเดิม Korean team ลุง present. เจส Yes, แก on the รู้สึก flip ยัง side ไง of ออก that, ปุ๊บที it's ม a นี้ปั๊บ long road to champions for Team โอ้ย Secret. They're not exactly วันนี้ใจ swinging น้องๆ champ ได้ points. แล้ว They need some ดูมันทัน momentum เกินแล้ว by the time the play-ins and the playoffs hit. They need to โจทย์ finish เดี๋ยว top one โจทย์เคว and สกู two. ด้วย And they start 5 that กิฟ climb เต็ด today FPS win let's go coming off the back of a Secret very, ชนะ very strong 200 win let's go against another storied Korean team. Yeah, I don't know. I just ไม่โดน don't ศู see น it ย์คืออะไร like อะ that, to พี่ be ไม่ honest. คิด I อะ think for Secret, this will be a game about เทียนเล่นใน improvement. แรง This แค้น will ไหม be a กูว่า game ใช่ about มึงดู testing SC แวน your ดิ mettle. I think มึงเห็น as ออ we've ร่าไหม already ดู heard ตัว from มัน them, มึงเห็น they ไหม have their eyes ออ kind ร่า of set มึน on ๆ the น่ะ play-ins ที่ to มัน make เก็บไว้ that ให้ run. บัต This อะ is all about improvement for them. But Did you T1, even shoot, it's bro? quite the opposite. They don't want to let an organization like Team Secret stand in the That's way of true. their champs prospects. They have their hopes set much higher here. วันนั้น But I think เมื่อวาน for เป็น me, ไงบ้างจัน T1, this is their super อยาก week, ดู and แล้ว they're coming off the back of a ดูแล้วเจ็บ very ใจ tough loss. I'm not ดูไป sure ทำไมก็ what ไม่รู้ things are going to be like inside that camp. Yes, they need this win, but I worry that that adds to the pressure of this game. Team Secret, they were already kind of expecting แล้วมึง to เห็น be ออร่า in อี the สูไหม playoffs. They have no เห็น expectations for this group stage. It's Team เป็น 1 หาย that อ้าว needs these champs points. มึง It's อยากดู Team คน 1 ที่ภาย that นอกไอ really ซิลแวนมัน need ใส่เสื้อ every 2 ตัว single ข้างในเหรอ win เอาดิ right now, and I worry that that pressure might be ทีวันชนะมาถอด against เสื้อเลยเหรอ You know, มัน I ใส่ think, เสื้อที่วันแทนเหร tell อ that Team Secret playing without pressure and T1 playing with a lot of pressure. I think both teams are เอาละ well equipped to deal with that kind of เฮ้ยทำไม environment. ทำไม Right? Team หลอด Secret จังวะมัน probably กินเอาดี perform เพื่อน best when แด there ม is เลย no pressure at all on them. And T1, they're the ที kind วัน of แพ้ players that เอล can แจกซับ actually 50 เลย thrive เอา under ดิ pressure. It's a ใช่เหรอ bit 50-50 though. We have seen them crumble, but เอล we also have seen them shine so much when there's such important things at stake. I also เฮ้ย think ดู for ดิ me, I think Varel เอ gave ล a lot หำ of เล็ก keys ป๋อง on how หำ to beat T1, but we are moving here to the first map, ไอ้ที่มันพิมพ์เนี่ย T1's pick of Ascent. So I เอาดิ think the big question mark for me is the Team Secret ไป composition. ครับ That's 50 something กิมน้ำ we 50 really กิมน้ want to touch on. Are they simplifying? For Munchkin, his 200 ำเป็น map. ตัวน้ Yeah, and it's going to be starting out attacking side on a map that he has kind of defined how to play. He was previously playing the KO. You're going to see him playing the KO again. ำที But ชนะคือ T1, สุด they จัดเหรอ haven't seen what Secret is going to do on this สแต็ก map. หา But ไป I can สำรอง tell ไปแล้ว you, they don't จาก care เจอ what พิจาร Secret ที่ is มมส going แต่ to เรียน do จ on บมา this แล้ map. ว Munchkin knows how พิ to จาร call ออน this ไล map, น์ครับ and น้อง he ชาย was ไม่ได้ไปที่มอจริง T1 to an จริง early ๆครับ 1-0 start. For Team Secret, it's the same composition that they know and love. ไว้เจอกันงานอื่นไว้เจอกันแบบ They're really TGS leaning into the โอเคไหม meta right now. Double duelist. Thailand Zeus Game on Show the Thailand wheel, Game Show Carry yes on that Phoenix. I like that they're simplifying things. They've shown positive signs with this comp, so they're tripling down. Yeah, I love that Team Secret are Come leaning here. into something that feels a bit more
more comfortable or that they're making more comfortable for this style. And T1, we're gonna see if this new and revamped roster
roster is รอม actually the ซั one บ to be ที่อ่านว่า able เซ to ฟ take จั them สพอ back รู้เกี่ยว into กับ an เรื่องชั่วโมง international. การฝึก We're งาน gonna ไหม toss พอ it on ดี over ฉัน to ฝึกงานวันละ 10 ชั่วโมง แต่ฉันมีต้องไปดอวันศุกร์แล้วชั่วโมงฝึกงานฉันเกินหรือยังแต่พี่ที่ฝึกงานฉันบอกว่าไม่ต้องไปวันเสาร์แล้วเพราะเวลาฝึกงานฉันเกินไปแล้วพอรู้บ้างไหมจัส คือจริงๆมันก็แล้วแต่งานด้วยแล้วก็แล้วแต่สัญญาด้วย แต่ว่าวันละ10 ชั่วโมงแต่ไม่ต้องฝึกวันศุกร์หรอคืออันนี้คือยังไงนะฝึกกี่วันต่อสัปดาห์คือมันก็ควรเป็นเหมือนงานปกติครับ5 วันต่อสัปดาห์วันละ8 ชั่วโมงแต่มันจะมีแบบบางกรณีพิเศษแบบเชฟหรือแบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรวะตรงสายอะอะไรเงี้ยอันนี้มันก็จะเดือดหน่อย I have been enjoying watching and casting Team Secret. Me too. ถ้าคิวได้ฝึกภาษาแต่คิวไม่สักทีสักทีมอยากได้คิวไปไม่ฝึกภาษาก็มีหลายทีมนะครับ รอมซัมวันจัสลุกขึ้นถือกล่องไก่กรูมมิ่งไปวางเทียบกับตัวเจด้านหลังให้หน่อยฉันอยากรู้ว่าใหญ่แค่ไหน อันนี้นะครับกล่องนะ ทาบเสร็จแล้วเอากล่องไข่มาโชว์ใกล้ๆด้วยอีกทีหนึ่งสินค้าไข่น่าสนใจดีแต่ทุกคนเห็นไหมครับผมไม่ใช่เฟดก็สั่งมาเช็คมุมได้ This is the time to strike, if any, as Team Secret. And I really like the composition of this lineup too. I think they've got players that make sense. They've got the pieces of the puzzle where they need them to be. They've got guys that are comfortable on their agents, on their roles. And it seems like it's coming together for Team Secret. So I want to see a big game out from them today. I almost even thought about a prediction for Team Secret, but it is hard to go past the legacy that T1 have forged over the years. So we'll see if it's more of the new maybe for Team Secret picking themselves up a win here today, or more of the old in the likes of T1 with that experience that they have put together. I think it's impossible to not give it that consideration. กูจะมากัดมึงไอ้สัตว์มึงรอไว้กูจะมากัดมึงเฮีย Spotted out. There's the curveball, full blind into the face, but quick little dash up the side. เอามาครับแจ๊ด Slip the net. คู่2ของวันนี้ครับซีเคทเตอร์ทีวันนะครับผมแมปแรกทีวันเป็นคนเลือกอย่าลืมโหมดกันด้วยนะ They want to really take that fight to ไอจี T1 มึ and งเก่ง start แต่ to กับกู dictate how this game plays แต่แมปแรก out. มันเปิดมาโหดมากป่องก็ซับโบ Quick little check there and a double glance from Meteor, but will be able to line up the shots. Styron going to be taken down, so 1-for-1 thus จริง far. ไหมครับพี่ตาบอกพนันติ2-0แล้วอวดเก่งไว้เยอะจบเกมจะรีบไม่จริงครับไม่จริงครับ Able to find Nats. That's a pretty critical kill in mid there. Meteor was carrying the spike, so if he had gone down this round, would have been a bit more chaotic for T1. In the end, though, starting to look like it's covered pretty nicely here in the 4-on-2. Buzz can't quite แบบเดียว recalibrate. กินข้าวอยู่ TH will กินให้อ find ร่อย the บ trade รู onto Sylvan. It's not really enough to get him back into this round, but a cam here. ไอ้เหี้ยบัตรโดนโอเมนแดกไปแล้วเฮีย Just ตอน get บอก the โอเมน info อีกแล้วเหรอวะ onto Kelly S. There it is. Yeah, I'm not going to give him the options. Not โอ้ย going to give him คมอยู่นะที่วัดเปิดมาคมอยู่นะ clean shot เฮ้ย there ลืม from หมดนะพี่บว TH. นะ 3 in the round, and the pistol goes the way of Team 1. You have to be happy with that pistol. Early start was pretty good for Team Secret. Little mistake there, obviously not getting out of the hot hands quickly enough, but it sort of felt like one after the other, right? The dominoes kind of falling for Team Secret. Maybe just a little bit of a mechanical diff in the service. Some of the shots not clean enough from Team Secret in that round. T1 a bit more warmed up. And ready to go in the pistol, but it is only one round. It is just the pistol, not the end of the world here. Team Secret, though, going to have to be on the receiving end of what will ultimately be another investment from T1 here. And so the A site is free for the taking. The H going to be under a ton of pressure, and that should be him dead. Okay. He'll be able to find the one. Given the early health disadvantage, not too bad for him to be able to find that kill, but the Sheriff will be collected into the hands of Kelly S, who wants to just try to get whatever he can. เห็นหรอ Quick little recheck there. ตามไวจังวะ Spot out on the one, but will just be rerouted. Back over towards that defender spawn, giving up that spaced window and trying to see if he can catch them off guard. And for the moment, yes, he okay. can. Sylvan now going to be struck down. Styron to swing the corner to die. And Meteor just going to be, looking for a little bit more. He's dashing right into the lap of Nats, who says thank you very much to the Marshal. He's going to see if he can find anything else with it, but Munchkin is widely looking to play in Buzz, who will go on this push to get the kill. And overall, will keep most of what they need to carry forward. Yep, it's the expected result, really. There's nothing too much to comment on there necessarily.
We'll have to look forward. They're learning. T1 has decided, you know what, when we win the pistol on attacker side of Ascent, let's not just go full sheriffs into this one. Let's actually buy some guns so we can win out the anti-eco. from staff ที่อ่านว่าเซฟฉันฝึกงานเป็นอิฐแต่ปกติตามสัญญาฉันต้องห้ามฝึกเกิน8ชั่วโมงแต่ฉันฝึกเกินไปวันละ2ชั่วโมงแล้วต้องไปเรียนรอดไงแต่มันต้องฝึกงาน5วันแต่ฉันฝึก4แต่ชั่วโมงเกินไปแล้วพี่ที่ฝึกงานเขาไปคำนวณแล้วบอกฉันว่าไม่ต้องมาทำวันเสาร์แล้วให้ทำแค่4วันพอมันก็โอเคถ้ามันเกินแล้วเขาก็ไม่ต้องมาทำแล้วทำ4วันพอก็โอเคแต่ทำมาละ10ชั่วโมงก็ไม่น่าใช่นะนี่มันก็เยอะนะ Doesn't quite have the funds for it. Just the 5 rifles here for Team Secret and a fairly reserved setup over towards B. It's going to prompt a bit more of an aggressive hold over on A. You've got that one-way smoke out. มันเป็นแมปแรกอะดิมันแมปที่แบบรู้อยู่แล้วว่าต้องเล่นไงอะประมาณเนี้ยแค่ตามไม่ใต้ทันก็พอเยอะนะเยอะเวลา10ชั่วโมงอะ A lot of space. Cheeky change up there from Buzz as well as far as the angle is concerned. We'll have to drop back very quickly as Zizou's able to find that kill onto Sylvan. เฮ้ยบ้า Meteor, เฮ้ย the up and over, spray and pray from Kelly S. Not quite to be rewarded. DH going to be caught though in mid over at Pizza as Meteor would have certainly died to that fragment had that connected to him. Team kill certainly not something you want to be seeing, but door quickly. มันละไก่ที่มาเล่นไฮมิ่งโคตรน่ากลัว Spike. A little bit rough to try to get this plant going. Tap of it. Izu, quick little cursory glance back up towards heaven. Lane here to try and allow Team Secret back on into the side. Pass lane is in. Zeus as well. Diving forward, will be able to find Buzz over at Switch. 2 players here in Hell, however, trying to hold their own. Meteor going to be good for the one, but Izu not yet displaced. Should be good for the counter swing as Styron just goes pushing forward into him. Yeah, that's so important for those T1 players to win their duel down there under the balcony. If either of them go down, if it's even a 1-for-1, that actually provides so much more room for Team Secret. ยังครับมันไม่มีตกรอบครับน้องชายมันมีแต่ว่าคัดไปรอบลึกกับรอบไม่ลึกอะ There's nowhere to go. The crossfire still remains. And so Team Secret not able to forge their way back in onto that A side. ยัง It's going to be a very timeout call here from Team เด็กกลับมา Secret. 13-0นะกลัวไม่น่าหรอก One thing to very quickly course correct. เมื่อก่อนทีวันแพ้ใครแพ้วาเรลครับลึกไม่ลึกคืออะไรวะจัดคิดลึกนะไม่ใช่ก็รอบเพลย์ออฟกับเพลย์อินไงกูถ่ายมาเร็วมากครับซีเกตเป็นติดผลเป็นไงเหรอ You don't want to be seeing kind of get down to a massive deficit against such an experienced คู่เมื่อกี้ใครชนะครับคู่เมื่อกี้ They looked a bit shaky against Varel, but น้อง if ชิ they มครับ get น้องชิม rolling today, they are easily แฟนคลับทีวัน a ว่ะ good enough team W to ว่ะ close this series out 2-0 over a lineup that's kind of still trying to put things together. So I think it's a good time to just see if you can settle the nerves a little bit, get in there early with a bit of a chat and say, hey guys, look, this is what we're going to do in this upcoming round or two. Credit to him, I think, given the artwork and the signs that we've been seeing. T1 nailing it with a mascot. Saying, oh, just make a thing that looks like a Pokemon. It'll just I hear that's all the rage these days. Fandom. Yeah, I hear that's the rage. It was the rage when I was a child, and somehow it still is. Me too, funnily enough. That goes back a few years. Well, I'll get ready to take a listen in. Team Secret. See if they're going to be able to pull off at Thrifty. But sheriffs across the board side from Kelly, yes. So we'll have a listen to the Team Secret and see exactly if they're going to be able to น่าจะชนะเซต้าใช่ไหมจัดมึงเห็นฟอร์มเซต้าล่าสุดปะล่ะน่ากลัวจัดอ่ะ I don't see anything on mid. I already flashed this, okay. นี่พูดอะไรวะพี่สวัสดีครับ Because I'm gonna recon outside B and I'm gonna move to A. Okay. They take market. The Updraft. Jet is mid. Jet is mid. Yep, Jet is mid. Running short. Okay. Let's go leave. Can we come and fight this mid? He updraft last scene, okay? Maybe on top. We can come and flash and fight this. Come closer. Shot. 8. Space. Ready, boys? I'm ready. Go close. 47. Nothing here. พิกเกอร์ไอ้สัตว์อุ้ยตัดเลยไว้คอมไม่เยี่ยเจออย่างงี้ assessing this and figuring it out. Unfortunately, Meteor just scaling กู forward. สั่งข้าวต้มแต่เผื่อพูดฟนาติก We're ready for สั่งข้าวต้มแต่เผื่อพูดฟนาติก of course playing the jet. แต่ป้าแกบอก Meteor just ทำโจไม้เพราะป้าบอกมันเละเหมือนกันดีไอ้สัตว์ดูแม่งดิ Yeah, not really much for Nats to do here apart from attempt some economic กูไม่ฟอร์ม damage. เซต้ากูจะฟอร์ม Nothing to be had. หรอ 4-0 for T1. ไม่ต้องให้เซต้าด้วยแอปโซ To คุม see จะ this ด่า come back เฮีย together เจ for อใคร T1. I ยิ was งหมด certainly แอปโซ worried อ่ะ about them earlier on in this week. We know the มัว level เป็น they ไปเล่น can เป็นไง hit. ไม่ It's ดู good to see them getting underway nice and early here. You don't want to see them really roll over and die in a super week either. Maybe in the same มันไหว fashion that Nongshim มันไหว faced ไหม in วะใคร week มีฟ 1. นาติกจริงพูดถูกเฮียมันเกิน
T1 โอ้สปอนเซอร์เต็มเสื้อเลยเฮีย for them to suffer the same fate here as well. Nor would I really want to see Team Secret get like a quote-unquote freebie, you know. เกินไปหรือเปล่า If they're going to beat T1, I think they will have to work for it, and I'd หนา like ได้ to คน see ที่เหลือกูไม่นับ them at their best. Right now, Team Secret don't really seem to be given too many options. Ooh, DH is กูรอดได้ยังไงอ่ะ on health. It's good damage for sure. โอ้เหลือ Little set piece from Team Secret doesn't 10 quite สเต็ก get อยู่ the ที่วัน opening อยู่ไหม pick, ยัง but อยู่ครับยังอยู่สเต็กยังอยู่ไม่ได้แฟร์วิล Well, Logan's still in position, trying to slow things up, but oh, that's going to be the drone out. And Meteor able to collect the one. Sylvan, turn over เอ้า to the แล้วเพื่อน side. ทิ้งเฮ้ย DH, he's slipping the net. He's going to get this back step on the Phoenix. ไอเดีย Spike down mid. keep going and actually maybe look for Nats. DH does get Killius in the end. what I just found the corpse. Didn't go for the knife. Didn't go full-blown scream on him, but still is able That's big. to get that big punish, and that is so smart. Has got the side control as well. You can see เรา that ได้ deep โอ้โหได้ trip อ that อ he's ฟ been able to put in. ได้ Buzz ออฟ gets เมีย orb, ติ picks โอ้ up โห Spike, lands on the B site. รีบไป Beautiful stuff from T1. Very, very comfortable, as you can see. Just working through this like it's really nothing. Everything going to plan. ว่าจะสวยจัดเลยว่ะ Obviously not 100% sure that this B site is clear, but they are reasonably under that impression. Oh, pretty much having มาเล่นโอเมนใช่ Silver cam set up ไม่ได้จับ here. เจนแล้ว That's a toggle. Waiting until they get scaled forward, but DH just behind the switch here with that cam of his own. Spot on the one. You have to suspect that they're going to be เห playing ลือ10 together. ยังไงเดีย And we're now going to be cleared out, and it's going to be 3-2-1 forward. Sylvan able to find the one, but damage Mianti. suffered down to 33. เล่นตีออก Izu ไป has มา the เล่นคนเดียว Hunter's เหรอ Fury if it does come down to it. Might well. I'd love to just rely on Buzz to be able to seal the deal on this, though. Push game ready to come in, finds the first, finds the second. ไม่เล่นเจโก้ได้ว่าคนนี้ Can เอา remain ดิ in the back pocket, and Yes. T1 can remain flawless in the round count. That is best case scenario for Howdy. T1. Ripping the Hunter's Fury there. As you said, it would have been the insurance มอง policy. กูลง But แล้วเพื่อน if you can hold it, you can use it in the next round. Buzz Round makes it two. honestly look kind of easy in the 2v1 as well. It seems as though everybody แต่เลนมัน on ไปอยู่ T1 ไม่เข้า is มุม well กู and truly switched on. No HP for Silver ถ้าหนา didn't ใน make สมการนี้กูผิดมันไม่ it ผิด easier ครับ for him to be fair, but T1 now มัน up ไม่ 5 ที่ด้วยแล้วกด and แบบนี้ทำไมวะ that hope I สเต็ป guess ไป that we เป็น all ไร came เป็น into สำรอง this ครับส with เต็ป Team Secret seems to be dissipating pretty quickly. เทียชนะใครมานะเทียใช่ชนะใคร I mean, ครับ there's a couple different factors here. รีบ but รีบพิมพ์การข้อความ playing กูจะได้ against หาย Over players อะไร there on ฮะ T1, young roster for Team กู Secret. ไป This แล้ว is ก่อนไอ also เอลกับไอ T1's ป๋อง back, มา so ไอป๋องไปกินข้าวอยู่เดี๋ยวมันมาเอามึง share of เดี๋ยวกัน judgments until we get to that haven. เดี๋ยว10%แจกการสวัสดีครับ If they're not able to find their footing there, then yeah, it's going to be pretty rough around the edges and not what you want to be seeing. For now, Kellyus considering a peek. We'll just go for the molly. A little mild exchange of them here as Izu taking some damage, but this time not to be burnt to a crisp. DH on the scale forward. Will lose his life to Sylvan. Very nice shots out. That's going to be a weapon recovered. Not going to change the plan for T1. They still want to look for this B side. That's found Munchkin. Meteor. He wants to try to close the gap. Goes up and over the top. But now they're widely boxed in. That's found another 3 kills for him. As Buzz having to try to clutch it out. Finds the first 2, but it would be a monstrous round for him. right? A backbreaker for Team Secret. Face in, and Buzz! Oh, he gets it close, but he can't quite get it done. Sylvan didn't back shoot. That's going to be a thrifty to get Team Secret their first round win. He was so close to recovering that for T1. But you're right, I think the big important point is that is the thrifty for Team Secret that gets them finally on the board. Sylvan shooting nicely. Of course, Nats as well. The 3K with the Sheriff. ไม่ให้คมอ่ะ T1 were not prepared for that one at all, and despite some heroics from Buzz, it's not quite going to be enough. He really did know where that swing was going to come from. Did you even shoot T1. They have built themselves up enough of a lead. They don't have to be worried about losing that round, especially if they can pick this next one up. That said, Zeus with an op in hand. Circumstances change. He can be a real impact player with this operator. We've seen it in the past. We're going to see it again. He wants to get involved. You can see he's still playing the close angle. That he's going to force him away. Strips now being surrounded over, and the Hunter's Fury getting the tag. That's however will find Meteor. Puts Munchkin on the floor as well. That's not going to be a reversible position as Kellyus shows. Just to peek out a market to be able to find Buzz.
flash in, KAI's catching DH. One enemy remaining. And now it is just Izu walking into an Odin spray and quickly shutting it down. Yeah, 0 damage done as well. Ding. So Izu can definitely think about getting this one done. He'll be able to rotate quickly over to มึง A. แนวนอน beats อยู่คน Zeus เดียว out บ้า of เปล่า that เอา line. ก็แบบมันก็จะได้ความโทรศัพท์ดูเลยไงไม่ดีเหรอแนวนอนอ่ะ The Hunter's Fury, of course, so Du just has to dem get it done Jong, the good old-fashioned way, but a couple of shock darts still in the back pocket here. If he brings this down to a 1v1, maybe there's something on สปอนทีวันหนาจัง best e-sport or in Korea ไหมแบบ I think that's the top way in to the world go อ่ะ if you're team secret here. Just trade each other out. กูแรกใครชนะ Breaking ผ the ม door ชิม really ครับ limits the angles of approach. Molly up and over the top. Now he knows exactly where โอ้ they're ตันสวย coming นะ from. นะ And just waiting this out. Tucked into the corner, wanting to give his position away. ใจมึงถึงมากเลยว่ะ Fast lane set up. Top of the spike. No, full stick. It's Recon. Keeps KAI's from Why? trying to scale forward, and Izu, I think he's got this one done. Shocker to try to find some additional damage. Oh, what a fadeaway โอ้ shot! อีซูยูลุกเลย That is absolute Yeah. built from Izu. Izu just styles on them. He Oi. made that look so easy. I would have thought he was the one Gone. in the two, not the one. That Oh. was too clean, and another clutch going the way of T1. Similar again, obviously, to Buzz just at the backside there in the boathouse. An easy 2K. Man. เอาดี That อีซู is คมว่ะ so intelligently played by Izu. And Zeus wanting to try to just get that hold the half, maybe thinking that he was playing from main. Had the Oi, back oi, room oi, for Leon, obvious Leon, for Leon, now, Leon. but Yeah. Izu waiting What's up, out Leon? that Kassim relay boy, ball. what do you have? Absolutely sold that round, and Zeus has just sold his ult for แล้วตอน nothing. จบเรา They just wanted to full send it down mid alone. I guess the plan here for Team Secret was just to try to ปล่อยมัน crunch ไปมันเป็น T1. ตัวลง But ซีเรียสดีนะ as soon as Zeus goes down, you don't have that กู stopping เชื่อว่า power ได้สปอน outside มา of A มาปล่อยเอาแน่นอน either. ท่าน Sylvan ฟิก with เกอ a ร์ rifle จง is เจ not ริญ going to get it done alone. And that's who was the hero of the last Thrifty for Team รอบก่อน Secret. ที่ว่า This แข่ง time กับใคร it happened Varel on Esport V4. ครับ Obviously. เฮ้ยเอว Honorable prospect for him. DH has this red though. อย่า Yeah, สิ quick ว่าไม่ง cleanup. โคตรจังวะ Merciful kill. 7-1. อีซู hello Sylvan All good signs for Team My Secret. friend. Granted, it is T1's map pick, but You're also playing this from the defender side to start. And dropping the pistol. Give a hot start to T1. Already a little bit concerning, but only that one Thrifty to really speak of. Does not bode well. Nice. nice อ่ะ Nice. Time out. Huh? And that's the second timeout มึงยัง call. พูดเลยนะ yeah, Mommy. 8 rounds in, we've เฮ้ย got เฮ้ยเฮ้ยสเกอร์เยอะ 9 จัด rounds in, I suppose. We've got the 2 timeouts already gone for Team Secret. Even if they do put together a bit of a recovery in this half, it means there's nothing to work with in the second half. So it will be an uphill battle for the 5 players alone. But, you know, there's no point holding on to that tack timeout into the second half because there might not be much of a second half the way we're going at the moment. Everybody having a good day today for T1. 9-2 for Izu. no the time standout, out ละ but บ was ร there. หมดแล้ว 7-4. 8 ลาวอ่ะรออะไรอ่ะ TH and Meteor also delivering. ทีเอสประเทศอะไรนะ And ฟิลิปปินส์ครับ compared ที to เอส the อ่ะ first outing already, massive improvements for Buzz. Yeah. Moving back over, it seems like he's, you know, kind of shaken off the rust Right. quite a bit. รอบก่อนที่วันแพ้เหรอใช่ครับแพ้ Talked วา about เรลครับ รอบ before ก่อน when อ่ะ we saw him move over to playing the, you know, the Omen of the Harbor. This was basically his original role when he was playing alongside Munchkin back on C9 Korea. On the other side of the coin as well, Zeus, who has kind of been the centerpiece of this Team Secret roster so far this season, has been pulling ไม่ off ต้อง some ข้ามเลย really nice ไม่ได้ maps, ข้าม some มัน very มัน nice แบบ plays. ไม่ได้ He's just ตั้ง not ใจ got it going so far today. วิธีไม่เล่นเป็นทุกอย่าง 2-8, เดี๋ยวมัน and มัน that is โหดอ่ะดิ a มัน huge lack in firepower for แต่ Team ว่า Secret ดู as ดิ a result. แต่งงตรงบัสนี่ Find แต่ a บัส way to มัน turn คอม that เมนต์ around, แต่มันก็ otherwise เสิร์ฟ it's เวิร์กว่ะ very quickly going to มัน be ดู a ดิฟ map จริง one นะเว้ย in the bag for T1. I'm not going to be able to. โอเคดันข้อความแล้วไอ้ที่มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ เดี๋ยวก่อนมึงเดี๋ยวกูแคปไว้ก่อน Meanwhile, answering drone. เอามียิง You're just trying to stay tucked away. ดูแท็ก2 ร พ อบ ร้อม ว่าแต่ จิว ฟอ โดจีน ถ้าทีหนึ่งชนะ 2-0 เดี๋ยวกลับมาโดนนะพี่ชายไปด้านนอกแบบ จับไปคำน้องชาย เดินทางปลอดภัยครับดูในนะครับผม Meteor หนองชิมจีใครชนะหนองชิมครับ in face to face alongside a judge here potentially. Even if that full flash connects from Munchkin, assuming that he chucks one in there. มึงแง้มหมดเลยเหรอ Down M1, you should be good. ไม่ฟ for ง at ไม่ least แฟนอะไร 8 เลยเหรอ kills. Shotgun versus shotgun off. Which one wins? Oh, considering the jiggling, I think it's going to be Meteor, but now shots end up going เอา wide on บาย both กันเอง sides. บายกันเอง Damage ไอ้ still สัตว์ going to be ใช่ไหม suffering. น่ะใครบายมาวะหรือบ้าน Bit of a stalemate. บ้านหน้าบายไปด้วย
Meteor's still keen for it. 30 seconds left. Well, DH at the same time trying to see if he can find an 50 ตัว opening จิต here. ใจฮัลโหลสวัสดีครับมิลินสวัสดีครับ Avail. Time is ticking away. 20 seconds remaining. Spike is Oh, here he- on this tree side. Alay. He's able to find Meteor long last, but อะไรอะเมื่อกี้อะ the shorty able to find that kill, but now has to get himself forward onto the site to get that plant in play. Yeah, Buzz is already so deep, so T1 know they've got that side. There's the Molly. Quick reposition though. Anti-fan Munchkin lolly. now going to be committing for this one. Whoa, Buzz! wait, What that- a coverage shot! Absolutely necessary. One enemy. เอาดีบอส Gets the follow-up as well as Styron will fall. Swing out. Nats able to find the one. That's an ult as well invested. 8 bullets remaining. Oh, Munchkin. oh, A little bit of ring around the oh. Rosie. โอ้ Swinging here Oh, at Jen. oh, Spot oh, out. oh. Nats isolating it down. Shock dart going to be chucked in. It ends up going a little bit past him. But แดบ Izu Damn. eventually Damn. will be able to find it. A Damn. labored Izu. spray, but Insane it post connects man, all bro. the same. Yeah, it's unfortunate for Nats because it's มี pretty ที่ออกมาพูด much เล่นเป็นแบบ unwinnable เจ at สัน that ไหม point. ถ้าเจสันไม่จะว่า You อาจจะ have ไม่ to วะ make a mistake as the Sober in that situation to มึง lose ตามตอน that วิดีโอเล่น fight. เจ You ตอน have อยู่ to จ miss ริงๆ your แล้วอะไร shots. ที่ To ไม่ be ยัง fair, โหดอะตอนนั้น I อะ guess you're right in โคตรน่า saying กลัว that Izu, it was a laboured spray, but it's still เดี๋ยว such ดู a มันติดต่อไม่ potent ดูครับ position แต่ for ดูวา him โลก่อนนะ that it is pretty much unwinnable. This though from Buzz, I อยู่นี่ฝ really นตก love อยู่นั่นเป็น the ไง position ฝน that he ไม่ต found กเล himself ย in, อะ the 2K that he got there, enough to pretty much seal the deal for T1. And again, they are just giving no quarter มิ over กซี่ to เขา the ได้ kids ต on อน the ไป block ตอน in T1. โอ้ what the fuck Yeah. Spin is ตอนไปพี่วิ่งปาร์ตี้เขาแบบมี devastated. คู่สองได้ไหมหรือมีแค่คู่เดียว It's tough watching, I'm sure, as the Team Secret รอน fans พรีที่วิพอล ครับ เมื่ พ่ อ อ วานทำไมอยู่ดีๆ have กด to ปิด take คอม heart หร in อ the fact ครับ that พัก Haven เครื่ is อง their หรอ map next. ใช่ครับคอมมันไม่ไหวแล้ว Sentinel's คอม not ผม going to go เก่า their แล้ว way. ครับ There is พ่อ still hope in this series, I'll as we've thank you, seen from comment Nongshim there, in our first. Another easy คู่เดียว start for อ่า T1 ไอ้หยา here to get themselves the ก็คือเราก็ orb กลับ over กันหมดเลย towards ใช่ไหม B. A lot of space in B main there as well, and even Meteor pretty progressed up รอน in ท็อ middle, ป so น็อต lots of แฟก options. VCT Master Offer here แช for มเปี้ยน T1. ควรมี You'll เกาหลีไปทุกรอบ start to see พอไม่มี DH ก็ยับ making กลับ his บ้าน way เร็วกันหมด forward ตลอด as เว้น well. If need PRX be, over towards A main, they hear ไอ้ the เหี้ยเอ้ย steps from Team Secret. Izu just backpedaling over เตรี the ยมทีม tiles. สุดที่สวัสดี Faces ครับ forward, clears the drone. จะไม่ได้มีครับผม Trying to give him a little bit of bait here. And, well, they're latching onto it. โอ้ They อิสุ find the kill. โอ้อิสุ It's โอ้ย Until in วัน hand. นี้โหด Kelly จั is ดอ่ะ taking the เอา molly ดิ up, passing up with Siren Sylvan. Whoa. Something to say about it, perhaps. They find a volley, but nothing more. It's a bit of a jump scare there for Styron turning around, and there's a ไอ้ guy เหี้ behind ย you. แต่ครั้งแรกที่เราไปคู่สองนะ T1 ครั้งล่าสุดมีแต่คู่เรา Looked เอา like they, for a moment, were going to have a problemแต่ there, รอบ but นี้ in เขา the บอก end, ตัด it's ดีใช่ไหม really a moot point. We've seen the tiles crunch so many times. This was the tiles bait. Perfectly prepared for this push out. Izu just giving him enough of a glimpse. Yeah, nice, really nice stuff from Izu. And good coverage in the back end there from Buzz and DH as the insurance fund. This is going ไม่คุ้มเว้ย swimmingly for T1. A lot of ultis online here as well. สวัส Hunter ดีครับมาดา Fury, กัสการ์สวัสดีครับ B again. เอว Big ยา deal. ยา Izu ยายา coming ยา up so เฮ้ย quickly. 3 kills in that previous round. Has it online again. Null command pulsing out to an MTA site. Zeus here in mid. โอ้โห He ตรง gets มึ the งเฮี้ย wallbang จัด shot, อ่ะ but it's not ตรง going มึง to เฮี้ย kill. จัด DH อ่ะ survives. มึงว่าไงวะแชท This might be available here too. I mean, should get it. For a second, I thought he was just going to troll Munchkin and leave him dead on the floor. Reses him back in eventually. Oh. Meanwhile, Izu just ที่วันแพ้ใครมาแพ้ hightail บอล it มา out, get towards Gelato. แข่ You've ง got to แล้ว hunt แต่ your เวลา Fury. อ๋อแล้วแต่ร้าน Get the backpack, mate. You might not even be required. Flash around the corner though. Kelly is going to have a crack. He's able to jump ขอ off บ the คุ top ณ of สำหรับ heaven เมมเบอ this ร์ time 9 เดือน without ครับ dying. DH เฟิ is going to ร์ be สซับ intercepted เบ there. อ So ร์ wise to read that flank. Finds the one, but Meteor. Here we Thank go you ครั again. บ I mean, T1 are just dancing around Team Bang. Secret. ซับเบอ Ooh, ร์ รอน hello. NNB จัส Well, เมื่อวาน jump scare คู่ฟุต meanwhile, VS still the backstab. VBL โคตรมันมีแต่ช็อตเวอ Unfortunate ร์เวอร์ reality เอ is ฟู though เจ Team โค Secret ต are ร getting ลั่น themselves some entries onto this site. It's just not going to matter. There's no time available, and even if there was time, again, you've still got Izu ที่ there วัน with รี the แพ้เพราะ Hunter เมื่อ Fury, วาน which by the way is going to go through to the ต้อง next แข่ง round อีเดวี as ซี well. ต่อ That was for the final. Gets even more grim for Team เชี่ยใคร Secret จะไหว as now the double ที digits วันมา are ถ้ามันเล่น secured ฟอร์ม for เงี้ย T1. Round in แต่วาร์เวลไหวนะ They're working hard to The try Varial to โหด get สุด a แล้วตอน quick นี้แชท finish today. ยังไงวะ I mean, that is just criminal.
แต่คู่ลิควิดแฟนติกมันไหมไม่มัน Absolutely criminal. I mean, 가면 더 I 천천히. don't know how much more บอกจบนี้ไปกินอะไรดี energy วะ despair you have to expel if you spin down there. บาเรลมันโหดไม่มีทีมใครมองมันเลยเนี่ยมันแม่งโหดจัดอะบาเรลอะ Letting that be your bastion of hope. บาเรลอิสปูเตอร์จูแชมเปี้ยนเป็นไม่ได้บางคนเป็นไม่ได้นะเว้ย I mean, he
It sounded แค่เอา like จริงโซนมากแล้วไม่ตอนนี้ใครก็ไปได้หมดอ่ะกูเป็นแบบเป็นเล็กอะไปอยู่แล้วแน่นอนอ่ะอีก3ทีมคือใครก็ได้แล้วเนี่ย Something a little bit more proactive in this final round of the half. It was very similar to their early start. Aggressive into middle. This time a crunch. great peek there from Siren. Is Zizou okay? Makes Zeus low but can't take him down. A-side taken though by T1. ทีอีเอาไม่เอามันมีโอกาสนะเว้ยทีอีอ่ะจะไม่ Spike ทำ is แบ a บว่า switch, ช็อกโก but แล they ต still have the cross here. Sorry, bro. Buzz Oh, barely but- able to find it. Doesn't step หน่อง forward ชิม into เว the จีใคร volley. ชนะ The plan here if He's he's alone หน่อง now. ชิมครับอันนั้นน่ามีสกอร์อยู่วะ Hands the plan. Just gonna tuck back into balcony. If you can find this from one. GH โลกเป็นไรกันไปหมด Spot out. จาก Oh, ส้ an มมี elbow. ถึง2 Showing Zeus trying to find that kill. Will be able to get DH, and now it's all down to Buzz, and Zeus will manage to make it happen. So 2 to 10 อะไรนะ at the half. Team Secret trailing behind T1. Give themselves as much of a shout as they could. Little bit of fortune at the back end What the there hell, for Team bro? Secret. That swing from DH, if he cleans up Zeus, then that again could be another round that goes the way of T1. But they get themselves something. I don't know. I want to have some faith. I want to try to give you guys an idea of maybe Team Secret being able to come back in this second half. But it just seems like everything is Let's against go, them at the moment. boys. 2 rounds is really not enough, even with a pistol round win. T1 are on a bit of a rampage at the moment. They've got individuals firing. You're getting multi-kills through from Buzz, from Izu. You know, you're getting good coverage from the rest of the fellas as well. ซิลแวร์บอลเจ๊ก็แบบหน้าไอ้คุณแบบหน้าไอ้เหี้ย From Buzz, 15 kills. พี่ทีมก็บอกว่าเหมือนมันเหมือนเราอยู่เหรอ A phenomenal กูไม่ time, ทำ and เลย it's ไม่ very ทำเอา hard to stop that kind of ทำแล้ train. วขอโทษ I mean, another, you know, similar result, I guess, to what we saw in that game against Paper X อยาก yesterday. โดนไหมสนุกเลยจริง A นะ huge comeback ดู from จะเจ็บกว่านี้ DFM, อุ้ยอันนี้ 7 คืออะไร rounds เนี่ย in เขา a ภาว row. นาเหร You อ need even more than that เขาภาว here. นาให้ทีวันชนะเหรอ Yeah, เป็นยังไงดีอาจจะเหมือน global เกมแรก you need everything. You need this to be absolute Bye-bye. perfection. แมป2แมป3 Like ที่ do เข็ดลั่น exactly what we saw T1 do. แบมแบม Asking แบ for มแบม perfection from a team that is, you know, in ทำไม their เมน infancy พูดถึง still ฟนาติก is พี่จันเมินหมดเลยอะครับพี่อ่านไม่ทันน้องไม่ใช่เมนพี่เมิน But พี่ media แค่อ่านไม่ sniper ทันครับ moving to the defender side, so I think that fans' wishes shall be rewarded eventually. Particularly if I was, Well, actually, if the game goes long enough for him to be able to get one. I was going to say, I'm not sure he's going to get time to get an op here, but Marshall counts. yeah, it's the pistol version, I suppose. We're in a new era. We don't need the air stats like that. Go, go, go. Well, imperative pistol here for Team Secret, I think, is the captain obvious statement. Meteor around the corner into 3 will lose his life immediately to give a little bit of an easier time forward here for Team Secret. Zeus able to find Munchkin. Buzz tagged to 20. Grab up that sheriff, but it's gonna have to be so very accurate with it, and we'll be able to find Zeus. ทำไมไม่ในแข่งไม่มีใครเล่นไอโซเลย Much of a shout as he ไอโซ can. ตัวมันกลางกันดิน้อง But look at Sylvan. He is reading การ these ที่ไปเป็น flanks ลาบที่เกาหลีเอา incredibly เขาอยาก well กิน in งาน every ไม่ twisted ใช่ลา turn. บกูไป ลอง เป็น ดู ลาบ ดีๆคนที่พี่โวที่คนที่เป็นแอดมินเพจเรสไนเหมือนจัสให้ขอโทษสุดเลยที่มีแอดมินเพจเป็น FC And here's the frenzy. โอเค Okay. ไม่ก็ทุกคนก็ข้อมูลเดียวกันนั่นแหละก็หมดอะเนาะ Pistol goes away of Secret. ไม่อะไรวะไม่ได้ดูในโทษหรอกเมื่อกี้ That is ถ้าบอก about ปะ as ปะ good มา as ยัง it's gonna ยัง get so far for Team จะไปบอก Secret. คืนนี้ This ครับ is going to take a while before we start to become convinced. Yeah. But บูเวลน่ารัก we'll see. This is where you should be able to extract the most amount of พี่ลอง value ดีไหม from อ่ะ this เขาบอกชื่อ competition เรื่อง as บอล well ไหม as ได้ from เดี๋ยว Zeus. พี่ You've ลอง got ไป the ท double duelist. ำไม่ You've มา got ปล่อย one จัด on เลยว่ะ Leon. I want to see the aggression coming through. That's where he has been เกิดเลยเต็มบูเวล thriving. จุ๊บมัวจ้า It's all one kill in the pistol, but prior to that, แต่ต้องไม่ that บอก last round closed บอก out that 3K. He got doubled his kill count. So หลังลงสตรีมมันเขียวล้ำมันมีคนเปิดมึงไกป๋องอ่ะ No real investment as to be expected from มัน T1 คือ here. ไป Just ไม่ the บอก 1 and ลาเลย 4 นะ split. You've left Meteor to his own devices over in ทำไม mid ดู towards ติด B. ต่อแล้วแน่นอน See if แต่ he เอา can จะได้ดูเต็มจอไง dissuade Team Secret from heading in that บู direction. จัดเหรอ Or spot out some ก็เป็นแบบ information. So far, this ศีรษะ seems to be to an extent playing into the hands of T1. If the hit ไอ้ย does ก come through to A, that'll be เอาไปเลยเอ้า really เอ the วทำไม only พูด way อย่าง that นี้ T1 can actually win this round. You ทำไม would พูดอย่างนี้เรา still เสียใจ need a นะ bit of a fumble from อิ Team ฟดูใครอยู่ Secret ทีม to อื่นนี่ actually ไม่ have เคยอยู่ that ทีวันไหม happen. เคยแต่กูจำไม่ได้ว่ะ There's a trip there. You go พร้อม through มา that. ยุย Maybe things ทุกคนเป็นไรกันหมดทีมไทยมีส้มนิเชียร์ก็เชียร์กันดิถึงสมัยนี้จะไม่ได้สมัยหน้าเดี๋ยวก็ได้ เชื่อมั่นในส้มกันดีวะไม่อยากเห็นประเทศชาติพัฒนากันหรอ4 ปีเดี๋ยวก็มาใหม่ leaning over towards B, where it's just Meteor with a bandit. เดี๋ยวWell, who brings a knife to a gunfight? อะไรนะ Apparently เฮ้ยฮะแปลก Dead, and
now that they've seen the neon, they're still going to continue to think that this is going to be that A hit. คนละเรื่องเดียวกันไอ้ Bad เหี้ย news งง about เลย to be สัตว์ received. 4 ปีเดี๋ยวมาใหม่นี่บอลโลกหรือเปล่าน้องจัสครับ ถ้าพี่จะนั่งรถ2 บาท 0 บาทเขาพี่จะต้องเสียตังค์กี่บาทครับ ใช่ 2 บาท 0 บาทไหมครับ และถ้าพี่จะกินโปเตโต้คอนเนอร์มันมีราคา 2 บาท 0 บาทไหมครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโบสเตอร์ส่องกบเครื่องหมายสี่เหลี่ยม FNC 2 บาท 0 บาท ของแกนะจ๊ะไอ้โพที่นี่ด้วยขอบคุณครับคอมมี่ขอบคุณครับผม Some insane heroics. เอ็มเป็นแข่งมายังมี พร้อมที่เอลเมสภาพเหมือนเกมเมื่อวานเลยครับ เหมือนจะสู้สีแต่โดนยับเยินอยู่ฝ่ายเดียว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟนาติก 02 ทีมลัปเปอร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบอทนาติกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเปิดตูดเพื่อส่งฟนาติกไปแชมเปี้ยน เปิดแล้วไม่ได้ไปจริงไหม ฮะ Weapons to be juggled over as Kelly ไม่เคยอยู่ที่หมื่นนะจ๊ะหนอแบบเทียร์ 2อะนะก่อนหน้านี้ Kill or death will be the former. As Izu, okay. He definitely does make them feel the pain a little bit. มันแรงจังอ่ะเพื่อนโดนแม่ฮัตตีแน่เพิ่งมาบอก Will go down to the spike and Team แต่ Secret ยินดีด้วยจัดเมื่อกี้มาเขาเป็นครับก้าวขาครับได้คลิปซีแวงบัตยังเห็นแล้วคลิปตำนานอ่ะเอาแล้วไงโยมมันเอาอีกแล้วอิสุ never miss อิสุ looking very good today บอกแม่เล่นนี้ด้วยwill be less than ideal. It's going to force the sort of weaker bonus round out. Let's go, guy. My brain. Reinvestment coming through. Costly. 0 in the bank for Sylvan. Yeah, way less behind this if they can't get this bonus converted. Watch your eyes. ไอ้ยังมันไปกับแฟนอีกเหรอวะเมื่อกี้ Immediate A main control. And the runner back going to be sent. Relay bolt clears out heaven. As Kelly S storming his way forward. T1 just playing this very safely, very patiently. 4v4 for this retake, given that the Cypher's still a little ways away. Styron is lurking, trying to see if he can catch anything in mid. Yeah, still got the drone as well for Styron here to see if he can just slow T1 down a little bit. Styron meant that. Blaze walls up. As well, T1 gonna have to get a wriggle on now. Zeus, the first contact there at Heaven, able to find the first kill. The H gonna be struck down, but able to find one in exchange. Kelly S dead with Sylvan, finding a second. Drop down to his demise. Sylvan picks up the 3K, and Team Secret pick up a bonus conversion of their own. Okay, now you can maybe start to at least hope or believe maybe that this could be possible for Team Secret. It is a monumental comeback required, but that is the way to do it. Yes, it was a little bit more awkward in the anti-eco. We did have to see a bit more of a reinvestment into this bonus round, but they need every round they can get, and they've got this one at the very least. Job gets a little bit easier. Going forward now that they've won one, they have that self-belief. It will be an eco coming out from T1, so you won't be expecting too much out of them here, but we are going to have a listen in and see how T1 go about putting this round together. 아예 버려볼게 영찬아. B 쪽 그냥 같이 밀 생각하면. 사이퍼. 나좀 딱 사이퍼 B, 사이퍼 B. กูวันเมย์ไว้นะกูดักไว้นะโอเคไหม 앞에 나가 있으면 안 돼. 타이밍에 ระวังเดินไม่ได้ระวังเดินไม่พอไทมิ่งอ่ะน่ากลัวอยู่นะ 이러면 나 B A 간거 같은데? A 간 거. มิดเคลียร์ขั้ว A ว่ะขั้ว A ว่ะขั้ว A 1등 해봐 1등 해봐. B เคลียร์เว้ย B เคลียร์ Amen 삐릴 거야. ว่า A เมนอาจจะมีนะ 이렇게 해줄래? ระวังไว้มันเก็บออฟ연막 안 돼. 와이드 쳤어. 이거 A 올 거야. 블레블레 오른쪽 있다요. พวกกูเดินมีแล้วเอ้ยไซเฟอร์มิด Oh, Nat's not ready. โอ้ย Spotted มัน on ยิ the ง one มันจิ player. ตกันแหนคมว่ะ Closed off that sight line, but Izu is able to find it. Meanwhile, yeah, now they're going to get a little corralled into the A side. He's just got it all lined up. Izu. What a monstrous Hunter's Fury. It was like shooting fish in a barrel, to be fair. They're all down the lane, and he just said, thank you very much. I'll take 2, please. Oh, just everyone stuck in a hallway. 30 seconds He's left. old boy with a hammer. Knocks him out. Buzz for the follow-up will end up falling to Sylvan, but Munchkin's got it, and that's a thrifty for T1 Yeah, to punch back. Don't show the reaction of หมาย Sid, ถึง because คลิป I'm หัว sure ใจ that เอ้ย one คลิปไม่หรอ would เดี๋ยวต้อง really ไปหา have ดู not หน่อย been ว่ะ happy with. You know, you just when you start to believe, just when there's some hope coming back on in, Hunter's Fury ดีใจด้วยนะ ripped out here, and it's almost impossible to miss at that point. ครับที่ฟ้า
Double kill for Izu there with the Hunt's Fury. One obviously to start the round out, and then at that point it's pretty much over. You've got players already on the site, ready and waiting for T1. They pull off a thrifty of their own. From someone 11 to วัน 5, นี้เป็ and น this วัน map ที่สอง will be แล้วค very รับ quickly ที่ผมไป coming to หา a หมอ close. เนื่ You อง would จาก think คันหลัง Team และ Secret โทร had หัน their หลังให้หมอ opportunity ดู and they've ผม let it คิดว่า slip. ผมกะขึ้นหลังแต่หมอบอกว่า is must cut that FNC 20ที่ขี้ขางเครื่องหมายสี่เหลี่ยม5 of on submit เฮ้ยไอ้ยังมึงหาหมอฝรั่งเลยเหรอไอ้สัตว์ Paranoia was out, so เชี่ยคนไหนวะ might not have had the audio on that one. ใครวะ Meanwhile, VH trying to take some space outside of B, but there you go. I don't think they have มาละ any ฮัลโหล idea. But ไปไหนมาจ๊ะ clearing that corner. Kelly has พี่ดาได้สักการะแชมป์จะดูซิปโต้ครับ Yeah, that mid crunch just Chip Toy a little Spot bit ครับ too good เว for ลาซิ่ง T1. Team Secret now running out of options. ซื้อรถ Only เด็ก place ชายเย็น they've ครับ really ดู got any น่ารักจัง control, any semblance of control is over จบ towards วิ B, ทย์ว่าคอม so แต่ that ไปเป็นล่าม ultimately เอา seems like it's going to end up having to be the ไม่ร้องไม่รู้ decision ไง that they do go for. Altor มึงบอกหลังเพื่อนมันเหมือนจะ still ไม่ no มีแล้วนะ movement from T1. This is really on the shoulders now of DH. Pretty reliable shoulders. ไม่ใช่วิทย์ว่ามัน We'll คือ spot him out. อะไรวะภาษาไทย The มันคืออะไร easiest นะ thing to do to hold a site alone, and now you've got this late lurk วิ from ทยา Silver. ศาสตร์และ Munchkin's ศิล watching ปะ for การ an บัณฑิต easy one tap. 30 seconds. ไอ้ฉัน Now บอกว่าไม่ just ใช่ two ไม่ใช่ remaining ไม่ for ใช่ Team Secret, and I think the jig is up. Who T1 pretty aware. คอมไซด์ DH ยา I don't know what clearly is it, bro. very aware. Yeah, I don't know. He's got all the info that he needs. Can't quite find that kill, but gives his team the best possible chance. Recon will be เป็น avoided, ล่าม but รวยเอาจริง only ใช่เหร so อ many places that he could go. เอาดี Siren's got a dart of his own. That's really all he's got to work with here, เมื่ apart อเช้า from สกิ๊กกับ sharpshooting. หลับเหรอทำไมมัน It's น่า too เบื่อ much เหร to อ ask for. So T1 get to 12. คณะจับภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรไม่รู้ว่า Like a bit of an ภาษาอังกฤษคือ inevitability เทคโนโลยี in that round. They just had way too much control from the outset. Team Secret have faltered here against one of the best teams in Pacific. Can't necessarily blame them, but I know that we had hoped for more. ศิลปศาสตร์ They และ were วิ such ท an ยาศาสตร์บัณ impressive ฑิต looking force in that first week. But perhaps some work ตา still พู to ด do. ตามตรงถ้าสกิลคอมเท่า That's มึง it. I'm เป็น not ล่าม going to ดีก judge ว่า them off of this first มึง map ยังไม่ just รู้เลย yet. สกิลคอมกู I ทำ want อะไร to ได้ see เนี่ย what กู they bring W to in the the table scam on their own map pick. You heard the Death sort of saying maps 2 and 3 were a little bit more favorable, obviously, Yeah. for Team Secret. Map 1 was the wild card. It was the question mark. I don't think we can เป็นล่าม write them รวย off แล้ว in ยิ่ง this แปลดี series พูด off ดีเหรอ the back of อุ้ยต้องงั้นต้องตึงๆแล้ว potentially here will be a bit of a thumping defeat on Ascent. Let's just เกียรตินิยมอันดับ 2 ความรู้รอบตัวศูนย์ไอ้ยมึงรู้ได้ไงเนี่ย เหมือนเราเลยฟนาติก Looking for Tiles Crunch. Meteor will end up onto the wayside of Buzz. He's TP'd in behind them, and they'll lit up like a Christmas tree. That will be very much it. T1 here. 4 on 1. They're not going to be letting this one slip. DH from behind will get Styron. Map 1 goes the way of T1 with a nice set play out of B. They had that in the back pocket for a good while, and it has worked out to perfection to finish off at least this first map. There's really not a whole lot positive to take away for Team ระวังนะ Secret. จ๊ะ They were, ถ้าจัดแปล again, ไม่ได้ I'll เตรียม say เห็น the ใน same กลุ่ม thing เลย as I said. กูรอเลย กูพูดจริงๆนะ สมมุตินะแชทกูขึ้นเวทีไปแล้วกูแปลแบบ กูแปลติดๆขัดๆหรือกูแปลแย่อะโอ้โห กูบอกเลยแม่งมีเตรียมตัวแบบมันมีคนพร้อมล้ำกูอ่ะ กูรู้เลยอ่ะ มึงทำแสนแล้วกูแซ่อะไร กูรับได้อะต้องเอาอะไร อันนี้คนละเกม กูไม่ได้แซะกูพูดตามความจริงหรือเปล่า เนี่ยหนึ่งในนั้นโดนแน่ยินดีได้พี่ตาไปเกาหลีเมื่อไหร่ไปวันที่ 9 ครับคุณคำต้องชาย ชาโรตีพร้อมไซเหรอ กูวางนิ้วกันเลย โอ้โห โดนตำรวจประสานจับกุมแน่นอนอ่ะ จริง บางจัดแปลเป็นภาษาทั่ว แปลเป็นภาษาฮินดีเหรอโหลไอเฮียโอ้โหน้องแอลน้อง แชทพร้อมรันเดี๋ยวก็น่ากลัวนะเนี่ย ถ้าจะเป็นล่ามจริงๆควรได้อย่างน้อย3 ภาษา กูว่าเอาก็ได้3 ภาษาเนี่ย พอดีเลยแบบ1จบแล้วครับ จบแล้วสปีดรันครับ แล้วได้สตรีมไหมได้สตรีมทำกันบ้านมาดีๆจัดเอาผมก็ถามแค่นี้ ทุกวันนี้ที่ผมแปลแชทโอเคไหมฮะหรือว่ามันยังมันแบบมีฟีดแบ็กอะไรไหมมีไหมแบบเราดู
เราดูแบบวาโลทูเอเชียดูสไปค์ทอหรืออะไรเนี่ยเมื่อวานซ้อมเป็นยังไงอะผับจีเริ่มแล้วดูวาโลให้จบก่อนแล้วค่อยไปผับจีลามไปฟังโอ้ยมาซ้อมตอนตี 5อุ้ยคาร่ามไหนจะนั่งฟัง10 โต้แข่งวันไหนครับยังไม่รู้วันนะครับแต่ประมาณช่วง14 เดือนหน้าครับขอแปลแบบภาษาดอลลิ้นเหรอตอนเลยเหรอจะไปอยู่แคมป์10 โต้เราต้องรอดูครับเรื่องที่อยู่อะไรยังไงเนี่ยที่มันนั่งแปลเยอะขนาดนี้กูถึงชอบดูช่อง JJaz OW ครับดูด็อกครับแต่เป็นลาบก็ดีนะอร่อยกูเป็นลาบไม่ใช่ลาบ W แต่เมื่อวานเขาตัดดีอยู่นะเมื่อวานวะ W นะขึ้นกองแดกแบบขึ้นในเกมแหละคืออะไรวิววิ่งปาร์ตี้อะดูคะแนนโอเค that's Serve is very excited to be on stage again. Serve is very excited to. Oh my god, what if I do that? เฮ้ยไอ้เหี้ยว่ะถ้าสมมติกูไปแล้วกูปั่นเลยอะกูขึ้นเวทีแล้วกูแบบกูเลื้อเลยอะกูแบบอินเดียนแอคเซนต์อะเว้ยก็ผมรู้สึกดีมากครับที่ได้กลับมาขึ้นบนเวทีอันนี้อีก1 รอบนะครับso Surf is very happy to be back on the stage again พูดแล้วไม่ทำไอ้แค่ถ้ากูทำนะเล่นสิไรผมเป็นคนอินเดียไม่ใช่หรอมันเล่นสิหรอจะไปเป็นร้านทีมไหนเป็นให้ซิปโต้ไอ้เหี้ย From someone W ลาบจัสลามไม่ใช่ลามอยากรู้ว่าใส่สูตรขึ้นเวทีไหมต้องถามก่อนจะเล่าอีกว่าจะได้เจอซี่ไหมหรือว่าไม่มีเพราะมันไม่ทันอ่ะเจอซี่อ่ะดูทรงน่าจะไม่ทันว่ะถ้าเจอซี่ไม่ทันก็อาจจะแบบแต่งตัวแบบดีๆอ่ะขึ้นมาอ่ะ gotta represent bro แต่ถ้ามีคนที่เมาแล้วไม่สนิทกับเราแล้วมาอุทานคำว่าไอเย็นใส่เราจะคิดว่าไงถ้าเมาก็ปล่อยผ่านนะแต่ก็เลยไม่ซีเรียสอะไรหรอกแต่ถ้าแบบมันต้องดูด้วยมันโมโหอะไรหรือเปล่าเนี่ยแต่แบบไอ้เงี้ยขำๆอะไรอย่างเงี้ยก็เมาด้วยกันไม่เป็นไรหรอกชิวๆคนเมาว่าอะไรไปก็ทำอะไรไม่ได้อย่าไปซีเรียสจะใส่เสื้อโซนิกตัวปลดมึงไปดิเชี่ยจริงๆนะไหนแบบจริงนะดูแล้วติดตามว่าJJazแปลนี่ช่องอื่นไม่แปลไม่บอกเลยโอ้ยขอบคุณครับไปที่5บ้านม่วงไม่มีคนดีเหมือนกันว่ะไอ้เจ้าเอลมึงดูไว้ยอกใส่เสื้อยืดลายสูทฮะคือจริงครับนอกจากนี้ไม่มีอะไรดีแล้วหื่นไปวันไอ้เจไดน้องมึงไอ้เหี้ยน้องผมดูช่องเขียวนะครับหยุดเอาไลฟ์ในช่องเขียวมาลงต่อด้วยครับทั้งช่องฟูช่องแดงผมรีพอร์ตทุกช่องไอ้มิงไม่ใช่มิงฮะไม่ใช่หรอวะเวอร์ชันใหม่มันเวอร์ชันใหม่นี่มาเนี่ยมาครับเลยบอกผมเข้าใจแล้วพี่อันนี้กูจบเลยนะไอ้เหี้ยกูกำลังจะแปลแล้วเลยแบบผมเข้าใจแล้วพี่ใครชนะแบบแรกที่วันครับกูทำอะไรผิดอย่าเจอกันเราหยอกเล่นรักหลอกรักหยอกจึงหลอกฮะบอลลีโอฟาเรียลีโอฟาเรียยูบอสใส่หน้ามึงได้ไม่ถั่วอย่าเพิ่งใส่กันเลยตัวหนึ่งไปแชมป์ได้กี่ทีม4 ทีมกูไม่เห็นมึงออนหลอดมึงกูออนแต่มึงไม่ออนหรือเปล่าไอ้เจไดกูเล่นทุกวันนะหลอดโมบายอ่ะรอดูแมป2คืออะไรวะผมชมแค่จานมันแปลนะที่เหลือผมคุยตามสภาพเอาไอ้เอ้ยกูชอบว่ะไอ้เหี้ยฮะอย่าเลยดีกว่ามั้งมาสารคามนะครับเป็นออนไลน์ครับไม่แต่อันนี้ผมอยากรู้
จริงๆอ่ะการที่เราจะไปล่ามคือเราต้องแบบมีใบเซอร์อะไรปะวะเราแบบไปสอบไปล่ามเหรอมันถึงจะเป็นได้อ่ะแชทหรือว่าไงวะป่าบอกไอ้หัดเอาเข้าไปสัตว์เหี้ยรู้แต่ไกด์ไอ้ถ่วนไอ้แกบ้ากามแล้วเราไม่บ้ากาม30นี้จะได้ไปดูสไปเดอร์แมนไหมเพื่อเจอกันอยากดูนะแต่มันน่าจะเต็มแล้วป่ะแล้ว30เหมือนจะมีวัดปาร์ตี้ด้วยไหมอ่ะแต่อยากดูว่าฉันอยากดูว่าแต่ฉันก็กลัวไม่ว่างฉันมีอะไรต้องทำเยอะเลยอ่ะ But I want to watch Spider-Man 30วันไหนวะเดือน30วันพฤหัสมีสเตจ2ไปแล้วดูไหมอ๋อไปทำอะไรอ่ะใครได้ดูไลฟ์ย้อนหลังมันมีเนี่ยมันมีคนเลื้อนเนี่ยแปลในแข่งเองไม่ได้แปลระดับชาติเอาเพื่อไม่หมายถึงว่าถ้าอยากไปแบบระดับชาติเนี่ยต้องมีทักษะที่ยอดเยี่ยมฝึกฝนการฟังพูดฉับไวและมีความรู้เฉพาะทางเชื่อกูชอบต้องมีใบประกอบวิชาชีพด้านการเป็นล่ามไอ้เคียกิโลไอ้ฝันเดี๋ยวกันนะถ้ากูเจอมึงที่โรงหนังให้เรียกว่าจัดออทัวร์แต่ว่านี่ว่ะอย่าสปูเดอร์แมนว่ะมีใครไปดูรอบเอ็ดวานซ์ไหมแบบรอบวันที่30มีไหมในแชทอะมีไหมผมหมอเอาดีVW อ่ะมันยังมีตั๋วอยู่หรอมันยังได้อยู่ไหมอ่ะดูเลยนะสปูเดอร์แมนสไปเดอร์แมน29เหรอรอบสื่อไม่ใช่30หรออ๋อหมายถึงว่าสื่ออ๋อโทษครับดูดีหน่อยได้ครับแป๊บนึงนะขอดูสปูเดอร์แมนแบบสปูเดอร์แมนว่าแต่ตั๋วมันน่าจะแพงมากวะ Advanced Ticket คือถ้ามีมันพูดแบบภาษาชายแท้แปลยังไงแบบสุดจัดเลยจานไหวชิวไม่ก็ต้องแปลให้มันดูดีอ่ะแปลแบบเลื่อนไม่ได้หรอกใช่ไหมสุดจัดประหลัดบอกกับพี่กูทำไงอันนี้กูแปลไงเนี่ยฮะรู้สึกไงกลับมาบนเวทีเทียร์1สุดจัดประหลัดบอกผมไม่รู้จะพูดยังไง He feels สุดจัดประหลัดบอก Don't know how to say it ไอสัตว์เฮียรวยฮะมึงแปลไงว่าสุดจัดประหลัดบอกอย่างเงี้ยไม่เอานะไอ้ข่าวบอกว่าทุนตายใช่หรอในแมป2 Heaven especially for Team Secret, this is their bread and butter. They love to play this. When we talk about the individual อะไรทำไมมันมีแค่ที่เดียวเหรออ๋อนี่มัน want to see bounce back. He's had huge maps here on Haven. We know โอ้ he has it เขา in จอง him, กัน but เต็ he ม has to แล้ turn ว this series around right now. Yeah, totally agree. I mean, Secret starting out on the defense. We talked about their aggression. We'll see if that's going to be more effective than it was starting out that game of Ascent. Once again, T1 will set the pace on this attacking side. It's really just a question of how quickly they're going to go. Now that they're also almost playing a mirror here, the only difference in comp between these two is the sensible choice. กูยังจะว่างอยู่เลยแถวบ้านกูดิลองแปลประโยคนี้หน่อยฮะทีเล็กเดียวสู้นี่ Don't fuck with me or fuck you step up lately compared to how he's been in stage 1 so it's been so exciting we're gonna step into Haven right now with Elvish Gun and somebody who cannot wait for the Team Secret comeback ต้องดูเวลาด้วยอ่ะ I mean yes unironically yes that would be great to see I want to see a more competitive map from Team Secret coming into this one จะดูลงไหนก็ไม่รู้เลยต้องถามพี่เนยด่ะมึงดูวันที่30นะไม่ใช่ตอนแรกกูดู29กูงงเลยเหี้ย ahead of stage 2 off to a very good start in their initial series T1 chamber this map huge team but if you chop the W but still want to be seeing them เปิดจริงๆเราขอโทษนะ I agree on all fronts. I really want to see Team Secret at their best here on Haven. I think when they play well, they are one of the more exciting teams to watch in the Pacific, and they've definitely displayed that over the first week or two. มึงจะทำไมกู Just แบบ not ว่า come เหี้ยก่อนเนี่ย together there on Ascent, maybe unfamiliar territory, not too comfortable there. I think we give them the benefit of the doubt here. ใครชนะครับ See what they เมื่อ can กี้ bring คู่ to ที่ the แล้ว table หนองคิม on ครับ Haven, where we have seen a little bit more success in the past. ข้างๆกูแม่น้ำตุ่มเป็นตะโกนเรียกอยู่ Zeus นั่นแหละ is มัน confident ร้องไห้ self แล้ว looking what to the push his fuck way down C long with the backup of แล้วสมัครบัตเนอร์คิกยังเรียบร้อยครับตอนนี้สตรีมอยู่ครับฝากไปเปิดไว้กันด้วยนะ No will back away and meanwhile slide in เปิ from ด Izu คลิก find กันให้หน่อย kill คนนั้นในแบ็คกราวด์นะ Zeus now gone as ทำไม Buzz ต้อง as ใจคิ well กแอนเปิดไว้อ่ะ He's the action it's all just falling to the wayside no oh no Unfortunately, it seems like it's going to be more of the same from Ascent because T1 have ช่วยกันหน่อย picked up ช่วย where กัน they หน่ left อย off.
Kind of just rolling on in and shooting them in the face. Hacker side pistol, and maybe even a flawless one at that. ผมหลังตู้ไปเป็น DH just What? lingering here บอก within มึง the อะไร smoke. เนี่ย It's all รั่วแล้ว a bit of a trap, but oh, does get caught off guard. I think I just heard him scream What the bloody fuck? murder. Yeah, from yeah, someone definitely พี่ did จัส scream. จะโดน Although we ล่าม have สุด that โซ่ in the เลยเหรอ replay, ครับ EVS ได้ if ยิน you're แว่ listening, วๆ you're ไป not, ทำ but ไรผิดมาเหรอครับ Not to ไป us, สังกัด certainly. 10 stuck it in there. Okay. โต้ครับเอ้ย I mean, the spike unfortunately is not here. But Oi. Kelly, yes, Oi. absolutely is. He's retaking Ow, the dude. side, but hold on. Does he? He's got time. He's got plenty of time. No I mean, way. Izu, Nah, no way. he knows where he's at. And Izu will. Or Oi, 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 oi. Munchkin secures around. พิมพ์แล้วไม่ I ขึ้น was ไม่ saying ใช่ I was ทำไม saying ตก no ใจ way, but I was kind of like, KAICK oh, ฟังกันหน่อย there's ทุก kind ค of a น way here. ใครดูบนคอมมาเปิดในแบ็กกราวด์กันให้หน่อยสิ That would have been a hilarious and mental breaking way for them to surrender this pistol over. This is Izu, of course, that first kill. ทำไมเขาจะเต็มจำนวนเลยไหม 95% ครับ I'll reconnect the wiring in my brain here. Yeah, look, I imagine Izu after that last map was feeling pretty good. So แล้วมันมีค่า happy to โฆษ probably ณา be ให้ on ด้วย that Neon, ใช่ get the opportunity to have a โชว์บราไม่มาคู่นี้เหรอแม่งกลับมาได้งานแล้วก็เหมือนมันไปคุยมาว่าถ้าแบบอะไรนะ Go back over the top there of A long. Just a little spot in from T1. แต่มันเคยบอกอยู่อะ really no commitment ไม่ there. แต่อันนี้มันอะคิริออนอะไอคนไอ้นี่เว้ย Reserve to ไอ project into this round just to see what ออสเตรเลียไอหนวดทองๆอ่ะ see if that drone spots any information out. There's nothing really going at the moment. Team Secret พิมพ์งี้ได้ไหมไม่เอาเอวอย่าปุกปัน towards that B side. เปิดแล้วได้อะไรเหรอได้ถั่วเอาไหม Purple is really going to be what they're looking for. มี to บล็อก try ไม่มี to แน่นอน actually open this round up, but T1 doing a good job of exploring over towards ไม่เอา C. แสดงว่าไม่ได้ Couple of guys money manning. Munchkin ไม่ over มีอัน towards นี้ไป A. แบบว่าไปด้วยใจ over towards อยากลอง C. แต่ว่าแบบเขาก็แบบ Starting to be put ดูแล together เรื่อง here เดิน that ทางโรงแรม Secret อะไรเงี้ย are ค่า on กินอ่ะ C, เออ so you can take that ลอง spike ก่อนมันเหมือนฝึกงานอะ to C, บูลด็อกอันเนี้ย plan for free. เราค่อยว่ากัน Well, garage going to be cleared out. Meteor now on a walkabout as Buzz planting his feet there within his own molly. Able to find a kill. Kelly S going to be taken เปิดแล้ว down. สั่ง and โร so ตี far, T1 ถั่วได้ไหม doing ได้ well. Just พี่ยังสตรีมอยู่ไหมต้องอยู่เกาหลีสตรีมครับ Zeus falling means that Flawless is looking decently likely here. เดี๋ยวโย See what Styron can get done. But Widely probably just wants to stay tucked back and out of the spike. I mean, got it, Buzz. ไลฟ์เที่ยวเกาหลีอ่ะได้ IL ใช่ไหมก็จะมี IL บล็อกอะไรอย่างเงี้ยเออ So he doesn't even need อ๋อ the มี kill. แต่เซอร์เซียกูเข้าเซอร์เซียก่อนมีมันอีกไม่ใช่เหรอวะใช่ไหมวะน่าใช่นะ It's just a question of who Coming gets out. that ult charge, and it will be รุน DH. รักน้องหมี W น้องหมีเบรอ 2-0 the start. A good one สรุ for ปใครที่คู่ T1. Doesn't need to scream this time. ไอ้ Gets ห the นวด kill. ทองๆไงกูจำชื่อไม่ได้อ่ะที่เป็นคนออสเตรเลียขาวๆอ่ะ And it's going to be a hell of a lot of weaponry in the hands of T1 to try to make this one happen. แล้วน่ามาก่อนเหรอกูก็มาพร้อมๆกันอ่ะถ้าซิปตัวไปฉันไม่กู W มึงเลยนะจ๊ะที่ W เลยนะเว้ยมีสตรีมวันไหนส่งตารางมาหน่อยนะได้เดี๋ยวมาบอกอีกทีนะเพราะยังไม่รู้ What's ตา the รางซิป option ตัว of เหมือนกัน choice เลย for Team Secret now? They've got the guns in hand. They can have a little bit more of an impact on how this round plays out. Kelly S has got runner back charged up pretty fast. เดี๋ยวเว้ย from someone ยินดีด้วยนะตัวสำหรับงานใหม่ที่มึงรักเชื่อไหมตอนมึงบอกจะไปทำงานประจำหน้ามึงเศร้ามากตอนนี้ได้ต่อลมหายใจแล้วคอมโบโปรเจอกันม่านรูดที่เดิมคืนนี้จากที่ชุดใหญ่ไซส์3ได้แก้ว Really unbelievable for Izu. The best ไม่ case เป็น he ไร could ครับ have ใคร gone ก็ดี maybe ใจแล้ว 1 ขอบ for คุณ 1. ครับ But he was always a dead man there. ดูสกี้เหรอไม่รู้จำชื่อไม่ได้ Initial setup ชื่อ much มัน better for Team Secret this time around, and for T1. จริงๆอาจารย์โดนหลอกไปเป็นคอนเซนเตอร์ใครไม่รู้เป็นไม่ได้นะเว้ย Into garage to try and add some เออ pressure to that C side of the map. Meanwhile, Spike is back on its way over toward A. ซิปโตส่งล่างไปสเกิร์มิดไหมไม่เอาครับไม่เอา T1. กลัว They're going to walk their way towards C. They're going to walk their way towards A at the same time, and ข้าขวัญสวัสดีครับสบายดีไหม either Cheeky sides of those trips here maps. from Nats. Hey. Meanwhile, กูไม่ Meteor, silent scale forward, doesn't have any exit strategy here. โอ้ย Silver เกือบ finds เกือบ the เกือบ perfect เกือบ timing. จะได้งาน Keeping จะ him ได้สัง alive, กัด and แล้ว Nats, what a hold. ชิปโต Yeah, that's, I mean, he was actually very good for Team Secret. น่าจะ on Age IL on the ครับ last ตอน time I 5 watched. แข่ง So he really starting to come into his own. I think he was probably the standout in that ตัวไปอยู่ไหน opening ตัวไปอยู่ map as เกาห well ลี in this ไปอยู่ซิป series โต for Team Secret. สำหรับ Not that it was, you know, 2 anything อาทิต too ย์มั้ง outrageous, หรืออาทิ but ตย์หนึ่ง at least his performance has been อย่างน้อย picking up after week 1. A little bit of a slow start, but now that he seems a bit more comfortable on the stage.
starting to make a bit of noise, feeling better about things. Heard a lot of good things about Nats coming into Team Secret from the guys that have been covering the ไป Challengers ตอนไหนไปเดือน region. หน้าวันที่ รวมบางไทยผมดีใจกับพี่จัสด้วยนะครับที่มีทีมที่เห็นความสามารถของพี่จัสและพี่จัสได้กลับไปทำงานกับสิ่งที่พี่จัสรักขอบคุณทีมสโมสรฮัมโตจีสปอร์ตด้วยครับ 10 โต้น้อง 10 โต้ That was very much okay, we're down 4 on 5. We're just going to see if we can win this by โอนเขาตัดทูบล็อกกูอยู่เกาหลีเลยยาวงั้น not อ่ะ going to get away with that. อันนี้คือเรื่องจริงนะใช่หรอ Punishing T1 there and now asking โตแค่ไหนเดี๋ยวกูต้องไปดู questions อ่ะ of them in the following round. ไปเกาหลีวันไหนเดือนหน้าวันที่9เดี๋ยวไม่ค่อยอ่านเลยเบนแล้วรออะไรอ่ะฉลาด Really able to try to cheat forward, just going to be maintaining position นึง outside. ก็ดีใจ of that นะใจ still นึง one ก็อยากดู overall. จัสทีมตอนทีมไทยแข่งโอ้ยมีแน่นอนมีแน่นอน Position is Izu. ไม่ต้องไปโฮงไม่ต้องไปข่วงโอเคไหม Confirmation now is really bolt's going to be exchanged, but it's going to be DH that added little layer. He's able to find the kill. Styron having the backpedal away. ยังไม่ได้ลดกลับบ้านเลย Feel โอ้ that โห paranoia. Forced back. ขวานมันนานแล้ว Will นะ fall. Nats again delivering. Gets rid of that flanker, and now is going to be the one trying to wrap around. Catch them off guard. Quick rescale back though from Munchkin. Watching for this, gets tucked ไป away. เกาหลี and ส this is ตรีม not ตอนอเม gonna ริกา be ไหม whatsoever. แล้วใครจะตื่นมาเป็นล่ามล่ะมึงถ้ากูนอนยาวขึ้นมาทำไงอ่ะ Series has me Yeah, we've on seen a this knife's edge position. every time somebody starts whiffing their shots. หักเดนล็อก Izu ก่อน could get some work done as well. เดี๋ยวมันจะโหลนเกินไปนะเธอ It's been a potent position this week and often remained uncleared. Paranoia going to be sent through, looking to try to clear the corner, and will be able to do so. Kelly, yes, losing out on the ultimate, but Buzz now dead. Sylvan doing wonders is now Munchkin trying to clutch it out. A 1v3, but Oi, Sylvan will stand just a little bit taller. 5-2 and 0. แล้ว And มึง that's ไป gonna แล้ว be ก็ us ดูใคร tied บอก up ว่า at ตีมา 2-2. จะมาวอด That was จะมา looking วอด very grim for a moment for Team Secret, but in เชื่ the อได้ end, เชื่อ T1 ได้ just มาวัด whipping มา a วอด couple of shots. ไม่หายไปไหนหรอก This time, obviously, not getting away with the cutout hold. Something that we saw a couple of รอม times. ซัมวัน Working WJ out จัสซิ for บหนี the พ person in ำ that position over the course of this week, but it seems like Team Secret not going to be making it that mistake. 10 โต Clearance from ไอ้ Sylvan. เหี้ย And, you know, a couple quick aim duels for Sylvan Skinhead goingได้ไหม the way of สกินเฮด Team Secret, and T1 immediately find themselves with Munchkin solo. So, just one thing after the other ให้ kind of เขามา going แปล wrong ที่ห้อง for พั T1 กก่อน in แบบ that ตัด post กล้องมา plan. แบบไอ้เคียมเข้ามาดีกู In ส the ตรีม conversation at 2-2. Like we said, we don't necessarily want ตอน to เส้น draw กี่ too ปี many คืออันนี้ conclusions เป็น from แบบช่วง that ฝึก opening งาน map of a ก็คือ set, สำหรับ but เพลย์อิน yeah. เดือนหน้า Media took full armor. ถ้าทำได้ดีทุกอย่างได้ดีก็ Break เขา the ก็ wrist, though. น่าจะ Easy. ต่อยาวๆ แต่ว่า Styron still able. ผมก็มีเขาเรียกว่า Gonna be pushed up. Sylvan takes that Okay. time through, and Buzz just cannot get the ผม cut ก็ out มี in เขาเรียกว่า time. อะไร Video with the headhunter very low, รอม trying to ซา walk ชิ his มิ way บ into อ B, ย so there won't be คู่ anything ชิง to ใน come ฝัน from ครู that เซ round น for ชา T1 เปอ in ร์ the end, สาย despite ล่า the ง start. But yeah, I mean, what I was saying ทำไม is มึง Team ต้องสายล่าง Secret วะ maybe starting to look a เหี้ย little bit more comfortable here on Haven, showing us a bit more what to expect out of them. New guy of the previous split, จะพูดเลยนะ อ๋อ coming into this แต่ก็น่า Team จะแบบ Secret lineup มีไว้ว่า maybe the last ถ้าน้องๆออก week จะก็ออก or อะไร two of เงี้ the ย stage. ไม่อยู่ถ้าน้องๆไม่อยู่ A couple of highlight moments for himself there and at the early parts of this stage as well, but as of yet 0-4. So if he starts to come online, then this Team Secret roster is กูบอกแล้ว really อะไรวะ on here on for Haven. As, Sylvan, where were you off to, Sylvan? That's not worked out. Okay, I mean, a cheeky attempt here, but unfortunately, just completely เอ้า falls น้ to องๆ the ไม่อยู่กู wayside for ทำอยู่ Team ทำไมเนี่ย Secret. ฮะ Zeus now ไปเป็นล่าม trying เป็น to น้องๆเขาไง break something open on this A side of the map, but instead we'll just get broken down. ได้บ้านหลังใหม่ And แล้ it ว looks ขอบคุณ like นะครับ a พั bit ก of ผ่อน a นะ set play ends up getting botched, and Yes. it's just going to be T1 tying it at 3-3, you would suspect. Yeah, that really does seem like a mis-executed play into middle. It was certainly something that Team Secret had intended, but ขอชื่อเล่น whether แฟ or นนอ not มอย่าง maybe ผ a ม piece ชอบ of อ่ะ util missed, แล้วบอกว่า flash ที่ didn't เรา connect. นัดกับพิมมี่ตามปีหน้าล่ะ Timing โอ้ was off. I don't know. Styron has gone missed. มันไม่มีอะดี Now, But they read this. They're ร still อม เจ้า ซั very ม ครู วัน ก็ไม่มี ยิน I mean, ดี and กับ that's จัส just- ที่ได้เข้าสังกัดซิ I ปิ have ด to นะครับ suspect Munchkin making the call, saying, okay, there's a gap here, meteor เฮ้ย scale, we didn't clear sewers. Yeah. Watch โทษ for ครับ this. ทุกคน And they're able to find it brilliantly. สูดดูเล่นไม่ออกมาตอนแข่งอีกเหรอ So now Matt's nothing really more to do but to try to just hold on to this weapon. But for T1, cash isn't super great, but I think you would love to send Buzz. He's one away from having that run it back online again, but he's still just going to be stagnating on A for now.
Might as well have a little bit of a look here. DH seems to be pretty แต่ aware. เซฟบอกเอาออก Has spotted him, so paranoia is going พี่ to ได้ไง go ก็มี through. เหรอ Chuck it. Still has to close the gap. หมายถึงว่าเมียดิอันนี้มันห้ามเมียดิเอาคนเป็นเมีย It happens. Cut the feed. 16 HP. Who's going to get the kill in the end? It is going to be Meteor. ถามวิรกรรมมึงหน่อย กูทำอะไรกูไม่ทำอะไรเลยเจไดน้อง Bad from DH, กูอยู่ของ but a กู win-win whether it was Buzz กูก็ or ไม่รู้เหมือนกัน Meteor, because now he's got a tour de force online. Correct. Could just drop that rifle over and play with the ยัง ulti. จำวันนี้นั่งร้องไห้ได้เลยโอ้ยเศร้าจัดอ่ะนั่นน่ะเศร้าอ่ะ On behalf of T1. And just got แม่ง beaten ล a ง bit สุด there. ขึ้นสุดนะเว้ยใช่ไหมโคตรแปลกอ่ะ Very heads up play from T1. It's very strange, isn't it? Like it looks like Team Secret, you know, they're coming back into it, looking a bit competitive. ว่าเขาไม่ถอดพาดูหนีเองเลยไม่ทำงานแล้ว T1 มีสปอนเซอร์ร้านนี้มีสังกัดแล้วเนี่ยดับยูจัดอ่ะดับยูคนดูอ่ะ to that Vandal. Operator online. ประมาณไม่ใจดีกับบางนะขอบคุณครับแบบครับ As- ก่อนจากนี้จะไม่ลงแล้วนะ Aggressive fury ถ้า from ไม่ลง Munchkin. แล้วคือ Checking all the usual spots to try to see if he can find anything, but Nats is so far gone on Scout, but now he's going to be paranoid My up. hello. Elias, however, from backside, able to peel back some pressure, finds a kill. Meanwhile, Sylvan arriving on the scene, guns down two. คนที่แม่ไปไหนแล้วหมดแล้ว T1, that wayward spray, the labored spray. เฮียมึง As ได้ the ลูก Team Secret มึงอะไร players มึง jump ทำ their ให้ way out เฮ้ย of มึง the บูลลี่คนไหน cover. เฮียมึงเฮียไอ้ป่อง It's เอ where ว that round starts to fall apart for T1. It's obviously not พูด over ถึง just ส yet. กัดไหน Meteor สิ has โต้เหรอใช่ air ครับ up พร้อม into the ซัม B วัน side. WJJaz สมโต on สม his โต way, ย although โต not สิบ too โต quickly. สิบโตไอ้เฮียเอ้ย Seems as though Team Secret are happy to play for the retake either on B or on A. 4v2, there's no reason มันเป็น to ร้าน split วิว over ตาม here. สตรีมเมอร์เหรอ Just playing like a pack. ก็ตื่นเต้นอยู่นะ Meteor, I wonder You if he bully wants to any just here, try to man. activate somewhere here before the plan. If he could try and look for a 1v1, take a bit of space, even if he gets into the defensive เทียร์เริ่ม spawn. มาเชื่อกูไหม Yeah, that's ครึ่งหลัง gonna be a rendezvous ไม่มา that he's not gonna want to take. กูรู้สึกได้เลย Put it เมื่อก่อน around. ล้อทานรอตอนนี้ล้อ Pretty สิบ much แต into ก the open, I do believe. Really got to isolate some duels here. Meteor unable to do so. Munchkin now a 1v4, one single shock dart. Plenty of noise being made, and Styron to hold his own. Okay. Well, for จาน the รู้ไหม่ views, อะไรหายไป back อะไร in หาย the ไป lead goes Team พี่ Secret. ใช้คีย์บอร์ดแล้วพี่ใช้คีย์บอร์ด Don't like it as far as they're concerned. ปาเรียน No ครับ timeouts coming through just yet either. เหลือ so 5 คนเหรอ all is 5 well คนไหน in มึ the งเลือกมา coaching booth. T1 have เมื่อวานส้มแพ้ a ไม่ bit of แพ้ cash to play with. เละ And เลย even if they 2-0 didn't, they have the overdrive. They แบบ have นี้ the ต้อง tour หา de ข้อ force. อ้าง They've บิด got หรือ a ส lot ตรีม of แบบ tools เมื่อวาน in ไม่ the ได้ดิ arsenal มา here. เฮ้ยเราไม่บิดอยู่แล้วน้องจ๊าเป็นสักกันไหนน้องจ๊าเป็นสักกันซิปโต้ครับ This is excellent from Sylvan. Yeah, Buzz just ใบเบลล่าเป็นน้องหมี spamming through the smoke, and then the peak กับทุก comes คน out as he's kind of like at the point where you would ordinarily reset the ซิป spray. โต้โลโก้เป็น So he ตัว just อะไรอ่ะ decides, okay, I'm gonna commit to the spray, but we มัน all เหมือน know that มัน that's เหมือนอะไรวะ เหมือน often แมวไหม not going to go your กู way. ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ Doesn't go there แมวจิ้ง for จอก T1, but a bit of a half reinvestment. Obviously, Meteor going to take a little bit of a cheaper approach with เออ that เหมือน tour แม de วไหมแมว force. มีหนวด Somehow not losing that แต่ all. วันนั้นที่มึงมีงานวันนี้งานรัดตัว Runs Zeus อ้าว down. ผม Elias from Heaven trying to stay แบบ alive. สามีเห็นไหมครับ Tuck หัวใหม่ back into วัน the ที่วัน blaze 20 wall, get himself a bit of healing. เขาสังกัดเขายังไม่รู้โลโก้ Sight is ไอ้เหี้ย gonna เพิ่ง be เข้าเมื่อวาน all three players. เขาไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย พ เนี่ ร้ ย อมซัมวันภูมิใจกับมึงมากนะจัสไม่ย่อท้อจนตอนนี้มียาสัง It's กัด gonna แล้ have ว to be สุดยอด very มาก swift. จัส It's ชวน gonna have to be ชื่น precise. ไม่ใช่กู Elias ครั stabbed out. บ DH able to find him. Buzz cleans up the other, and okay, right back into it. It was swift, actually. They were already kind of ถ้าตอน retaking ส that กิม side แล้ว before the plant even went น้อง down, บอกไม่ trying ตี to จามึง beat ต้องไปนวด T1 ให้น้องๆ with ไหม pace, กูเป็นล่าม but in กู the ไม่ได้ coverage เป็น this time, หมอนวด a bit too good พร้อมไม for เคิลไทเกอ T1. ร์เกิล Having ยิน said ดี that, ด้วย it นะครับ kind ที่ได้ of เข้า uses สังกัด everything ซิ in โก้ the ไฟ arsenal แช็ก there. ไฟ It was แรง runner ทาง back, เรา it was ขออ overdrive, นุ it ญา was ติ tour de ทำมัง force. สารนังขาด T1 ขาดกินข้าว used อร่อยหอ all ร of ถ their ไฟบน ultimates ฟ้า in ดี that เจอราด round. ปาดเหงื่อ They had to ตู ensure that they got that over the line, otherwise it would have been a bit awkward for them going forward. จ้าได้แล้วผู้เล่นมาเยอะนะได้ Now, เรียบจ้าแบบคินนี่ do it the good old-fashioned way. พร้อมส้มจุง ยินดีกับสังกัดสิงโตด้วยครับ Forward. Team Secret though แมว have ครับ a แมว little ครับ bit more to play with, ค and รับผม again, ขอบคุณนะครับ just wants to get aggressive. ไอ้เชียเอ้ยไม่ I don't know if he's quite going to be ready for this. สัตว์ would be a ตั้งแต่ hard, โดนเปิดมา hard ไม่มี clear. ชื่อสังกัดถูกสักรอบเลย Meteor swings, he's dead. Wait. But Meteor Oh, yeah, how that- stays in place. It's just there's too many angles there that he has to clear, and you're not going to choose ได้ the ว่าผู้ super เล่นมาเยอะนะ hard ได้ angle to be the first one แต่ to ว่า clear. จะไม่รบกวนน้อง So, เท่าไหร่นะโอเคไหม 0-7, Zeus, you know, he's still เพราะว่า trying
things โอกาส happen. น้อง Still เป็น trying แช to มเปี้ยน play อะไร his เงี้ย role, but it's not working. Meteor, อุ้ยมีทีออ another one. I was gonna โอเคไหม say he's scaling out of his rendezvous. แต่เดี๋ยวทานแบบ behind the Just scene wins the fight. อะไรอย่างงี้ให้นะโอเคไหม
Styron now just going to be completely overwhelmed as he realizes that this has all just been Meteor doing Meteor things by himself. มูเมนต์ทุกคนดี Buzz swinging the โต้ corner, ประเทศไทย finds โต้เป็น Sylvan. ต้น One สิงค player โป left ร์ครับ standing that has to go for the ดี save. ใจนะมีบ้านสักที T1, แต่ they're คิด going ใหม่ to ทำไม gain มี the lead แต่ despite the บ้าน fact พวก that นี้ this ได้ is ล still ง very close and he ไม่ wants to start on มี the ทุกบ้าน defender's มันผสม side โห of Haven. ด I think ไอ้ we should see the timeout call from Secret. And you can see what a problem it is for Team Secret when Zeus is off his game. We haven't really had to deal with that thus far. I think most of what we've ขอ seen บ from คุณ him จ has ริงๆนะ been ขอบ good. คุณนะครับพี่น้ำโหล Electric. But Love you, now that bro. he's 0-7, you know, he's typically that ตำแหน่ guy ง that ใน is ลาบ making those บวก early คิเตอ plays ร์ in the rounds, สำหรับส especially เตจ on ส the อง defense with the op and opening it up for the team, getting the 4-on-5s, getting the space. Somebody else has to take that mantle. And I don't know that there is anyone really capable of filling that role on Team Secret. They just had it so narrowed down. คน Swoop จริง in คน from จริง Buzz this time, ตื่น able เต้น to อยู่นะ find with the spray and pray, and yeah, the timer รู้จะ will เป็นยังไง get stopped. So seems like Spin and I very much on the same page here as far as แต่เจโบวินเทจได้มา3 ตาติดทำไงกูโซโล่อันนี้มันซีด And I do wonder what you say here Yeah, because Solo, bro. obviously you Dog want shit, Zeus bro, to for be real, playing bro. his natural game, and that aggression is his ซูซู natural บอกขอบ game. คุณนะครับ But มิกซี่ it's very clearly being dealt with today by T1. So I เดี๋ยวรอ almost รอ wonder คอนเทนต์ใน if เกาหลี you're in the คิด coaching booth วาง right แผน here. อยู่ว่าจะถ่ายอะไร Are you บ้าง just โอ saying เค to ไหม Zeus, hey mate, look, it's obviously not working today. Let's take a step back and see if we can maybe play a little bit more of a reserve From style. someone See if we can get you into the WJJaz game somewhere dildo. because it's obviously not ideal to have you going อัน in นี้ and เกิน dying every อัน single นี้ round. And เกิน it's not สิ that บ I'm โต trying to really single Zeus เฮ้ย out. You know what I mean? Like, these things happen. Well, You're อัน in a นี้ role สิบ that has โต to make aggressive plays. มัน Sometimes that's not going to ไอ้ work. เหี้ You ย could try to sword, you die by the เอ้ย sword, but if it's not working, what's plan B? What do we do here to try to fix this? Because we need to make From lemonade someone out of the ยิน lemons ดีกับ right จั here สที่ได้ as สัง Team กัดด้วย Secret. ครับ ขอบคุณทารอนมาก ๆ ที่สนับสนุนถั่วของเรา far too brutal compared to what we have come to expect. I mean, young gun going up against a team that is full of, you know, Okay, the most come on, veterans that we have here in Pacific, aside from, you know, perhaps Paper Rex. But the performances that we've seen from Zeus don't add up. From to what ตำร we're วจ แค่สัก รี สี่วันเหรอ ดีใจด้วยเพื่อนที่ได้สังกัด So ดีใจมากถึงช่วงนี้กูจะไม่ได้ดูมากก็ตาม And ดีใจด้วย off-season เพื่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยม 10 one บา of ท the กู best คงไม่ต้องเอา performances แล้ว in the ใช่ best ไหม of three, the drop the most kills that you could have seen. 100%. I have to แต่ say ว่า I'm นี่ a คือ big เรียก Zeus ฮารอน fan. ยัง I want to put that out there as well. ใช้วันหยุดดีไหมหรอ But เอาดี it's not going to come together every single game. Let's see แม if ป Team แรก Secret can ใคร get it ชนะ done ที่ though. วันครับ Off the back of that timeout, quick play from อุ้ย T1 and Great shot. Styron. เลิฟทารอน Makes it interesting. บูเวลเอ้ยบูเวล Pushing mid. ออกมาได้แล้วบูเวล We had trouble push and ทำไม noise เขี้ยว being แปลก made ๆเมื่อกี้ on the T1 side. All quiet on the หนึ่ง Secret ห้ามเป็นจัน front. ไม่เจิม Oh, this is a diabolical That alay. setup from Team Styron Secret. 29 just trying to คนได้ make ไอ้ it จัด forward. Munchkin starting to assess this. Doesn't have a recon to check it though. Surely you ใคร can't เชียร์ jump พัน in ติก now, ไว้ this คอน is- เหรอ Oh. ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันก็เชียร์ปอมๆกันหรอก Teetering on ทำไม the เนี่ย edge. They're going back to A. Timing's เฮ้ย brilliant from And they are KAI's. Timing. right in behind เฮ้ย him. A couple cursory glances back here as Oi, Buzz, yep, he fuck. will be watching for Tuloy nga ba? Munchkin. Oh, he finds Kelly. แล้ว Yes, แบบ Buzz นี้แบบ gets บุคคลได้ Zeus. เท่าไหร่หรอ8 It started off so well with a Bad one, belter yeah. of a shot from Styron. It's quickly Yeah. crumbled to pieces. You have to give credit to Team Secret for that round. Absolutely. There's a lot in it, but T1 are just so Oh, switched on. what do you mean You know, you I feel like Team Secret made all the right ปวดใคร choices. อ่ะ But ยินดีด้วยนะจ๊ะได้งานแล้วขอบคุณนะ very ครั aware, บ and that is why เลิ they're ฟ one of ที่ the โต teams เย็ด that แก is held in ฟิ such เซนเหล่า high โคตร regard เกิ here น in Pacific. Munchkin making no mistake, although it looked Uy. like he was dangerously close to จัด going ไม่ fishing รู้ว่า out ซิป that โตเป็น window. ลูกเครือทารอน Pretty comfortable in the end for T1. And this นาย half ว่า once ยังไง again นะ leaning in their favor. I don't know what Munchkin did นายว่ายังไง in นะ during the มัน break ใช่ after หรือเปล่า finishing out of Masters London, but maybe he got back on the same diet he Yep, was on in sip. 2024. ทำไมไม่ขึ้นบางทีมันต้องรอเนี่ยบอทมันมันสแปมรัวๆไม่ได้ Him อะ looking like his old self as far as the calling and his understanding of his opponents. Just reading those gaps, knowing exactly what space they've given up. Speaking of which, see sight. Been up here by Team Secret, gonna have to ปล่อย go โบ for ส this เตอร์เฟว่า retake. มันแบนคำยังไงว่ากูแบนไม่เป็นว่ะ As Hunter's Fury will interrupt the มัน plan. ต้องเข้า Actually, อะไร gonna แดด attack บอร์ด and แดดบอร์ด kill. Munchkin gonna be dead. Small as reads is good, or good is dodging of Hunter's Fury. Not so much. Aggression to be punished though. He's trying to get a catch. มึงให้ทันกูมา That's Sova. Meanwhile, facing the corner, Okay. Buzz able to just deny Oi, the all oi, the way. A dang fadeaway it, yeah. shot on that. That's his head. What in the hell Hey, is I'm that?
เหี้ย He's looking for more, and he will be able to find it. โลด้วย It's Kelly, yes, that was ยิง the ไว้เลย higher HP ฉลาดจัด member on that angle. from Matter Tiger Girl อย่าให้เห็นมาแถวพุทธมณฑลสาย2นะจัสโดนผมแน่ผมจะเข้าไปขอถ่ายรูปและตบบาสในขณะที่จัสขึ้นเลย์อัพและทำท่าเลบรอนเจมส์ใส่จัส Buzz got away with murder there.
that's a big ได้เลยครับเดี๋ยวช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นบาสแล้วว่ะ What a heartแล้วเดี๋ยว stopper ไป of a เล่นบาส round ก็ for ไป the เจ Team อกัน Secret fans, though. That could have gone a very different way if one of those headhunter shots would have connected through the smoke. ดูว่า It's a ทีวัน completely มาหนอง different ทีม round. สับคู่กัน As you say, fade away there from Buzz. Made it look very interesting. เริ่มติดแจน In the end, Team Secret คือตอนแรกมันจะ620%ใช่ไหมลู that ซี่ใช่ไหม retake happened, and in with aจากเล่น chance มา of จาก getting เล่น themselves มานาน through มาก to แล้ว that sixth. It has been an up and down half for them. There is no doubt. But again, when you consider that Zeus is สรุปเขา 0-9, เข้าหรือ they've เขา still put ส together รุป 5 เขา rounds. This is ส a รุป Team เข้า Secret that is เข้า fighting หรือ hard for เขา this เข้า game at the ฮะ moment. What Minor spam damage. Nothing the Buzz can't heal. เบลกูเยอะกว่า Spray and find a ไอ้เหี้ย window. ไอ้เหี้ยนี่ดิ Always gonna be made outside the garage. สัตว์เอ้ยเลบรอน to 76ers Situation on the จริง wall. ตอนแรกนึกว่าจะไปกับเคอรี่เหี้ย Into A long, and that's got Styron feeling ซิล very แวนเป็นเกมเลย comfortable เอ้า to keep มันต้อง his โชว์ให้ดูไง players มึงเอากูออกเหรอ on the other sides of the map. He himself is actually gonna คู่แรกจบไง really หนองชิม a lot of 2-1 ครับ space, just trusting in Zeus with that operator to hold things down at Sewer, and that's exactly why Munchkin will look to just try to clear him out. Meteor getting on the line. If KAï makes a mistake of a little bit too wide of a jiggle, he is going to be a dead man. This is some really good space taken by T1. They might start to think about 89% what เวอร์ the เกิ pressure น will be as a result, though that smoke comes through. Oh, this is all just Izu trying to sell a fake. The overdrive is going to be โอ้ popped. ยูกิ Won't be เฮ able to ด find anything for this, เอ้ย but อย่าเหตุการณ์ได้ไหม Secret says that this is not the site that they had intended to strike. Indeed. มัน Too ติ much มี to โอกาส cover. จะได้ไปแชมป์ไม่มีครับ Players they've got. Meanwhile, it's Why a should have very Nail? slow push. Curveball at the โอ้สวย ready. ว่ะ Meteor tucks around the corner. The Molly going to be layered in at his feet. Snaps back, and Nats will be able to have the headshot. They Munchkin, though, yep. Little insert DH, keeping himself alive. Finds the เฮ้ย enemy ไอ้ดีๆนะ Cypher. เมื่อกี้ Paranoia has the rest of Secret scattering back. Somehow we're back to a 3-on-3. Team Oi! finding a timing, looking for a little bit more โอ buzz. เค Last player standing. Moving forward, as it now goes into a 1v1. Sylvan versus old Oh, IGL. shit. But his old IGL has แต่ it เอาจริงถ้า outdone ลุง Munchkin. มาสภาจะว่าใครจะเป็นตัวถื Their อบอลเนาะ garage locks up a 7-5 half for ลุงนี่แหละ T1. ซัมวัน surprised that he's น้อง looking จัส down พี่ long ยิน there, ดี 'cause กับ that would น้ have อง been a ด้วยนะ very ที่ได้ long สังกัด rotate. ใหม่แต่พี่ If ว่า he had gone all the TLN way รั from ก the น้อง B จัส side ที่ down สุ to ด long. My brain's not working. เวลา today. ครับ I said นะครับขอบ Munchkin คุ is ณ old ครับ IGL. They weren't on that same team. Doesn't ไม่เป็นไร matter. ค Don't รั you บ worry about ขอ that ผ่า one. นแต่ต้องไปเกาหลีไหม I'm ต้อง supposed ไป to ครับ know these things. Listen, if I've learned anything, no one cares แล้ว what เจ you ล say. ซี It's จะ just ได้ไป how ยูซีเอ you ไม่ได้ say ไป it. And I think you say things pretty good. I don't know what you say แล้ว sometimes, จะ but ตื่น it เต้น does ไหม sound ขึ้น good, เว and ที that's what matters. Clearly, I don't know. ไม่ what I'm ตื่น saying เต้นขึ้นเวที either นะ way. 7-5. ตื่น T1. เต้น Indeed. Wow, that sounded great. ที่เออเป็นไร Advantageous จะดีมากกว่า position here at the half, but Secret can find that second half pistol, much like they did on Ascent. Yeah. I feel like we've been trying to sell this story all day long, you know. We've been trying to gee up the underdog or the team that's at the deficit, but it just hasn't really come to pass. I ขับไม่ได้ mean, กาม GE, เอา same kind of story in those มันแค่ second and เขิน third นะ maps ทำไง of เนี่ the ย first series. Same story in the first map of this series as well, and it's just, I don't know, it's not ตื่น going เต้นที่เรา together. ไปโชว์ฟอร์แล้วนี่ไม่เอานะ So, obviously, the elephant in the room, Right? Zeus, Yes. hasn't been able to get a มึง damn ไม่ thing. เคยไม่ I don't แบบ love ไม่ harping ใช่ on about it, ไม่ใช่ but ไม่ it's เคยมันก็แบบ impossible to you not know talk Sure, but here ไม่รู้ this is the angle I'm going for. Okay. It's not ลิ a ท duo. โทโอเฮลหน่อยที่น่า I don't wanna die bro ถามลงมาลงช่องคุณตันไหมมีครับรอชมอยู่นะขอบคุณครับผม without any impact from the Neon. ตัน Aside ตันอยู่ from เล่น maybe มาเพราะ some กำลัง utility. เป็นเหมือนเอามินิใช่ไหมครับ So, ขุดเกินไง Might be If negligible. we can get คนเดียวที่เอาชนะ anything ฉัน at ได้ก็คือ all ตัว from ช็อตของ Zeus ฉัน now that เอ he ง moves อะ over to this attack, Team Secret's still going to be in a decent spot. I want to believe. You ever watch the X-Files? ขอสงบตึก yeah. มึงดูมาตั้งชื่อดิไอ้เหี้ย I want เฮ้ to ย believe in Zeus. ไอ้ตลาดชื่อ So, ไอ้ปัด no intense scoreline. Let's see what he can do. Well, it was a good attempt. I kind of botched it. จบไงอ่ะหนองชิมดอมิเน The ตสองแบบท้าย voice is not in a great spot Yeah. at the moment. เรื่องผมไปแข่งบาสด้วยจะไปไหมอยากได้ชูตติ้งการ์ดไม่ก็เซนเตอร์เหรอเฮ้ยแต่ผมเล่นไม่เป็นแล้วนะ Forward. We'll be able to make พูด that a จริง one ผม for เล่น one. กากแล้ว Big push coming through from T1 though. I mean, look at Meteor's position. เราจะไปไหนจะไปเกาหลีครับพีเตอร์ Reading it very well, but ข้อซิปโต้ตำแหน่งไรคนขายถั่วในค่ายเหรอ Top of the shoulder. มัน Four more เป็น bullets to ล่าม work with here ล่าม for ขาย Meteor. ถั่ว Meanwhile, I mean, Siren is just drawing attention, buying time. Yes, indeed. He's buying a lot of time as well. He I mean, is just he is dancing just around. dancing with them. ที่เขาโคตรที่ไฮ Meanwhile, สัตว์ Nat's camera situated to watch for this push down. It's just going to be tucked away in sewer. If he finds any value,
value. And okay, แล้วตอนดีฟิวบอกนะเว้ยทีวันมันรู้กันมั้ยเนี่ย How have they managed to swindle past these two? I mean, it's still going to be a problem.
There's the pace forward. A meteor took all the rest of his head after bullets. He finds that kill. Sylvan now dead. How did he win? And the defuse is being stuck in Styron. I mean, he did so well to try to buy the time, but the rest of the team just couldn't hold the line. That is crazy that T1 get those two players up long and essentially have a 4-on-2 retake on the A side. Yes, there was a peak at the back end there. One of the team secret players, but I think you've got to be a little bit more keen to take a fight there, or at least more keen to sort of try and slow them down, because in the end, what's the point of having that player around the backside? ไม่ได้ดูไลฟ์มาดีเอ้ยไลฟ์เหมือนเดิม delay the rotate, and you did kind of neither. You delayed it a little bit, but not enough. So T1 get away almost with the retake that they wanted to, even in spite of the fact that Team Secret have two players in unorthodox positions. So ไปเกาหลีจริงเลยจะไปทำเบาแต่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะคือโซ่ information gain off that peak from Meteor. Izu able to find one full blind connecting on the D8, but doesn't matter. Plus he's got him covered. Meteor back down to the headhunter. Flawless round. Move on. กูเลยเป็นไงตุ๊ดหน่องชิมเอาเรื่องอยู่นะ Moving on indeed. I don't think Team Secret are going to be liking to move on this quickly, but it is what it is. เฮียกูจะวิ่งยังไหวไหม This เนี่ย is ตอนนี้ where it has to come together. It's starting to run out of options. สุดกี่คิวมันศูนย์เนี่ยสงสารมันนะแต่มันก็เละเกินว่ะ See, now I'm thinking about when was the last time we had a player เป็นไงนะน้องๆแพ้เป็นเท่าเสียนะก็ให้โค้ดไปไงให้โค้ดไปไม่ก็แบบคนอื่นไปโอ้โหกูไปเครียดว่ะสุด12บ้าไปแล้ว That was Ascension 2023 ทำเพื่อน้องๆเหรอไม่จะทำต่อเมื่อน้องๆขออ่ะไม่เสนอตัวเองแน่นอน To open the account onto DH. Very cognizant of this pressure that's coming his way. Yeah, Cage making a lot of noise. And they're not cognizant of where he could have gone. They thought that he maybe just re-wrapped, joined in with the rest of the team. Meanwhile, they're Munchkin and Meteor gonna hold things down on this side. Okay, yes, we'll be able to find that kill. Hot on their heels, and Munchkin a little bit too trigger happy. ไม่มึงเห็นเอเน็ตป่ะมึงเลยไกล plan. Oh, there's no way. Such an open plan, and now T1 are back in control of this round. I mean, it's already horrendous damage that's dealt. And Munchkin just locked in. How is this happening? Team Secret are finding ways to lose out of nowhere. Oh, Nats. I think if he played it quietly, he might have been able to have it, but now Munchkin all the wiser to it. ไม่ไหว Yeah, another rough round for Team Secret, another round which probably by rights should have been theirs. อันนี้ They หนัก got เกิน into ไป the ว่ะ site. They had the player advantage, or in fact a 2-player advantage, a 5-on-3. อันนี้หนักเกินไปว่ะ Zeus just goes sending into under balcony, and nobody กูไป really กล้า there ไป to ไหม play ต้อง them รอประ down, กา and ศ it starts โอ้ย to go กล้า from bad to worse from there. กูก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน Needs a bit of a look in for Team Secret in that round. Team Secret really troubling T1 today, and T1 not even really getting too excited. เอาแล้ว It's just ไอ้ like นี่ a คุกแล้ว formality at this point, it would โอ้ย seem. หนักไปว่ะ Concerned face obviously on the coach. ทำไม3 วันที่เราดูมาไม่มีแต่ทีมแบบโดนตบเละๆเลยวะซูสอย่าง PS Prodigy Salt into the wound, really. 0-13-2 we might be seeing here is just you do get this. ยุโรปวันนี้คู่อะไรอ่ะวันนี้เฉยๆครับดูแบบจีดีกว่าวันเนี้ย Very good starts, explosive performance. เชมเดียนหน่อยเว้ย Season in between the กับ stages. อะไรฟูเซมา Expectations everywhere. Exactly. Starts to get a mass all สงสัย eyes ไม่ได้ตั้ง on แถบ this ล้อเหมือน guy แถบพังไปแล้วรอบนึง the new hope. แล้วก็อันนี้มันแบบไฟอีกรอบนึง Starting to see that pressure build Where up stacks and come stacks compound. is a sub ครับผม It's about just alleviating that, letting him know that it's okay. We're ใช่ยัง allowed ไม่ to เคยเลยที fail. วันอ่ะ Yes. We can always bounce back. There are more games เฮ้ยหรือว่าตอนแรกวะ It's แต่ครึ่งแรก easier มีอยู่รอบ said นึง than นะ Or the way that I view T1 this ไปรอบนึง Team Secret roster is that it is the long play, right? This is not a team that งอม you're เกิน expecting 0-13 ไม่ necessarily เชื่อหนักไปว่ะ to come out and win this split, or maybe even make playoffs, for example. มิดก็ไม่มา This is เดี๋ยววันนี้ a อ่ะฮะ team that's built for the เชียร์มิด future. ก็ต้องมาสิเจแจ Hopefully เชียร์ทั้ง they ดี need to ใช่ไหม get a little bit of that experience under their โม belt โรเดน before ไม่ you หรอกจาก really คุณนี้ raise เอ้ย the แต่ว่ามิดไม่ได้ expectations แข่งอยู่ too นะ high. But I think when you come in so hot as Zeus did, then it is only natural that people expect big things, and sometimes that is going to be under-delivered on. เฮ้ยเดี๋ยวค่อยได้ไหมล่ะมิดก่อนได้ไหม He'll know that, I'm sure, but กีเดือดเลยเว้ยมันรอบไฟนอลแล้ว next week stronger. โดดมาเนี่ย pretty much all of the team. แล้วพรุ่งนี้ไปทำพัดปอดกลับมาทันแข่งไหมทันแหละผมน่าไปทำแต่เช้าเลยอ่ะคิดอยู่ On an island. ถ้าไปทำพรุ่งนี้อาจจะทำวันจันทร์อ่ะ Just now getting ready to come off cooldown. Doesn't have a placement for it. So he is
FA แชมป์เปล่าไอ้ Final EWC ไม่รู้ต้องดูแต้มตอนนี้กี่แต้มแล้วไม่รู้อะยุโรปมีไหมวันนี้มีแต่ว่าไม่ได้ดูนะยุโรปวันเนี้ย It's gonna be Silva instead. 3 peak. That's ผม dead. วันอาทิตย์เปิดเราเปิดบางที่ครับ Looking for ไม่ more. Zeus is on the board. MBK เปิด10 โมงมั้ง Gotten วัน one. อาทิตย์ And it gets a cheer from the crowd ต้อง as เปิด well. บางที่ I ครับ think เชฟ everyone วัน was เสาร์อาทิต cognizant ย์ of มี what นะ was going on there. But No how one about wants he? to see that happen. No. No one wants to see a guy go killless. Exactly. Not really going to be enough to get... Except you heathens in chat, I imagine. I'm sure there's a ข few. อบคุณครับลูซี่ It's not really going to be enough to get Team Secret back into this round, though. They still need to bust their way แต่ into มันไม่ตั้ง A, แถ and บ now you've เอาแล้ว got ราวที่แล้วมันไม่ตั้งเหรอ two ราว players ที่ ready ควีน to กิน defend. อีโคไง Easy. ราวที่แล้วไม่ตั้งกันรัวแล้ววันเนี้ยโอ้หนักว่ะ That should just be the rest of the cleanup. Buzz looking to run him down. Don't you dare. Okay. กู I นึกว่ามัน thought he จะ was มี going to go for the knife. กูนึกว่ามันจะ He's มี headed กูนึก shorty ว่ามันจะ behind มี it is Kelly, yes. I mean, he's got to run it back on. อย่างน้อยนะครับก็ดีใจกับน้องซุปนะครับ1 คิวมา Ulti build, potentially. Maybe something there, but ดีใจกับน้อง round ซุ is ป of ดีใจกับ course น้อง still ซุป going to ด้ go วย the way of T1. You're up 11 to 5, so in a commanding position. กลัวไม่ใช่อาจารย์มึงดิบจัด แล้วสิ่งที่เราดูไปวันนั้นคืออะไรวะ around after that อ่า first คิว shot, เกิดอะไร goes ขึ้ for น a second as well, and then decides, you know what, I'm going to have a crack at a คิวแรก third. ไปก่อน That's ห้างเปิด โอ้ very my much giving god us the mentality ชนะจองไปอ่ะ of what T1 is thinking of this series right now. ขอบคุณคนเดียวเลยเอ้ามันขึ้นว่าโรซี่แบนอ่ะอ๋อมีเอลแบนด้วยไม่แบนครับ So, last chance saloon now for Team Secret. เราขอโทษได้ไหมล่ะ Do get that tour de force pulled out by Meteor. ไม่ขึ้นมันก็ตอนแรกมันคือเห็นอันเดียว Oh, that running back is in a very forward position. เราขอโทษได้ไหมล่ะเราขอโทษได้ไหม พร้อ ปาม จังวัน เนี่ย รอบนี้ไอเซ่ดอกจันแพ้แล้วมันจะแคปสกอร์ตัวเองลง X อีกไหมวะตอนแพ้แม่งชอบแคปสกอร์ตัวเองตอนที่ยืนเยอะๆแล้วบอกสอรี่เหมือนจะบอกว่าตัวเองแบกคนเดียวเหมือนพยายามจะให้ทีมอื่นมองมันไปทีมอื่น That's a มัน freebie. ทำจริงเหรอวะกูไม่เคยสังเกตเลย Away with everything. Styron's now been spotted out as well. Does win that duel. Okay. Styron will now need the เอา ace เป็นพนมพวก clutch กูไม่ให้ไปขอดู to win this round and keep Team Secret alive. เอ้ยไอ้เหี้ยแม่งดูกันจังวะไอ้เหี้ย Buzz shooting forward. มันจะไม่ดีเมียจะต้องไปแบบทำเรื่องเอกสารอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยอ่ะ And yep, ช่วงนี้มีเวลาน้อยมากเลยครับไม่ถึง2 อาทิตย์อ่ะ Phoenix shut down. Basically counts. The T1. เราต้องทำคอนเทนต์เก็บไว้ด้วยพอไปแล้วเดี๋ยวมันแบบเผื่อไม่มีเวลาถ่ายก็จะได้มีอะไรลงเรื่อยๆด้วยไง Try to push this. That third and final map. Saw it yesterday at the back end. ตอนนั้นมันดี90มันยังใช่หรอคือเราไปดู We เอ็ see ก it ซ์ก่อนมัน again ชอบ today. ทำหรอ I'm not really getting the sense, but then I guess I would have said the same thing yesterday in that DFM Paper X game as well. ทำจริงดีรออะไรวะไอ้เชี่ย Never until it's over and done with. ทำไมมันไม่แคบทำไมมันแค่แปลกๆไม่รู้ว่ะใครรู้ท็อปแฟกมันก็อาจจะต้องโชว์หน่อย One hell of an จะเติม uphill ลิแม battle. นมีโค้ดอะไรใส่ไหมตอนนี้ไม่มีครับมีคีเดนหน้าครับโอ้โหสวยจัดบายเองเล่นเอง To win their DH will find the one, but that's โอ้ what โห is on. They kill. Izu going to be taken วาง down. ไปบ้านแล้ว Now been found. The Hunter's Fury confirming the kill. Zeus backstab on the one. Molly at his feet. Oh. Slides past that, but will โอ้โห fall. หลังเฮีย Buzz is still lurking and looking for Kelly S. Can't find him. He แค่มึง has จำ been ได้ไหมที่กู contained. บอกอะว่าครึ่งหลังเละอะมึงว่าไงแม่นไหม T1 really wanted to get it done. You could see that was an aggressive forward hold from them there. ที่จะไปเกาหลีไป Very 40 keen to ต้นเลยเหรอ close ครับ this ใช่ out ครับ 13 to 5, and it seems as though they very well should. Maybe Kelly S. มึงว่าไงกูแม่นไหม throw a spanner in the works, but he's got 3 players that he needs to get past, and one of whom is Buzz, and one will be enough today. 13 to 5 secured. T1 claim the 2 and 0, and they recover their weak กู somewhat. ถามมองกล้องแล้วพูดว่าเควนไม่เอา Was ไม่ a ท very off-kilter and unexpected loss against Sparrow, who played an incredible ำมั่วมั่วอะไรเนี่ยอันนี้เดี๋ยวดูซิอ๋อ ไอ้เอ้ยพอได้จีบเหมือนกันเอากันเว้ยเลยไปเช็คมีเกมอื่นด้วยเปล่าวะเชียถือว่าเป็นการเก็บของเขาไงใช่ไหมมันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการเก็บแบบว่าเป็นภาพของเขาไม่ได้มีอะไรหรอกพวกเองคิดเยอะเนี่ยใช่ไหมแชทดูพับจีต่อไหมข้อ3บางทีก็ได้ไม่ทำพับจีไหมมา
เราไม่เลี้ยนพับจีเนี่ยดูซิพับจีไปถึงไหนแล้วเละวันนี้เละเหมือนฟรติกเลย 저희 팀이 일단 남쪽 출발을 하면서 이재희 선수가 짜리게 되면서 좀 출발이 늦었는데 성장 선수가 동쪽의 팀이 이제 적을 확률이 높다 이제 콜을 해주면서 동쪽 시작한 게 도움이 돼서 이제 이어지지 않았나 싶습니다. 너무 좋은 결과가 나왔네요. Yeah, started off with South. I think we had one loss, EJ going down early, but actually Songjung made a call that we don't have many teams in East, so if we go just positioning there, then we might have a chance. And I think that puts that call was actually very, very positive for us. So I think yeah, in that sense, I think that call was the essential moment for us. Yeah, definitely. It looks great. Thank you. And kind of a final question here to get things wrapped up. It seemed like coming into the finals, you guys had a bit of a harder time finding drop spots, and that has resulted in some interesting things going down. Can you talk to me about that and if it's been difficult for you throughout the games? 확실히 파이널 오시면서 좀 랜드마크를 좀 찾으시는 데 있어서 되게 우여곡절이 좀 많으셨던 것 같아요. 처음 이제 시작하는 과정이 좀 힘들었는데 그 점을 좀 한번 얘기를 해주신다면요. 저희가 이제 아직 정해진 랜드마크가 좀 저희 팀이 이제 GK에 오고 와서 랜드마크가 아직 정해지지 않았다고 생각합니다. 근데 이제 저희가 자신 있어하는 부분에서 처음 교전 때 랜드마크 싸움이 자신 있다. 그래서 계속 할 거다라고 알아주시면 감사하겠습니다. Well, I'm coming into GK. I think we're not decided on the drop spots yet. So that being said, we're gonna show a lot of hot spots more. So yeah. Should AGAL still be scared? AGL이 무서워야 될 것 같나요? AGL이 เมื่อวานก็80กว่าแล้วโอ้โหเฮียว่าตัดบ้าเกินว่ะไม่ไหวว่ะ 한국에서 계속 초반 싸움만 하고 있습니다. แบนครับไงเราพูดทำไม่เป็นจริง 조심하세요. I mean, we've been practicing all the hot drops in Korea, so yeah, you should be feared about it. Okay, 감사합니다. Thank you very much for joining me here. Of course, we now head on back to the studio here for more games.แมปต่อไปแมปอะไรแมป2ครับดัมมีงาน IL มันเปลี่ยนไปเว้ยhello what the fuck จะได้ขออีเมลไปที่ EWC เปล่าครับจีอ่ะหมายถึงว่าขอวอตปาร์ตี้หรือเปล่าหรอหรือว่ายังไงครับถ้าวอตปาร์ตี้ขอไปแล้วจะขอวาโลไปพับจีไปแล้วขอ CS ไปครับขอไป3เกมที่จะดูอ่ะแมปต่อไปแมปอะไรไม่รู้ว่ะเพิ่งแมปแรกจบมั้งใช่ป่ะ8เอ้ยอะไรต่อไป3แล้วหรอ7 8เราต่อไป9แล้วนี่ก็สิมันแรงมากเลย EWC วันปาร์ตี้ใช่จะขอเรียบร้อยครับไม่ต้องเป็นห่วงครับเอาไปเข้าน้ำก่อนกูชี้ว่าได้มาปนาติกเทียใครเล็กกว่าเลยคู่เฮีย2 ไก่บวกทับ4บ่อยจัดเฮ้ยทำไมคนที่คนจะเอาคนที่เป็นดาราเหรอ Honestly, this might be S tier, but life is about you have to have a code of honor. ใช่ไหม And this is just the worst of the worst, disgusting rat strategy. ดาราป่ะไม่อันนี้ติ๊กแต่คนเนี้ยYeah. All right, no, your survival is not as important as ไม่รู้อะมันดาราเลยว่ะคุณ is ยัง what I'm understanding. Exactly. Golden pick. พอเมื่อกี้ที่แล้วมันมีช่องโดนบินเลยนะเอาดีก็เอาจริงก็สมควรนะเว้ยพวกแบบขอแบบวัดปาร์ตี้แบบไม่ขอเล่นที่ดันแต่ความพิจารณา I mean, this is not a bad one, but it depends where you are in the circle. Like, มันไม่ได้ว่ะคนทำเถื่อนเยอะอะมัน So I think I'm gonna smack it somewhere. We'll give it a C. Give it average. Yeah, average. จะมาห้องน้ำแบบ A จะมา lot of things need to go right for that to Exactly. A little random. I'm just hiding until the very end. Lol. I'm playing faux the win. Faux the win. I mean, if you're looking to survive, that might be the tech. I mean, at some point you gotta stop hiding. But for the win, I respect that. I like that. Okay. All right, so not like all the way up to the bad, but not too bad. But I've lost to people doing that. I mean, they were playing for the win, man. You got to do what you got to do. Yeah. So find some adrenaline pills, and then hope for a glider. Hoping for a glider. Just stay above it all.
this would be the most enjoyable way to perish. As much as I want to say that the best way to die. Yeah. All right, I know. Okay, well, it's only 2 spots remaining, so they better be good. These better be good, or you're going to be in trouble. I'd be prone and not moving unless the blue zone was tickling my feet. I feel like you would rank that lower if you could. Yeah, if I could switch these two. Well, now you're stuck. See, now you really got to hope that this is a good one, right? All right, dropping school and dying within 2 or 3 minutes. I mean, it's just based. It's just based. It's alpha. This is honorable. This is respectable. Well, that's that's what's most important. There's a saying. It's the big dog eats. All right, it's a classic. Well, the big dog eats, and so if you're going to be honorable and win in a PUBG type situation that you วงเล่นยากมากครับไฟนอลมิดรอบนี้จากอยู่กลางวงดินนี้ไอ้หยาทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ I agree with Tig. You know, มา dropping พอดีเลย school, dying within 2 to 3 minutes. ทำไม PUBG รอบแบ่งโคตรโหดเลยวะ the 2 to 3 minutes of dropping. เจ๊กพอเหรอเมื่อกี้หัวทองมันจัดเปิดวงอะไรดีวะแชท PUBG until the circle starts tickling your feet, and then you end up having to move. If for some reason you end up surviving, but in this game, we got actually a chance to hear from GK. This is what happens. When you don't end up hot dropping, when you actually decide to not do it, because we ended up seeing them both at the end. Look, the problem for AJL still is GK, though, regardless if it's in the first minute of the game or if it's the last minutes of the game, regardless, it looks like GK just has AJL's number. The problem is a lot of teams have AJL's numbers, even though they did manage to kind of skirt their way to the end game there. It's almost like Delwyn in the drop chat said, you can come for us, and they took that personally พร้อม because กันวันจริงๆเซ่ดอกจันมันจะแคปลงก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ก็ทำเล่นบ้างก็ดีขนาดคิวมันยิงชิบหายไววอดแล้วแพ้มันยังไม่อวดอะไรเลยอันนี้มันเหมือนลงแซกคนในทีมนิดๆถ้ากูเป็นเพื่อนร่วมทีมกูหลุดไปต่อยแล้วพี่จ๊ามันอาจจะคุยกับเพื่อนมาแล้วหรือเปล่าใช่ไหมไปดูมิดดี The longer the final is, the better Twisted Minds will be. You know, when we move to these 3-day events, มันอาจจะนี่หรือเปล่ามันคุยกับเพื่อนแล้วว่าแบบกูลงไม่ได้อะไรนะหรือเปล่า got off an airplane right a few hours before we started the last day of their group. So he had time to wake up. He got into the rhythm yesterday, and that could be. I mean, it is still a very long journey for Twisted Minds to grind up here, but they were effective and they were active. They saw the fight. I actually think Falcons saw VP, that sort of engagement in that. Put them in the kill feed, and immediately Twisted Minds went yoink. Okay, that's how we get to the top. We look for a third party against teams that are winning. We take them down, and then we get as many as we can on the way out. Yeah, that was beautiful. As you stated, Twisted immediately recognized that it was just one member left of VP, and they just absolutely bum rushed Lucarex until they got him down, right? And again, this is another game where VP, although they've gotten a few points, they did not do exceptionally well they did yesterday. I mean, we knew they weren't going to mirror that performance. 91 points in a grand final is just ludicrous. But the fact that they are slowing down significantly as we stated, a lot of teams have their eyes on VP, and they're not able to get going what they want to, or at least back as many points. I mean, half as many points as they got yesterday. Yeah, one of those was Twisted Minds. This is why I wanted to bring that one up, because of those 13 kills. But then if we look at the opposite, right? If we look at Falcons, that is in that second place, that is trying to close that gap. They're not being able to close that gap because even though they were fighting VP, they ended up getting eliminated very early on before VP, and they also got less kills. Sacrifices have to be made, right? Someone's got to be the one to go out there and do it. Someone's got to be the one that says, we're going to push them, we're going to fight them, and even if that means I lose a leg, I'm going to come hopping into the circle as far as I can. Now, that said, they did it. VP set a record in a grand final or for an event like this with that first day performance, but if one team can do it, so too could another, theoretically, right? Twisted Minds is looking like they might be setting something up. And that's the issue. Twisted Minds is actually very steadily gaining a healthy amount of points, and they're climbing that leaderboard. A team that, again, we said would start slow, and they have so far. And then for the other teams, Na'Vi is trying to catch up, as is Vitality. They're making it towards the mid of the end game, but they're just not getting the kills, and that's because the teams that are coming towards the end, I mean, these end games are also getting so frantic because a lot of teams don't want to overcommit, right? Because they know how important it is to get these points. So you're actually seeing a lot of passiveness from teams that you normally wouldn't see. Like Myth is one of those teams my eyes are on. They are, I mean, after the group stage, it's been pretty much silent. I got to get Ice Tap 90 with a bold prediction that VP will lose just straight up.
ดีครับทุกคนผมจะวันนี้ผมจะมาบอกความจริงนะครับว่าผมเป็นเกย์อินเดีย รอมซัมวันมาโดเนทตามสัญญาทีวัน20ฮะอะไรนะเฮ้ยไม่ใช่อะไรอ่ะไอ้ยังกูตกใจจริงกูแบบขอบคุณครับ What the fuck โดเนทเองไม่ได้โดเนทเฮ้ยไอ้ซุนมาโพสตอนแพ้เหมือนกันเหรอไอ้เหี้ยรั่วเลยสัตว์เหมือนไอ้เหี้ยรั่วจริงนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมตอนมันยิงไม่ดีมันก็โพสเนี่ยลบ22เนี่ยมันก็มาโพสเนี่ยเห็นไหมมันไม่2 มาตรฐานมันไม่2 มาตรฐานสุดะเหมือนจะตกใจเลยที่อ่ะตกใจอะไรจ้าพูดเมื่อวานไงกูไม่ได้พูดความสนุกของแมตช์พอยต์คือทีมเป็น10ขึ้นแมตช์พอยต์ในเกมเดียวแบบนี้คือไม่ทำให้แตกวันแล้วมีมันก็จริงนะเว้ยถ้ามันเพิ่มหลายแมตช์ทีเดียวมันก็โอเคอ่ะของจริงนะเมื่อกี้ไม่ของจริงแล้วมันทำไมมันนานจังวะระหว่างคู่อ่ะนานจังHello? What they need to get back in the hunt. And that is a punishing thing to do, to send yourself into fights where you're like, I wouldn't normally want to do this. I wouldn't send for this high point position, but I have to because of what VP did yesterday. My options are not what they were. So my plan that I showed up at EWC with is gone. I got punched in the face. VP broke some noses yesterday, and everyone had to come up with a new plan. เขาคิกเพื่อเป็นประโยคเดียวแล้วโดนแบนกูยอมใจมันว่ะ And right now, those teams are trying to figure out what that plan is going to be. ไม่แล้วมันไม่กด follow หรอไอ้เหี้ยก่อนมันพิมพ์มา punching them in the face, but I know they're going to be looking to perform a lot better in this next match as we're going to be sending it to Kalaris and Marim. Yes, we are. Just want to talk about the points and how things all line up here for this, as well as maybe even also the club championship as a whole. But what's great about day 2 of the finals here, Matrim, is that we have a tiny bit here with Virtus Pro at the top. Not been the easiest of times to start. I mean, yeah, a little bit. It's down into the Falcons not necessarily having the best day either. So it's allowing some come up for squads like GK, Twisted finding some successes in this one. Moving into tomorrow. Nationals, I know a lot of people are kind of confused on. Remember, it's whoever's in first at the end of the day. คือมันเป็นยังไงเนี่ยเมื่อมันซ้อมมาเยอะพยายามมาเหมือนกันมันจะบุมจะไม่ได้เลยไม่มันแค่แบบคิดว่ามันแบบดูแซ่อะไรอย่างงี้มันแล้วแต่ความคิดแล้วแต่มุมมองใช่ไหมแล้วแต่ไม่มีผิดไม่มีถูกใช่ไหมถ้าฟูเซนแพ้เซต้าพี่ก็จริงๆครับน้องชายพี่พูดได้แค่นี้แหละAnd of course, if you cannot actually get yourself that match point and then the victory down the line, you do play out the 6 games. ก็วันนั้นกูเปิดแล้วมึงปิดเอาเราขอโทษได้ไหมล่ะ I'm of the opinion it's going to be แต่มันผ่านไป6 เกมแล้วทีมนี้คือแมตช์พอยต์ไม่ได้ไก่คนที่แต้มเยอะสุดก็แชมป์ไง VP gets their points mostly off of consistency. 6 เกมมันสร้างแล้ว6 เกมมันก็เยอะนะไม่ใช่หรอหรือเปล่า It's like second place and a ton of points and kills and everything else like that. All right, well, I'm going to send it on over to the commentator team here now for yet another game. ถ้าเอฟเอสไม่ได้ไปแชมป์มึงว่าใครเป็นเหยื่อ The halfway point. Yes, indeed, sir. We are. ถ้าเอฟเอสไม่ได้ไปแชมป์นะกูบอกเลยไอ้ฟอสโดนคนแรกแค่นั้นแหละไอ้ฟอสโดนคนแรก Virtus Pro have been hunting down Team Falcons. While that hasn't allowed them to increase their lead, it's allowed a lot of other teams to start creeping up right behind the Falcons. Yeah, that's the problem with this amount of game that's being played. สั้นเหรอ6 เกม We're gonna know, after this game, once we're done, ไอ้นาย we're gonna be at that ไอ้นาย halfway ยังไม่อยู่ point เลย for โดน the เหรอ overall tournament and potentially if สมมุติ we นะ do play ทีม all ที่ 18 ใช้เวลา 2 เกมขึ้นแมตช์พอยต์ไม่ก็เหลือแค่ games, 4 เกมนะ once we're ก็จริง done, we're gonna have ก็ใช่นะ that top team. We're gonna put 10 points on top of their points. So let's say Virtus Pro end on 120 today, on 130 today. โอ้2 จิตบอย 130, we're gonna put it. The cutoff ไอ้ is เหี้ย gonna be ไอ้ตาโดน 130. คนแรก We're gonna have a minimum กูอยู่ of 10 โต 2 games tomorrow. เฮ้ย It ทำไม could กู go โด all น the เนี่ย way to 18. As กู we ไม่ do เกี่ยว have แล้ this ว circle, all the กูไม่ teams, มี all คำว่า the เจิมแล้ว players ready. We're going to be starting from the north, เดี๋ยวต้องไป going ทำ all ไอ้ the นี่ way ต้องไปเอา down โล to โก้ the ขึ้นอ่ะ southeast. A little bit difficult for a lot of the teams to try to get into the usual spot. Difficult to get into Jamasera, to Monte. To steal cars แมป 3 or go to some of those alt drops. We know that is in play for most of the teams. That whole ตัด western ตัวเจิม side เลย of the map กูเลยโดน really cut off.
Well, so far today, Twisted Mind's been having a bang. ไหนไว้เฮียกูหาไม่เจอแชทอ๋อไอเฟสอยู่นี่มิดอยู่ไหนมิดอยู่ไหน points in 2 games, not too shabby for GK. ตาบอดแล้วกูหาไม่เจอ Right back into อ๋อ the อยู่ mix. ข้างบน Absolutely. It wasn't for a bad day yesterday. ทีมใดก็2 ทีมเลยหรอก็ทีมใดทีมหนึ่ง Yeah, I mean, look, how much of that is having สิ to บ do โต้ต with กรอบมึง AGL donating รับจบ 8 points over, but yeah. คน3คือคนจัดวิ่งปาร์ตี้เฮียเอ้ย Okay. เฮ้ยอะไรเนี่ย Sure, let's go with that. Luka Rux will get back into the compound, and Spiro is just laughing. เฮียไม่ขำไม่ขำลงมาเจอมาตัดโปเฮียขำเลยสัตว์ I know he was dead. Well, Luka Rux, the rabbit's foot in his pocket, will manage to live this one out a แต่ little ระหว่าง bit เกมมันใช้เวลาเยอะเกิน Spiro will EWC get อ่ะ a few parting shots sent over in his direction. This is all happening just north of Los Leones, in and around Los Leones is where Virtus.pro decided to go. They've got Team Liquid over there as well, but it looks like Liquid are going to grab a vehicle and get on out of Dodge. With a northern circle like this, though, it's going to be difficult for our teams in the south to get in there. A lot of them with this plane path here, with the alt drops that's going on, have already locked down space, and as we saw yesterday, Shadow Esports getting a great game, and right now they're dead center on that map. They can have another one. นะมันไม่ได้จบที่ใกล้กันทำไงดีจัด Not much ก็ expectations เอาสูงสุด coming ไง their way. เอาสูงสุดเอาสูงสุด And you know when the power grid is not even inside the circle, you know it's a wild one. You know it's somewhere พี่ crazy คิดว่าการ because สลับตัวผู้เล่น power ไม่ดี grid เหรอครับ Mikado is dead center, and those สำหรับ two พี่นะ cities are out currently with a water treatment somewhat dead center circle here. It's looking good for GK to have a back-to-back ไม่ใช่ game. ว่าการสลับผู้เล่นมันไม่ดี แต่ว่าสลับ They're บ่อยเกิน rotating ไปอ่ะ straight into water treatment to try to get มันแบบ even more loot and lock down some of those central locations here. It's difficult though with water treatment because you have so many high มัน ground จ compounds. ริงๆแล้วจะชอบ And you have ตู the ด gas มาก station ๆ to the นะครับทุก south. ค You น have to เฮ้ย จอมพิว โอ้ โร ย จีน กูพูด ตกใจไรพี่ไทยเอาไปอีก100อัดเมื่อวานก็พูดในไลฟ์อยู่ไง Or we're gonna try to keep water treatment to ourselves, or at least know when other teams are coming in. And now with 17, of course, in Picado, we're gonna have to figure out what is their way of entry because a lot of teams have already dropped out. Yeah, it's. I mean, water treatment. It's kind of that same issue that Twisted Minds had, trying to hold down a exactly park. the same. You know you can รอนม try, งจัส but ดาว it's เอ just ริก too เรด big. ดูฟิน At ให้ the หน่อย end of ค the day, รับ it's just too big. Eric And you know Ludovin, that you're fuck gonna get you. crashed at some point, and have to deal with that. So we'll see how GK plays this one going forward. As เฮ้ยมันทำได้ไงอ่ะ Long F จัด getting เนี่ย a กู little ไม่ได้ bit เนีย close to ฮะ Hansi here, and Hansi, he's got no idea. อ๋อ Does he? ไม่ชอบผมไม่ได้ชอบครับไอ้นี่แต่แม่งมีคนคิดจริงเว้ยเสียงแม่งเหมือนกูเลยอ่ะ And look at that, Doctor's coming in now. That might be a bait here for him to run to the direction that Huang F is in already. He's not okay. Huang F is actually running a bit after him here. As Hansi is running, he might not be able to hear his steps. Huang F is chasing. Hansi is trying to get disengaged from this because they already have really good locations. Now shots come in, and it's a drive-by. Hansi's down to half HP. Oh my God, this happens that quickly. You see, I mean, you saw Hansi, he was just running around inside the warehouse, peacocking, taking shots. All of a sudden, he hears just the faintest hint of a vehicle, and he's just like, no, I gotta go. And immediately runs to the car, and the second he gets away, he's just surrounded getting shot at by GAM players. So that's how quick it can turn in lobbies like this as we check in. Oh, Quizzy. Gonna get taken down by Gen G, and fortunately Gen G able to collect that point for themselves. Especially in these points where every point is so important. Is that plus minus, right? Kills that you steal versus kills that are stolen from you. Right now, Gen G is -7. I have not seen a number that high. And look at where Gen G is on the leaderboard. 13th place. Before that kill was 31 kills. 7. You add 7 to that. They're in 9th. And the difference in money that you get from that, the difference in club championship points you get from that is so incredibly huge. So it just goes to show what a priority these guys need to be placing on securing those knocks when they get them. And look at the Fishes here in 28 points, just 6 more points. They're jumping up into 9th from 15th, right? We're talking from all the way up to 37. นั่นแหละส่วนตัวรู้สึกว่าถ้าเปลี่ยนเพี้ยบ่อยๆเกินไปอ่ะมันก็ทำให้ tie on 34 points. If Liquid gets one more, it's a 4-way tie. มันก็เหมือนเริ่มกันใหม่อ่ะ That's just absolute insanity how our mid-pack teams are trying to chase down each other.
Lou is trying to get up here, but Simon T is already waiting. It's a straight and easy kill. นะครับคุณแกขอบคุณครับแพลขอบคุณครับ And it's not even Thank you central location, it's not even priority location, but Simon's just ratting it. กูอยู่เนี่ยกลางไอ้ที่มึงเล่นจัดไอ้ที่เล่นจัด And it paid off. Really well played by Vicious here to have an idea that Twisted Minds often do these high ground scouting ลงไหน locations. ยิงโดนจากตรงนู้นเหรอ Absolute jump scare material there for Lou as well. And Lou is such a big voice in the early game and mid game. My home lane แนว W finally voice to lose as well. ฟ้าขวัญได้กลับบ้านแล้วเก่งมากพักขวัญเดินทางปลอดภัยนะครับผม Motorcycle delivered to him. Nice. And yeah, that's I mean additionally แต่จริงนะเนี่ย7 เดือนอ่ะจนไม่โฮมเลนแล้วโคตร W อ่ะ pretty small. วันดีดันมาไม่ทำมาโลใครชนะคู่แรกหนองชิมครับ 2-1 คู่2ทีวัน2-0ครับนักไซ They'll go ahead and make their way a little bit further into circle while also avoiding Twisted. So only a couple of teams still making their way in Team Liquid. Full sense all the way down to the south. AGAL coming in from the eastern side. But 100% playable circle means that the likelihood that you see a lot of early ก็ดูแบบจีนาเนี่ยหมายถึงวันนี้เหรอครับเพิ่งอันนี้เกมแรกเลยของวันเนี้ยวันนี้มันจบไปแล้ว2 เกมมาทางเกม3เพราะว่าวาโลเพิ่งจบ If you're not that early, you're gonna have to get info. You're gonna have to check the scraps. And the หวัง most ว่าการ important ที่ is เจจัดมาดู the teams try to get in and they try to get information. If you see teams that are in two splits leaving those compounds, that might be a playable area for you. So especially from circle 2 and 3 on, that's where we really see these teams having this pre-drive towards the center where you then can react and say, okay, we see a team leading here. มึงดูไอ้เวอร์ตัส Let's โป try ดิ to take that compound เฮีย away. 8 เกมยิงไป99 แต้ Because ม that compound might still be good. ไม่เกินเกมละ10 แต้มเนี่ย All right, VP coming in from the south side. They are inside, but they have no information 8 เกม about who's ahead of them. 8 เกม100 แต้ม They แต่ have แบบ to drive together as a car caravan, so if anyone peeks out, they can just straight pull up or straight เดิม drive หน่อยอ๋อ by. มิดกินไก่เกมนี้เชื่อกูรู้สึก So ได้ crucial, especially in the Nixie Corexi car. กูรู้สึกได้เลย They're a frontman gunner. กูมาดูแล้ว Navi here. เอาแล้วเวอร์ตัสยิงนาวีแต่นาวีเวอร์ตัสก่อนยังไงครับเวอร์ตัสส่วนมานาวีส่วนกลับยังไงเวอร์ตัสเก็บแต้มเลย Full-on pull-up by VP with no information, as you said, about what they're pulling into. Well, Navi, fortunately enough, were able to get at least one off. Grenade not going to go where it needs to. This is the window by just that much, but Spiro will get taken down by BB in the end. So Navi will lose two. They did call in support from the rest of the boys. They were making their way over here. We'll see if they fully commit. Now the shots are going to come in, and it looks like Navi will just play this one forward as 2. That's 2 kills for VP. They now break in game 9, 100 points at 101. Absolute insanity here to keep that 10-point average up. Considering what the 2 start of the games was today here, so and they have a 30-point lead down to second place. Look at this. More than 40 points here. Gen G and Vitality, though, what a fight! Crashing right on top of this magnet compound that we've seen get so much love in the past. Falcons were in here, but they have since moved off to the west. Did you see that sign? I did not. I could not see that sign. That looked funny. Was that Calaris? It might have been. It was Calaris. Look at that. Who is he cheering for? Yeah, it should be. He's joining ไม่น่าทำวันตับโป Look at that. He is. It is. I couldn't recognize him ทาง at โป all. มันก็มีเวลาไหม His jacket and with the 3 เกม sunglasses on. บวกกับพรุ่งนี้ All the lighting in here is already red and orange, so I couldn't tell it was him. I couldn't tell it was him because I didn't see him eating fish raw and wriggling. But ไม่ทันเลยเหรอแชท currently Falcons. เราไม่มีจะไปไก่อย่างเลยตั้งแต่เมื่อวานอ่ะจน It's interesting. วันนี้ Vitality 9 and Gen G อันนี้เก actually ม 9 kind อ่ะ of sharing ตอนนี้ this แข่งแบบ spot ครับปีนี้แข่ง intentionally. เปิดทั้งปีเลย They're laying the smokes down. They've got the throwables, but ไก่ you 9 เกมติดกันทัน don't want to กูว่างั้นแหละ just blow all of your ได้ utility right here because you know in the late game มันเคยมีแมตช์ทีมไหนที่แบบ most likely วัน not หนึ่ง gonna แข่ง get 6 เกมไม่ไก่ 6 เกม crashed เคยมีไหมแชท So I think it's more just waiting for somebody to make a mistake, peek the wrong window, and ในประวัติศาสตร์นี้มีไหม put a Panzerfaust right down their throat. And also remember in the group stage, Oi, like oi, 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 it's Hero very Lang, Hero shareable. Falcon We saw Twisted Minds in the high Team ground, 2 เหรอ the amount of อันนี้ points มี and อันนี้ kills โหด and damage they got แต่นอก from จาก that. ทีม But 2 มีไหม inevitably, when they had to push the other side of the compound, they absolutely got roasted. So is it worth it to see if
again, as you said, it's a อ๋อ magnet ใช่แต่ว่ามันต้อง compound. ตามคะแนนให้ทันด้วยเพราะว่าระบบใหม่อะ It might be worth just sharing คารอน just for the sheer amount of kills and points you're going to be able from ปวด placement ควัน and from the kills you're able to get. Falcons เฮ้ย actually is pretty deep จะ in ไปกัน circle ทำไม two เล่า with Kickstart being the front point man. They are มัน fully มี aware นะ of all คั the ด teams ออฟ and ถ้า players วี that's ตก around ไม่ them. ลงก็ได้แชมป์นะ Kick with an 8x and 3 vest. คารอนอันนี้อมเก่งอะดิ So much information readily available to him. It's a little aggressive sending kick out there. I mean, Falcons obviously have the compound just behind, but sending kick out there to keep an eye on that Vitality Gen G situation. Will retreat now that Vicious has kind of paid attention to them, and now that the circle is going to pop again, it's going to go hard south. So pulling away from water treatment all the way. Magnet compound be damned. We're going back over towards Liquid and Na'Vi. As we'll see ไปฟูซินได้นะซ้ายล่างไอ้ข้างล่างล่างวงได้เลยนะเต็มเลย any four closer in. รอมซัมวันไก่สีติดท็อป4ทุกเกมและทีมบนบูเดอร์ถึงมิดแชมป์ I mean, this is a ยากจังวะเพื่อน this is a comeback game for Game. VP ออร่าแชมป์มาจัด Longhouse compound where Hwang F มัน is ร้อย now แต้ม driving อ่ะ back to 9 is เก actually ม so 8 เกม strong. Liquid looking good too. Twisted Minds too. Vicious is driving as Vitality is doing so much to have an impact on that. Trixie actually poked Squidrocks off the roof. Falcons also has to move, but they got quite the space southwest if they end up going in that direction. 17 gaming in a greedy split shooting at everyone going through this trap that they've set up between Hacienda แล้ and ว the ทีนี้ Barnes. มองด้านขวาตัวเองมีอะไรน่าสนใจไหม ขวดน้ ใช่แล้วไก่กลูมิงไง แต่ใดๆก็ตามครับผมไม่ใช้สกายแต่ก็ใช้หมามองได้ Falcons don't figure out what's going on here because then that would be a full 4-man crash onto one of the two ends of that split here as Myth will try to make their way past Shadow, but Shadow sticks around, takes a few shots in parting. ก็จะกระโดดเป็นงามแล้วก็ตันมึง 30 ดาเมจ into the blue just ตั yet. ดเราก่อน Just get out of Shadow's line of sight, and Shadow will just ขอ hop in มือหน่อย vehicles and start to make their way in. Again, for a ที่ home มาส turf กาย circle for them, they're ขอ really วิ่ง not เองได้ไหม happy with this southern shift, Poro. And as you said, all these teams trying to rotate, trying to get in here. แข่งแบบตีวัดผลสังกัดอะไรครับ1 คิว 1 แต้มครับผมแล้วก็อันดับด้วยครับเราจบอันดับ1 บวก 10 อันดับ 2 บวก 6 แล้วก็ไล่ลงมา Now here with Falcons. เมื่อตั้งแต่เมื่อวานเลยเมื่อวานดูไม่จบปะเมื่อวานดูไม่จบใช่ ahead of them here. But they're going to have to drive in between the trap of Team Liquid and Full ไม่ Sense เสียดายเลย that's ยิง still ยับจัด inside เลย the ว่ะ circle that have the compound and the high ground. It's going to be difficult. We're going to have to figure out where this next circle goes. And if we do get a southern shift, it's going to enable Full Sense and VP to have that high ground control where Liquid is shooting at everything around that compound. Falcons doing just getting themselves another vehicle just in case they have to play in the open fields. Maybe getting an idea that compound, the south side of Hacienda is open. We'll see if they stick around there. Vitality is doing that long wrap back around on that western side. They could get involved here soon, but Gustav separating himself from the rest of the boys, trying to get a read on what's going on to the south. They spotted out Shadow Esports, but they're going to take some blue damage while they wait to make the look. Shadow's not even looking. They're all eyes to the south. Just straight running at them right now. Canadian hand comes out. It comes in. That's going to be straight on to Hansi potentially. That's a goal. Soul hits him perfectly. Hansi goes down. Easy flush for Soul. Gen G is destroying the dreams of Shadow Esports. Hoping for a great game. D finds another one. Setsuna finds Bean though as it's being turned around. That is absolute timing there for Gen G. But good pickup there for Setsuna to get at least one of the Gen G guys down. And looks like Jexy and Setsuna will hop back in those vehicles, start making their way down the road. But Vicious taking shots at their front. They're going to get shot at. Yeah. Is that going to be actually E-End that takes down Setsuna? So now it's down to just Jexy. Sailing towards no man's land. Don't think we'll see Shadow in this lobby much longer as AGAL getting peppered by mortars. Where are they even at right now? They have Myth just on the other side though. Will go down to Baron, so Himas not going down without a fight. เอาเชี่ยเดี๋ยวนะบิดล่วงหนึ่งเอามาเลยโดน AG ยิงครับ Myth is trying to sneak in. Himas finds โอ้แม่งซ้ำเลยว่ะแม่งซ้ำเลยว่ะไอ้พวกเชี่ย And Myth is completely falling apart. Yeah, it's been I mean, look, they've been average at best, but considering what we saw out of Myth in the group stages, we were expecting far more than just average.
As we see Nixie, they've got eyes on. Why not send a few mortars over that direction? อย่าโอ้โหไม่ซ้ำเลยว่ะ ที่ขอบตู้ทีวันอยู่ฝั่งนั้นสแกปปี้บอกกูหลบระเบิดอยู่ฝั่งนี้ As T1 has now crept up on their ridge line. Gustav finds get drugs as โอ้ยเอ้ยซ้ายขวาหน้าหลังไม่มีแต่คน Jacob goes down and now it's down to just Scabby. Can he do something? Damage has been done. Type goes in. Scabby has a shotgun though. Doc might find Scabby through the smoke, and that is myth out in 15th place. ในใจเรื่องของทางหวังให้โต้แพ้ปัจจัยจะไม่ต้องทำงานแฮปปี้ Don't hang around there immediately. คิดได้ไงวะ Repositions as ไม่ได้เงินไปด้วยใจเนี่ย pulling into the แล้วเขา north ออก side ค่า of ตั๋ว that แบบไม่ T1. รู้ว่ามันก็แบบไลออนมั้งหรือเขานี่แหละเรื่องตั๋วโรงแรมอะไรเงี้ย AGAL Himas เพราะก็ทำรอบแรกด้วยใช่ไหมก็แบบเป็นลองฝึกงานว่าผ่านไม่ผ่านโปรไม่ผ่านโปร Falcons continue to find damage on both on 17 and Vitality. Soul finds Type and T1 is under an immense amount of pressure as Genji has pulled up in the compound that they left to try to get points out in the open. That's some damage done, but he's behind the little side here. The blue on the stairs, so Heather's going to be able to heal off. Healer เจอมิดด่วนๆ So นะ that's AGL losing พี่ a ไม่ได้เจอ big มิด lane แต่ here เกม as ที่ฟู Rain เซนชนะ gets มา the flush on him too. Seeing what Heather's been able to do in solo situations. We'll keep an eye on that. As Virtus Pro going to send the grenades over the wall here towards Full Sense. Get it in return as well, but the damage just not coming through for Full Sense as Belmoth will be taken down. And Tigger is alive just by the smoke. Stanadol and Flash have to retreat back to cover, but more grenades are in the hands of Virtus Pro as they fight their way down. 5 kills now. They keep the average stacking up. And now they realize, okay, next circle pop, we might have a play here. We can either third party or put up on something. There's 2 members left on Full Sense. Are they going to go for the kill for a drive-by? Lukarux finds Flash. That's an easy pull-up for them. Sanadol turns around, but Beamy gets him. That's Full Sense out by the grace of Virtus Pro. They're up to 7 kills. ไอ้ยาเบอร์ตันโปมันแหงหรือเปล่าวะ เฮ้ย ตัดไม่ดีต้องจอยเขามันไอ้3 สตีครับโทษเลยปะ Just outside of zone right now. They know they have to deal with T1. AGAL does get eliminated in the end as Virtus Pro continue to reset. We see that helicopter coming through. That was an E pickup by KAï, but ain't no way they're taking that, right? They still have to find a way inside the zone, however, from the north. As Falcons will get a little bit closer now. Team Liquid's compound. You see Cowboy on the แต่ mortar. ก็ดูมาสักพักนึงแล้วผมเกียร์ It's going to go for defense here. แต่รู้จัก 107 พอดี meters แชมป์โลกชื่อ here. ถั่วหรือเปล่า Could be เฮ้ยแชทหน้าได้เกมเดียวอ่ะ เฮ้ย As they're only about 120, 130 meters away. He's going to go in lower. Okay,ไม่แบนเลยล่ะ could be around where แชท they ต้อง are จบ for เกม the ต้องไป further นะ shots, but let's see if Falcon is ready for this impact here. ไปไหนมีประชุมอ่ะ Falcons keeping eyes on the skies, but they're getting shot at from range by 17 as well, so they have to keep the happy feet on. Mortar's going to fly just a little bit too far. So no danger from those for the time being. Meanwhile, Virtus Pro going to send it right into Navi, and Navi is ready. Ferris gets 2 with a well-placed grenade, well-timed grenade. ดีนะเขาเป็นคาร์ซี่ยุโรปวันนี้ยุโรปไม่น่าได้ดูครับขอไปอัดคอนเทนต์อะไรแบบดองไว้ก่อนเดือนหน้าจะได้มีลงตลอดเรื่องที่จัดด่าเจ้าของไอ้เชี่ยถ้าเป็นเรื่องนั้นที่เครียดนะถ้าเป็นเรื่องนั้นที่เครียดนะ ว่าแต่เมื่อกี้พี่ไปเปิดสตรีมน้องจัดแล้ว Blue zones. Luke has to heal, and now Nate's ไอ้ coming in to เหี้ย follow up here. That went out. It hit on the side. So unfortunate. Now defensive agility is being deployed here as well. The circle is still on top of the compound here, so they have plenty of time to fight here. ภาษาใครดูดิมาวะเชี่ยมึงหางานให้กูจัดอะ to try to get those โล knocks. คลิปมีตอนไหนครับพรุ่งนี้ครับพี่ไฮสเกลพรุ่งนี้ 10 โมงเช้าครับ But they at least ประกาศเข้างานวันแรกประกาศของงานวันแรกวันต่อไปเหี้ย W เลย Gonna go and try to turn the corner, but Shrimsy's waiting for it. He gets the knock, he gets the flush immediately following. เดี๋ยวนะนี่เริ่มจบที่เท่าไหร่วะ รอง OI บาก้าที่ต้องภูมิใจตัวเองนะนี่คือเฟลกโน1เลย เอาดี รู้ไหมทำไม พี่เล่นได้หลายตัว ปกกวาโรกูกดเข้ามาเจอพับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถั่วเฟลกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจสันเฟลกตัวละครเจจัสเฟลกข้ามเกมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถั่วเธอ มันจบแล้ววันเรามันจบแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยยังไปเข้าเกมไอ้สัตว์
กูรู้อ่ะ Utilities being deployed from Twisted เติม Minds เสร็จแล้ว being จะหนี known แล้ว that ขอโทษ Falcons is มัน that กระทันหัน next ว่ะ team to try to บอกเขาไปแล้วขอจบ chase เกม as นี้ they นะ are in third place, just 16 points behind currently. It is doable. Example finds Gustav. He drops a nade. That could be it's an immediate flush on him and does some damage to Kickstart ทำ too. ไปเถอะกูนั่งร้องไห้ไม่โดนแล้ว Close and 3 gear. Super unfortunate timing there for เหี้ย Falcons as Luke 12 ดันเติม will ใคร go ไก่ down. ฟาวคอนมา Flush Cowboy will try to return the favor, get ฟอร์ม Shrimzy. ปีที่แล้วต้องกลับไปเล่นเฟิร์สเพอร์ซันอดีตเฮีย And will finish off Team Liquid as Chan will take down 2 members of GK. The Mortars coming alive once again. And with the chase being I said twist off. now in play, this I like equal amount of bro. kills for My both God, VP and Ticotan. Falcons this game, but one more placement point. And this is the game where they can try to catch up. Now เป่ง they หลอด try เท่ to เกิน defend from the push from Twisted Minds, but เพราะ Tulin เนี่ย goes กูเหรอว่าไม่ down. มันแบบ And กด those 2 รอบ teams มั้งแล้ว are อันที่หลังมันนับอันที่อันล่าสุด always มั้ง fighting. 15 points difference from 4th place to 3rd between Navi and Twisted. Dr. Stott find ฟาวก็ equally นับ here. เบิร์นนิโคได้ไหมเหรอ Love that. มันคือ Falcons มาน้ำผลไหม trying to keep pace with Virtus Pro, but also create separation for themselves from the teams in the chase. Right on their backs, we see more mortars being sent over towards GK. They were able to reset off of that first double knock, but EJ now down once again. Looks like they should be able to get him back on his feet, and they will. น่าจะเริ่มแผนการเข้าวงผมว่าเอามันไม่เกี่ยวกับเฟิร์สหรือเติร์ดเพราะสั้นเงี้ยบอมบอยในความมีบอมบอยอ่ะ No cover, just hiding in the fields for now. As เกี่ยวแผน 17 ปี has นี้ไม่ found เวิร์กหร their อ way in. Vicious in a great position. Gam still in good position, but they are going to have to move here eventually. Example still alive. I don't think Falcons is aware of พี่ this ติ๊กเอาเนี่ยนะ off angle. So แต่ unexpected nade being มา used น้ำ here. มา That คือ could น้ำทั้งวัน get เลย close to ค Shrimzy. รับผม Bounces คือพวกผม right. ผ่อนให้ Does ไง a little คำ bit จู of นเข้าใจ damage. ไหม 25. Wenball finds him though. 17 Gaming gets Twisted Minds out. And 7th เขาก็ถาม place. ดีๆทำไมต้องผ with จญ 16 คุณผจญอะไร left ก็บอก now. ว่าเก่งไงต้องการอะไรอีกที่อย่ามาน้ำไหม โทษสลิปแตก Shrimzy shredding him from range. And now they'll continue to make their way. They're actually going to make their way over towards the Gam side. So Tiggleton will get at least a foothold while Shrimzy is just making that mini do work right now. Almost 600 damage for himself so far. They'll hop back into the Bronco. ทำไมจันรู้สึกว่าเฟิร์นไม่เล่นไงกว่าเติร์ดวะ Well, Gam, you see what they're dealing with. They send Tanbu on the other side of the road, and that might be ว่าเราไม่เก่งพอใช่ไหมเนี่ย what keeps them in กว่า this. That's ชา going ติ to keep รีบอมไม่ดีเลย Falcons pressured here. And you know why this is smart? Because they don't want to go to ใช่ Navi to ฟอร์มไม่ดี potentially เล get ย them points. Gam ผม is จะออกหน้า not a ออก team ตา that เดี๋ยว they're directly เจอกูตบ competing เมน against ขอ on โทษครับ that ขอโทษครับ leaderboard. พี่ So กา I ร get the idea สวัสดีครับ that they don't want to try and pull up onto Navi. They have แฟนคลับ information ผม that เถื่อน this, ว่ะ but เชี่ย Gam has been here. อย่า They have all the utility they need to put pressure on to Falcons. Shrimzy goes down, ชุบได้ไหมเนี่ย and now blue zones, and more grenades are being absolutely sent in the direction of Falcons. ขึ้นรถเอาอุ้มมันขึ้นรถได้ไหมเนี่ย Shrimzy gets knocked by the first one, but the rest of the barrage not able to take him down as you see that blue zone grenade ticking. Clories getting a little bit more aggressive, keeping eyes over them as mortars continue to fall on GK. They've somehow been able to survive in this wide open field whilst getting mortared. Another grenade will provide the next point of call for them. Go to Shrimzy back on his feet. Gam, utility not going to be enough to take down the Falcons. They have now survived the barrage, and now there is so much cover to be able to be played. 17 now. They turn their direction towards Vicious, and Tycon finds a nade and a knock at the Famas. Just beautifully executed by Vicious, but the grenade in return will take down Pal. Takes down Tycon very low as well. Lil Ghost now the last player left alive for 17. Shrimzy and the rest of the Falcons boys turn their attention over towards GK. Gam has retreated to their compound. Falcons get to stay inside this little ridge line that they've created for themselves, but Gam have to ปู leave. เต้นอ่ะ15แล้วนุ่น Gam still เฮ้ย has some อีกนิด cards. จะ They wanna 16แล้ว get it ไอ้ in เหี้ยถ้าแกม on ยิง one of อ่ะ the เกมเนี้ย safest spots inside this compound here. Clara is considering, do we go deeper now? Do we try to take the ridge on the other side? วันนี้ไม่ละครับเคนโซเดี๋ยวไปนั่งเคลียร์งานละ 17 Gaming's out in 6th place here. One more placement point for the remaining teams left alive. Gam still on 0 kills. มาคันกี่แมปวันละ6ครับรวมเป็น18 3 วัน Falcons have been able to keep 3 alive this long. GK even more unbelievable as they're asked once again to do the impossible and make the run across that wide ไอ้ open จานมันพูด field. ชื่อทีมไหนออกหมดเลยนี่ร้อยแย่อะ Vicious back up to 3 ไปฟาคอนยังเหลืออยู่ Just staring over in that direction. The FAMAS will sing out, take down a con. Falcon, They'll secure their Falcon. 10th
kill Papa. as they continue to เชี่ย climb up the คูณ4 leaderboard. มันส They เป are น now in ninth. เนี่ยฟาร์มอาร์ตมันนิ่งเหรอวะแชท Tiger on his back. Simon Simon Pauli. Tito, he does get the final shots. Clarice finds Sungjang as both Gam, Vicious, and Geekay is Oi, having Alaina, so ปิดอะไร many นะ fights across each other. And the benefactors are ต่ออะไรตัด Navi ไอ้ and ตะฮะ Falcons. They managed to survive one more point. Top four. Four เอาไปครับ teams left ท็อป alive. 4 Gam is one man down, and now it's in อยู่ที่ speed คนจะ deploy ลองเหรอ towards Falcons. Next circle about to pop here, Poro. Look at Vicious just rocketing up the leaderboard. เรียบร้อย Now up into 8th after finishing off GK. ต้นนี้แข่งมันดูนิ่งจัดอ่ะ 13 kills and still 3 alive. They now have to leave their garage though, and that is just nothing but wide open field. A little bit of roadside and a very small portion of Navi's compound still in. So Boostic and Ferris can keep looking in that direction as Long F will try to take out Falcon's vehicle. That might actually provide them a little cover more than anything here. That's definitely the play that Falcons went for, to deploy a little bit of playable space, but yeah, it's going to be difficult. Both teams have to leave. Everyone, I รู้สึก think ได้ the โอ้แต่แกมมัน last มี team 4นะเว้ย though of Gam or the last players is ถ้าแกมชนะกูว่ายังไงก็เกินฟูลเซตแน่นอนอ่ะตอนเนี้ย pretty decent spot where Clarice is to shoot at Falcons. The question is, do they go for a deny here once Kickstart has been knocked with the Molotov? Is it even worth to try to send it in, because it could be teams that you're directly competing against later on here, as Navi could also maybe get some of the kills where Falcons is trying to deny the chase. 83 points, 22 points ahead of Twisted Minds. แกมเกมหนึ่ง Keeping แม่งจะเก็บ themselves ฟอลคอนเอา separated from the rest of the pack right now, while also doing their best to try to do the impossible and catch up to Virtus Pro. Tickleton, the last player left alive. He's got some hard cover. He's got the deployable shield, but Gam is 4 strong. They've managed to get the revive onto their knock player, but you see the damage coming through here for Tig. He's causing problems. The only problem for him is that he's not inside the zone right now, so we'll spray through the smoke, does some damage, not going to get the knock. They're aggressively pushing this one. Tanwu fighting on คือ multiple ก่อนเคย sides. เฟซคันไม่น่าใช่นะครับ That's important. Ferris finds Simon T. Navi gets involved too, and they do have 2 members left alive. Clarice gets Vicious down to just กู one เหมือนจะไม่ได้ทำอะ man คาเดมี่นะตอนเนี้ย standing. As Tickleton gets some shots towards Dark Juice, but he does go down to the blue zone here. A point denied towards Navi and Gam. All right, Gam managed to keep all 4 alive. ทำไมกูพูดชื่อทีมอะไรแพ้หมดเลยวะ The arm สัตว์ and a little bit of cover. And a Famus. And a Famus. That's dangerous stuff here. But Navi, look at that. Oh! Boostic and Ferris up until the very end. Tycon will get the knock in the not get the flush on the Tanvu just yet. As he is แม่ง down กู to บอก about มิด half แตก HP. กูบอกฟูลเซนแตกกูบอกฟาลคอนแตก Finish the run, separate themselves a little bit more from Twisted Minds, from Geek and Vitality, as they have had a good game to start off here. Tycon will go down in the end, but Tanvu not going to be rezzed. เอาเฮียโดนน้ำแล้วโอ้โห 3v2 versus Navi. And Navi has been out and aggressive on towards this one here. Darkus disengage here with the fight. Shots come in, and Ferris connects with the M4. An insane headshot. This is now the possibility for Navi to potentially win the game. It's effectively a 2v2. Shot come in and connects. 3 Vestas. มันเป็นสภาพนี้วะ 44 HP. มิดค่าฟูลเซน16 Oh my god เบอร์เซ็งโอ้ยบิ๊กเนตนะน่ะ Beautiful grenade from Boostic and อีกอันไหม going อีกอันไหม down the last player left alive for Gam as Navi stepping up in the end game here. They've got 3 kills, looking to make it 4 and a victory. Glory's looking to do the impossible. It's not going to happen. Navi get the victory. ต่อชนะตีนาวีเน็ตลูกจะเปลี่ยนเกมเลยเยี่ยมเกี้ย W เน็ตจัดอะโอเคใช่เดี๋ยวผมเข้าไปละขอโทษนะทุกคนอยากต่อว่ะเฮ้ยแต่ไอ้หัวตารางสูสีแต่ไม่งั้นไม่น่าเบื่อตายพวกนี้พูดดีกว่าก็ไปไหนมีประชุมต่อเนี่ยมีมันคุยต่อเรื่องนี่วะคุยเรื่องที่พักบินอะไรอย่างเงี้ยตัวต้องทำอะไรพวกประกันอะไรอย่างงี้ด้วยมั้งโดนเขาเด้ง4 วีแล้วแฟร์ติดจิตโอเคเฮ้ยนะทุกคนนะขอโทษว่ะไม่แบนเลยเจอกันพรุ่งนี้แปซิฟิกอีก1 วันนะครับโอเคไหมพี่ชนแลน
ไปวงการพับจีหน่อยไปวงการพับจีหน่อยไปวงการพับจีหน่อยโทษไม่คือเวลามันน้อยเว้ยพอเวลามันน้อยอ่ะมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่บอยอ่ะปะเวลามันน้อยมันต้องรีบเคลียร์ทุกอย่างอ่ะโทษเลยทุกคนโทษเลยไม่ได้Team Falcons doing everything they can to keep pace and keep themselves separated from the rest of the pack, but that is going to do it for the first three. We've got 3 more left to go, so guys, don't go. โทษเลยอย่าไอ้ตาเนี่ยเจอมือกูไม่เจอแล้วไปไวเหมือนเมื่อคืนเลยเมื่อคืนไวกว่ากูดูทรงมาชีใหม่ชั้นโคตรใหม่เดี๋ยวกูจะรอดูมึงพรุ่งนี้ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงได้เล่นจากมือกูนี่แหละจ้าครับทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้าไปสตรีมนี้ขอบคุณสำหรับทุกซับทุกบิตทุก follow ทุก donation ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับผมใครมีเรียนใครมีทำงานอะไรวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์เนาะก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ถ้าใครไม่เป็นไรก็นอนหลับพักผ่อนเต็มที่แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับแล้วใครอยู่มสหรือมสสก็เจอกันนะครับออนไลน์นะในเขาเรียกว่าวิทยากรนะครับผมเจอกันทุกคนมส6 7เจอกันครับคุณนายจุ๊มะให้พวกคุณได้ครับแชทเจอกัน